O lea ua uma o na fofola fala o le taulafonga. Wa to oto fo i pangati o le tautianga. Wa mai a fo i ona tapui le langisa. A walo tātou wā tapua ia ma le tapa awo le langi. E ala i le ngā luenga o le tala le lei sa fita i tunga i aile au fai ngā luenga te tofia le atua. Ma lo fai o le fai vai a tau susunga. Ai mai se fo i Samoa ma le tapua inga i le atua i le ne yaso pa i o le alii. Fa malo le tapua i le mamalo le atunu o Samoa. O le afo i wa tātou toi whailoa i tātou por kalame masani. Aso sa muli muli o ke topa lua sipulu ma le fitu lua whailua wha. Tā lofa lava. Le Maota o Samoa vi inga o le atua mana unanga masani. Tu sa o atu pitu wioli sini au se tālia. Maalua ma le ata noa le tele sa Crichton. Se au nanga mai le afionga i le taitai o le vahenga whai pui a iata o tangata Samoa. Le afionga i le taitai sili. Le sesunga i atu i le epa fatia lofa awe lua lupe soli ai lolo fia ngalu malemana na ioti ai ono. Dr. sa ilele madiele ngaoi. Le fetalenga i amulitalo ma whaalawiloa le kampani malo se o le TTCR. Au sina mea tonu ma se mea ota e mawai fo ile ata fia mai le hero por kalame. Le afionga i le faipule le itu malo fale ata numero tolu. Tau fale ala i le pule ri moni a iafi. Aso soifua ma aso failunga ino le mamalo le atunu i le faiunga o masina taitasi. Ai salangi vi inga o le atua soifua mai ile tele o au faipese mai Samoa. New Zealand ma au se talia. Fatalo fatuai au natutofia le atua iso se fata tapuai. Le fafea ngai ngale Maota Samoa vi ingo le atua. Reverend Esau viena le ana ma le faletua ya upulasi. A fionga ile aki epikopo. Mose se tui, patele ma patele le paia o le tu ai ngasa. Male mawalunga o le kalesia katoliko. La wafio le prestene o le kalesia metotisi. Prestene o le auso fealofani. Le no foasea le saufa ingata mama tina malo manu malo sunga i tau simtanga luenga e mesere mawalunga le kalesia metatisi sunga i litoi ina o le taitai o le kalesia metatisi Samoa so fatasi Reverend Sione tau leota le taitai fono le kalesia e fakata ma le faletua le no foato ina sunga i fafia ngainga e mesere mawalunga le kalesia e fakasa sunga toi ina o le kalesia la mo sato i fuata ina. Reverend Tele tausanga ma le falitua ya matau aina pino no tausanga. Mahalo so i fua manuia i au nam falitua le kalesia e o le tu. A palangi ma Samoa. Talo whailau sunga pasta visita whelava i amosa ma le falitua ya mai tamasoali. Pasta faatili matulino si Samoa ma le falitua. Reverend awatama tawhai ono ma le falitua ya katenari. Pasta tole afua faraniko, pasta yako polama malifalitua ya ainga, pasta moana tulolo malifalitua pasta moana tulolo kapeteni poloka ivao malifalitua ya petala. Talo fale kalesia sofitu ile itu palangi ma Samoa pasta solinga solofa malifalitua ya faavae. Pasta ainu umuri anga abi isawa inaya malifalitua ya saipetio le kalesia Emanuelu. Le susunga le Epikopo ya sianava te vita kiwa sianava ma le falitua. Kalesia o le aupa ia o aso ngatai mo le maua iova e kalesia so fatasi kanana fo. O a uma e kalesia o ala atua le tapua inga Samoa i le atua. Le anga whaalualo e whaafeloa i whaamalo le onasai. Le saufa ingata mama tina malo lo manu malo. Reverend Tavita Roma ma le falitua ia tailua Roma. Reverend Sava Iloto ma le falitua ia Peri Seloto. Reverend Muli anga tele soti ma le faletua ia potofou. Tina malolo manu malo ia pevi tau tua ma wese aso fau mui longo tae au muli pola fale o manu sava inaya Julia Moli malo lava le onosai. Le au sina si o tata watu nuu ma le tapua inga malo tatalo. Oe olo o mafatia pia inga se ngase o le tino le tau mia i falaefu ma le apulpulsia o tau fanga i so o se maota ngase ai mai se o maota malawa. Whamanuia le atua malango maluino o tauta o tonga tinga. So tata watu no upele o Samoa o loo iai ainga woma e masani la na fionga le au mamalu so tata o malo. Le fionga le tuia ana tui ma le alifano ma le toa so ala uile lua malo masiofo.
Pa io ainga matama, le uso ngā pule mtumua i tu au ma la taua inga di taima le wa au whanuti. Tapua inga si o tātou motu mai sae a sua ma le vai whanua fofoma ai tūlangi sa o le masale au mua. Ma le lau niu na sae lua. Le awhiwhi o whaatu i to whale ula lau na mtasi ma upu ia te o le motsa. O oe mal tū la whono i la wafionga le sa o le o tasua tele tū whele. Ma le whale tua ia sua VVNP fem tū whele mo li atua lo whaanga. E whaafeilo ai fo i la fionga le tai sili. Le tai o le vaenga whaai e pui ai ata wa tangata Samoa. Lau sisunga tui le epa dokta sa ilele malia le ngaoi ma le whale tua. Me se o tupu mai o le vaenga whaai e pui ai ata wa tangata. Mahalo fo i le HRPP supporters. Lango mahalo si po kalame le Maota Samoa. Fionga le professor le tō whamanino ai o le fō mai le tamau ai ngā dokta afualo luanga lau wha mo e tau loa manu wut salele tui tolo waa. Me se o tupu mai o le tautua Samoa. Professor le soifua malolo ina dokta le ausa to le fua Samoa tupa i take nā seri ma le whaletua malo le tautua atu. No, lilo fotua manu ma le whaletua ia baby Fretten mai Hawaii. Ia pe wanua whai malanga atu i Samoa. Ia whamanuia lava le atua lilo ma baby. Voi Nicola wofo ma le whaletua ia moli malo soifua manuia moli. Sunga ia Felice fiu se ni o tautolo ma le whaletua ia Maria malo lava le soifua maua Maria. Le malu. Le ala misa ma le whaletua ia whafangu ma le nofua alo malo le soifua manuia. Tapua inga le. Ao sina si o tātou watunu e mei se o tupu mai o Samoa tuila e pawhai ai ma le whaletua ia maungamu. Se umanu matamua whaali a ma le tausi ia sinta lofi pole patu uma Viena. Na nai whaumuina o le ana le tupu fia ma le whaletua ia moa nanu malo lava le ono sai. Malo fo i le tapuai. Telesia se kolasi tika to'o au lele matapula se umalo po a mai oe se umalo fereti funga. Aso vale whaalava au teo inu e se Paula Banks wha asu tusa wha e fili. Le sina le avai wha taitele lava le sina wha manuia le atua ia te oltina matua. Maria Akiaulo. Rosalia mu popo mila ma lor soifua maua Rosalia. Tuala Maria Blake Lock pepe si itia epa ngalua fisau fo ito o amatai o maluloto matangi vila wano. Longo ipule peleti to iloa le ifi whaai ufa mau moana e keloma. Fo keti sia moa evo ayo faiva. Ma lo lama le tapua ia te o tauti na matua le tatou pokalame. Tai fo ilango ma lo sile a fionga le tai sili ma le vaenga whai. Ai meisi o le tātou leiti o nei. Ma sili fiti fulisia inu e tele ili whaaso o tauma matau ma lo le tatalo, ma lo tapuai. Ngā fopula sa anua tele moos ma le tausi i atu sana. Lau fili aro na whai ngafa ma le whale tua le susunga i ato alima le ifi pope tuala tama le langi ma le nofua halo. Te o sanele tunai ma le whale tua i ato o matangalu vao le ota. Tapua i le whauma pepa po a mai o lua masitoia ina. Ambisi atu lava o lua i tatali ngā mālo. Papoli i Paulo Ioane ma le tausia a kene se moe mālo tani anu tito ma lua timu whale tangoa i Farani Swan ma whea o taito. Pupu i fatu elia tau ili ma Filipina. Le musu ngā uta Brown Martina lolo mataua ma Pauli o lui ma le whale tua ia ngā fosfulu. Pali i tele moangu tuti a puna olo tango ma le whale tua se Yulia li ilango lango. Fatia lofa po vima se yuli fale ula fatia lofa sai pele kome ma ano fale. Tuala tau umale lua ale si o mulipola silia la e o kene ma le fale tua i ale lovi Pertes. Ma tautia sa ngala a pelu se asom Celestina. Tu au pepe yo se fase tema ma koleti. Si o ne haitang tau e tia ta fua sua maroini sua pentito. Poa mai oe sua. RJS TV upati King Solomona Vita Smith. Tau whaiula me kingi le au pepe le lo minga. Mahalo lama le tapuai. Tupa i o le vaililingi mau mua nanu ma Marina. Whala na ipupu pani pasa whaapoi ma whaafu. Tau whinga fui mauna ma Diane. Tupa i whaasalaf. Tupa i o le vaililingi whaasalafa tapua i kuka le tau si ma le ai ngali i. Manu sina se te whano tole a fua ma le whalitua i amatai a ti osa whaatonu ni umata. Mau salafa po a mai oe. Ono sa i tu whanatu e te mau lalo. Praises langi a yang pete toi fo i mai a whea i Australia. Whala au mana o se lina aling na heo petonia salele fi na umoni mulipola mose ma Maria ulai.
Fono i moana langa ia pele sau ma le susunga ia kolisi le ota ma le faletua. To e sulu ngā tau mati elive ma whaaumu. Lusi pa utalo se walunga ma maliu mai. Tau a fesili amitua na i malisi. Peretiso mo e vau. A fionga ia tupuola perenise anau ma le faletua le vave ma Monica Bale Smith afa Malau Brown via ma Janet Langshaw. A matawhai a Vito Yosefo ma Susana. Moto sanya le toe tuma Anastasia. Piwiva lofi posi a moa pe lua ma Rosita. Fau muina po wesi tangi lima matania. Ni umarika me valo ia paso i molivai ma le tausi. Le fetalenga ia le fau watu uanga seata ma le faletua ia Lisa Solema Leben au Atua Julia Leifi. Fau tua le leo si a Savila ma Jenny. Ta te o fatia lofa mainu woti. Tifo fatia lofa. Fau moina se fosione ma le faletua ia Alabama. Mika mulipola ma le faletua ia Filomena. Nganga e olo Tony Taleni ma le faletua whaftaitele lava. Le anga le lei tato profesa nganga e olo Tony Taleni. Papa Sama. Le afionga ia lupe soli ai ma le faletua ia Matile. Masoe misa loloane ma le faletua ia Oli. Le fetala inga le falefitu. Faumoina le alali au waa ma le faletua ia Alita. Tala inga le falefitu ia le muava ne emia ma le tausi ia lei. Le afionga ia tofilau ma le faletua. Fionga ia le au anae. Tiuli ma le faletua ia Alina. Faasabalu liu ma le faletua ia faalongo felila. Tu ule au talili. Su afilikari ma uli tawai na mulau ulu. Ma le faletua ia taua alitoa pelepesite tamasone fiti saifeloi tuila epa. Taputoa ia feta. Le ata le au elua tavale faletui. Le talinga ia au mua pita le au tutu manu leleua. Sunga ia eletise manu leleua. Yoane luku Jimmy. Talia oa pule loto mautu ua. Ma lo lava le soifua maua. Le tapua inga le kalesia katoliko Samoa e ruti hia lau fetala inga le fale fitu li o voli tufunga ma le tausi a natia. Fafkai al fai oso natia. Maanga ia kele lolo kakolu au. Liu ngatal tau fai li taulangi ropetis tua tole a foa. Tala inga ia ono fia na umamana ia ma le afionga ia sula deisi ma le nofo halo. Elisabeta ite tamausu. Mahalo lava le tapuai. Le afionga ia le sao ia tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki. Ma le faletua ia peka paka tonga tuki malo le tapua i la wafionga le sao tau manu pepe. Ia e meise le fetalainga ia sa mau le atinga ngai ono soli tamali i timani sa mau. Le tausi au le le ia mana ia ma le ai ngali iwi ia le atua i le ia so. Fa manu ia le atua i lau fa sausaunga sa mau. Ia meise le mafuta mai lunga upenga tawhailangi le mamalo le tātou watunu i lunga le tātou YouTube fa pia fo i tātou apia fōringa fa manuia lava le atua ia te o tau fa mawina o koko meni a o le vi inga le o le atua tātou te vivi i fa atasi ai i le alofa ma le angalelei o le tātou tapa au le langi fa o popoina le ne iaso i le faitau au fai o asolo soifua ma so matou wola. Ina sana lo
Toi ono minute ona tā leo le tulai lima isini au se tālia. Le ailava se isi alofa isili atu ma le alofa o le tātou tapa au le langi. E pei ona langi ina le au faipese o le ola toi fuata ina le alofa o le atua. Ua sili lava lea mo oe mau. Ine le iaso maso uma o lo soifua. Ia malo unei fo i ola. Malo lava te talitonu fo ine le iaso. Ia ua alu le ne iaso o fafanga ina o tau finangalo, whaaleanganga. I upu mai le afionga pa ia le atua pei o na launga ina e tele o au na le atua iso o se fata. Ia te taritonu foi, ia e le tatau o na toe ami o wha maua lulunga nisi. E le tatau foi o na toe ola whai kakalangisi, ma ola loko leanga ngisi. A wafo yo le fafanga ina, fafanga pea. O tau finangalo i upu mai le fionga pa ia le atua. Le ngata i tonu o tau peifo yo ne yaso i tonu o so se fata tapuai. Ia, vi ia la ia le atua. A fai lava nai te ola lava i naolanga o le ola loto leanga. Ia tau mawhai e avi ese ma oe, e lea o ngā mo oe. Mai le fia i lo loto i te sanga soifua. Ma e ola hai i le neila lo langi. E pei o na fesoa soani mai ai au na le atua. E fafanga lo soifua fa le nganga. Ina ia e ola i se soifua. Fia ia so uma o lo langa. E le nganga fa alo e fa felo ai le afionga i le tapa au fa sina ia to le afoa le ua mafuta mai. Le afionga i le tuia ana ave au malanga. Tama fa asau le tu malo. O le na tu ina tu ia o le tonu mai pea. Le whaurulunga le ainga malosi se iwai ane fo i lau whetalainga i le la ulo le tau lau niu. Ia, malo lava le soifua maua le ne ia sopa i o le ali i tole a fo? Malo fo soifua man langi mai nu. Nei fo ia afi mātango fie o tātou maua wafa tātou pokala masani whata tale fo le fionga de te sidi a wala na pokalame. Ia e mwana o whatulau le fio le nganga pa ia li tātou mawhatanga. Haftai Yesu, le nganga fia le nganga. Fia lava le roto pe a tātou o mwewhi tātou waso ne whai ngoha le aso tele nei a tātou. Eo. Le aso nei tau whai o mai lunga tātou mālo wharongia. Ai me se whai tātou titi sao. Le aso whai nei tele na mahalo lo mai ta mama tina o mawhoi atu langa pe na e sao noain u. Mau tu whaanga fo le alofa malanga leo tātou tapa au sile langi. Ia re fola yana au ona. Ia mai lo le tātou whalongolongo, whindale, whatantali, foi le mtanga foi o le asonga fua ia, wa whinga venga masan. Ia perto langa fia namre, o mau atua e whatalofa i le foto manu, ia me se foi ia peipi fret. Ia wa foi o, ia tātou tau whai whamalo i le alofa, maleanga le leo le atua i lau fionga le tapa au whaasina to le afoa. Sanga bi ia le atua o no tātou toi whailoa i le lei foi i tū lao le afiafi. Ma tau lia fo ita le fo baby Fretten ma le fionga ia lilo fo tua manu e oi sa mo. Lea wata le loa la po oi sa mo e taimi nei ia
Ia le wale o toi mawatu ai fo isef so ta inga tanu lava na mai a mai pisima. Fai nai malolonga ia wale so ta ia tu lava i la fionga ia a fai wai Samoa lilo fotoa manu ma pepi ma le no foalo ia manuia ia fofuanga faale ainga na malanga atu ai a tole foa. Paftai lava wale ngang fia e tatu talo ma talo siat fai nga malanga lana fionga ma le tausi ia pora naftalainga ma le tausi lilo ia whapena ano maua se ta whango fia a mi se fui tūlanga pēna iai. Le tūlanga fia whina lea inu u, tātou tali whina le whatua umatu tātou tali ngā mālo. Ia ale ngā fia, ia vi e leri. Eo, vi ia lea tua to le foa. E le umalawa whaaftai fo i lea fionga i le taitai sili. Lea sa ova ai atu mwhaitau lana tusi, lea sa tusi. Ia e wha mālo ai, ma whaaftai ai, whaafetai ai le tātou mālo Samoa, ona o le tari ngā mālo sa whianga iai tole a foa. Se pauale o le mea le lei ai se o tātou watu noo tole a foa. O le tari mālo. Lau mata fia le fo i hatau te o mai ai nei atu noo tole a foa. Tātou te muli ai ai me whai al tātou watu noo. Tari mālo. Vi ia le atua ona o anganga fo i sa toto ina e tua awa ma vai atu. Ia lava i sa malivali ai ai tu langa awa. Nai o tātou mātou, ilo fo i tole fo i aso ia ka ilo pe kusan mā ko wainga, man ko wainga. Ma ko wainga e kasi ale moenga ko le a foa. Kasi ale moenga ma ko wainga. E ala ngā moenga e whaapea le mawanunga o le moenga. E la uma ia i whala papa o whala nini o i e konga. Ia whaapuloa koi ma a whamalu, ma alunga. Ia o mea la na a iei li mahalo e tari. O ngā langa mai roa leo kama ngā e fola so o ele whale e au haia. Ia mahalo nei. Uma fo i mahalo. Ia koe kuku le lei ame whafo e whaala. Ia koe mai fo e koe lau nunga lwoe ngā lava le tas. O hanga tari ngā mahalo tole e fo. E le e kusa lai maa sae ka inga mu lai moe elo matua man whanaua. Nga mai kamo e koe me sa lau ulu. Nga mai au lau ulu sa sae por ka inga mu alai kere ka inga mu fou lai kukong. Whanganga mo malo whai mai tole fo. Mo, ene ngato malo, mea no mai tau ina au ia. Ia vai resi te mo wole o tani malo, tatu ati. Tani malo whai te lau te mi, a me se fui ia me te te lau langi whai tu Samoa. E tate vai e fui le tu langa, pe hero mea no mai tau ina, aina u le tani nga malo. Pei se ata whenina le ua whaamata i tātou. Ua taua lunga i ngā venga. Se mai ala remote se ki le ala kamo. Pei whina le e taua lunga i ngā venga le whiunga le Taitai City. I mari teimi fua veo ia ma ari pale mbia o le tātou malo. Pei o la hati le tilo whina le wha le tangata soifua. I le tūlanga whina le wale o tātou vesine tani malo. Ia sa tātou wa ai fo le temi sa whai whina unga o le HRPP ma le whasa. Le wa o le mo le teimi o hine, o le teimi o tani ngā malo. Pe era le teimi nā le na tawa ai ele ngā lue whaatasi. O le mele le whaida whamatala whina inu. Pe se ata whina le o whaatilo tilo ele ma malo le tunu. I ngā luwenga o mai ana whai. O le tauma whainga le nā le sunga ia Dr. Tule Epa. E le baina fo i whaafunga le maru le tunu o te maitai pale mia ia whina le a ine, Mike, me le whina le a whina le vanga fo le whaafunga le maru le tunu ia le watato tala noa whai ungo mea. Le watato wa ai whai ungo mea, le watato wa ai ai. Pe i o le ua umar wha moe. Ia, tasi arwa yaso. E le yase si wha peo waifi ai. A le angango le te tau whai whamatala. Pe o le tūlanga whinga le ainu ua tātou mata i le ata sa tusi ina e Dr. Tule Epa. O se mea whina le, pe se movie, pe se ata whaasolo mai le aso atoa na whaari ai. Le ala ua mata ia le lalolangi atoa. Ai mese lava ia le malo taupurenga. I le tangata e swafa ia Dr. Tule Epa. Le ana matoliana whaeloa lava i totono o tasi fo ia o fono. Whaeloa i lava tūlanga lea whina lea inu. Ono lea, o le waai a pālangi. Mena le i pālangi whi mea sao. Ia, na whaatua anga whaatulai le whionga le Taitai City dunga. Whamatala e whaalau i loa na. Pena le ata la le masani ena whaida whamatalanga inu. E le ma whai e se stini ngā ngofo mga oi ngā rwe ngā sesi na whai. E ui lava la na whaatino al whai ngā malo le whasa.
A o ngā wenga na fōfoaina. Matusiina ia mawhaatuna ina. Mawhina wina mawhauwhau ni lei. Nā tonu dama. Na whionga taitai sit. Ia lea lawa mai nā tau whaati. Ia lea lawa whenā whaiwhtai ele whionga taitai sit. Ia whia me marawanga whauwhai. I le lato tari eina le ata. Wana whapea wina le wina le whuse lato fwoi wha tūlanga wina le whapea nanga o mena whionga taitai sit. I le whaia. E vai oi. Wale do peo no peo tu ele se tala banane ai no wale do peo e faari de atale petu ai me tonu le tsano so ai ru mai e oki asa ko e oki le na tato vai ia tati na fa me da nganga wata vai e finale e de auto tendenga no matamatanga mai le fa moi na udi mesawa me le da se vai nga na vai tu fale ton paua mai fale ton light ia le vai nga le fasa e la to tambale o wen form ia e finale e ta me le lo ai la to te tu sia le atale la to te faia planning o me nei oni tangata no mai lava se e fatino se me ala ta fatino umba wa nga ola to vai nga ka fa o le mele le whaliwham talanga, wa uma le whamoe moe, le whawoto e tusi la mole whionga te sit. Whailana whaafitai le mano le atunu. Whailana whaafitai le mano le atunu. Me se fo i o hawhi o anga taitasi mo teu te wina matangofi, e le ai lava se vai panoa to le fo e le i o i al whaafitai e le whionga taitaisili to le fo. Walen e en mawhanga langa whaafitai tangata. Wa tau nuu o whamoe moe. E ui lava lana whaatau nuu o le whainga maro e whasa. Wa le whainga maro le tato te do, whainga maro nga sala. E ui lava no dato whaatau nu ina inu. A lewa sila le atunu, mo meo ngā ruwenga. Le ala wai vai nei nei ei. Wa whaftai vena le whionga te siri. O lea wa lato whaatau nu ina. Wa polea fwoi se tau mawhainga le whionga te siri, a whapela vai lato ia le whaatau nu ina. A wa fiu e tamu whai so, se wala e le whaatau nu ina. Wa sa wala mea whaatau nu ina. Ai ke sira fio e to le fo. Re maari e o re mea whai mai e re kamaro ar mako ngu. Ia o vavai a tō sa vavani mai ia le whionga i tupu mana na masiofu. E tofu la ua mara wha amatu. E ula vai le whionga le tupu ia la na ia wha amatu. Ai wha pēnā fo ia le whionga i masiofu ia kamila la na ia wha amatu. Ai o mai tua la e la amai ei la uli. Alai u mai e lo nā tali ina na wha amatu. Amata lia whaia ainu. O anga tangata fia tupu. Wawai na iei wasila le tupu i anga nei tangata. Amata anga whaatupu. E rei mana e sausesi e loke sanga whaman. Nanga lana te lo oia tupu. Tangata fia tupu. Ia ni mera nei le awhina le mera la au din mare toa. Tina nai lo e de oia se mare toa. E whapipi ia toa de mare toa. Ai ka sila fia la o tole fua. Ia ua mai nei la lai luma ia le tupu mal masio fo kofu la ua mal wha amadu fo ili le wha anunga atu i la tau au ma wha manmanu ai la au. Ia alai e loo mai kumanu la uri i tua tol tupu. Ia mal wha amanu i lunga wha api. Almea sile fo in whaftai. O lona lavata li i lai ua wha amadu. Amatau lia fo i tole fo mal wha fonga anga Samoa. Pau ia o Paulia whainga malo e sili atu le tele o le tatongi o le uwha amalu ma le aveta amale a minsta nei wa o lato wa whanau ma lato taito o lua. E Paula le o le whainga malo e sili atu le tele o le tatongi o le uwha amalu ma le aveta amale. Na ilo tatongi o fo ma im whaia onga. Ia, e tere le sa whamtaranga while tūna enu. Ono te rei no le leipe fia se tau, te tau. Al me siri na... Amatau lia fwoi tole fualanga le na uma iar si ingo nungo pesene o le tongi. Na le fwoi kako kalanga o mua mua i fo. Ua ngano fwoi ia o ekele e le kongi o le aveka avale ale. O te mana tuaina. Le to tongi na pe fitu afe tala. Lo te mana tuaina. Pau mena o venere. Nanga o te rei doa peisana to finga i to tondo le savaringa le. Ai fwoi le aveka avale. Ia alala mo sau nei ufa amadu. Ia ufa amadu koe.
Lala no le fese tala vena. Ona te le no pe fiese te tongi. Pe fenga renga foi lalo tanga renga al maro tu langa ia. Pe na to fie foi. Au me no mai. Fa mo ia se yo ia ba ko fa maru su ia ko ke maka nganga fa penga. A umangei ngai di ba kausanga yang ko ale ko fa maru. Mata le foi na o fa alo lava ave de tup. Le se si lumba to tup. Le se si lumba to tup. O me uma fa pe wo o tup fa ba. E te tala vana va ai pe se me la lo fo uma fa ba. Na la wo o tup. O le mele ka nga fa ia. A wo fa fa ba. A wo fa fa ba a ko ngo fo ia listanga ta o fa ba. E ta uma ye de fa alo tup me la ta tup. Pa dal met po le mele na fa de di ide o wind farm. O de lido latino. Ya. O de ngata foi na le la welo o martu la fono ai nu ele ma fai welo foi pe talin balo ai nu e sa se tangata sabadi fo do malo pe se tangata ta wa foi na le ingo si na tangata e vai de ma fo fau ke me tono na fai e bem fo fa pes fa ma mau esse me con wa ne fai e fai pole le o le minstale o le tinu wo so dum ban tup ia ma fai e winga matangane i lona manatu o le mutua le tar fe ngai tasina ta puta mana afsili de fe ngate te siri matanga ide tunu fa mai fo de tunu fa alo alo e so do bua ida to tai tai le fo lota ba ai fo ne sabali me ola uti ia sabali fia kup ia sabali tuore tupu e fia kup ole fia kupu ma le sabali le si me mai tawina fina le ai no le ai ma se se malo na ile fia anga le na fia anga le si na la uli la va mana min sta fina o te le va ai tu na vai de le au le malo te le va ai tu da verta mai tai pa le bia te le va ai to se pena tu la va se le va no ai le malo ile a fio anga ia fai fo ia la to vale lo fai tu sai ala la me la uli feo ia kai pe fa pela tu le loto tu pela le tu malo fo la uli mo pule ala uli ia la uli ia me na da uma tanga de tu malo o le wa fa dia ni me tu dang fa pele e le pe wa fodinga mai a te le tiro tanga ta mo kwa over de le mi ngau ia fa fena fa ina tu dang fa pena a se fa ton tonu foi la le fa bat ku da lo fa bat ku da lo fa bat mo tangat ya dan sa fa ti mu na sto no tu sa fa ti mu na vai ano le o tu danga ton wale na fa ti no le sunga ya tu fo tenga fa tu o tu danga ton wa na sa ta da fa ye tanga ta umane wala va de tu pu man masio foi fa la fa bat o na mai do le ti ki ngi ku pu pe ka ni so la ka nga le ma fa ale mai tu nei si tu le hanga ka nga de lo fa so ele nga kare ro me da nga ka li fia kupu e va do stangata ya de fia kupu o powder tangata no fa pi ile ngor kupu kala ngolong swafa ia tu danga pa pena nu a o fa tali ai fo ile tato so ta inga male fio nga ile tai sili e pe mane ia na so ta ilo ye to ina ino e mo i mane ia le lo fa to se furu minuti te ade tu la edi matato ya lo was for minuti taruna te do te video ta video tu le ai la fa volta po kala ia le to le fo ya le pcd mo mo le to ia lo fa anga ia mo le fa fonga mai o lo ma fatia pe nga se o le tino tau mi ai le fala e fu ma le apul si o to fanga ve ia musiko ne ia la ata fa fia loto ia te o to ave ese ai disi tinga ma fatia ngole tino lo fia ngai pea
Se fulumaleono minute ua te ai nei le tula lima i sini au se tālia. Le Viiga o le atua soifua na langina i le au whaipese e whakasa mai apoli Maota. Momoli atua i alo whaanga i le tau mia i pea i le whalaefu. Ma le apurupurusia o tau whanga o le mamalo le atunu i so se Maota ngase ai mei se lava Maota malawa. Taluai lea ua mafuta mai lea fionga le taitai sili lungo le tatou wala laina. Le taitai o le vaenga whai e pui ai a taua tangata Samoa. Lau se sunga tuila epa fatia lofa a welua lupe soli ai lolo fie nganu male mana na ioti ai ono. Dr. Sailele madiele ngoi. Ma lo lava le soifua manuia, ma lo le fola wilangi maa. Ma lo le tautua atunu, ma lo fo i le tani ma lo. Ai mei se lava lau tautua i le atua. Ko ia piak. Tai dap. O lea te nofo o mata e tala mai fafo i la rolangi pe lea le tulanga le ao iai le painga talo ta Amerika. Diela. Ona e makaukia lea koe ngā painga talo. O le palota i le vā o se plestene na iai ua mōlia i le ano. O sori ngā tūla tono. Ia ma e te maitai lea e ia. Ma e ko ingai neu kupu mai le malo Amerika. Ma diela. Ia. Ole fo o nei ta aloi tatou au o Samoa o le liki o le tau o le talonga le nei o le la fatu a fitaui ia engelani ma le au o Samoa le fai inai Ma diela. na mafua i le lalolangi na mafua i on tūrua Samoa e apo e marustele le au Australia usala te mine le champingi le Australia e le lakapiliki kurua Samoa kukolu engalangi o le ta'alonga la le taui masui le la fai nei pa o le makauki o le melea mo tangata uma o le tāpulenga e le vaenga ianga o mai ma kilo ia Samoa ko kilo le awa Samoa ia se mitanga ba o te langona ale ama kwa maka lele el salon ba appreciate ia le tunu sika matya kungu Ma diela. betali malo le pono tawa ta sina la tate no fama mana tuna tu loto iai ia ata o foi fe au le yaso Boy. ale merka wai le tusi fitau ole toi au mai ole spiriti linga le taturi ona ostaulang Ma dia dap. ta wai ole tusi la mare matautia filinga ostaulanga na iai mo mua il temi aron
e matua e sma mao mal filifilinga o si taulanga i te mil Maria da. ai ale te mio Yesu e mantuala ale mele la leana tu puede ves o filifile Yesu ya no taulanga le apostol ole la te kai ya le au polsai ona ko le woska kayapa ole ostalo su ya ana ole si le tangata ele mawulunga ole no fo ostalo la le polsai ola ineo kayapa le no fo ola no winga tai me fantasia leana paele upua kayapa sini le hoki o kaka e fokas fa sao mo mai la Boy. leo i lole le o le sula nei o le pisia le o le mama papalu ia se sila il kia o le mele saule le tusi e fa per mai la fili e le tuola nata e le mo si talo sing o le tu ainga o meti sa teko le tu ainga o meti sa teko o le sinkele ga la le wingo le o le o mai salamo ai mal tuol salamo eri kai o mai e kai o Yesu o le tātou te whea nei matuai ko iei mali mea kupu o le afo o le wheu winga o kia e ngaka e ngata uono le anano o le mau isala e ua patau te i le tu alai lunga e mose ala tala no male ka ore le pol mele tau la wo fa ka ke krak il fa ka ke nga le na yo ina awina mai lo le tua le avango o nga ka wongo o le wa leo o le te suru fai la o mose i le tua ma fai ai pasao i tanga tolo le anga e loko vil kala o le tua o le mea lena o mai ai o tanga te mai pasoki i papa e le la tatonu le tua i a mose alu e a o bange mo meo me voi o mama a fa fine ma la ko mea fa awile po fine ona manele o ula o me fatela to lima ma mangele pa wocha ngata ko sau ma sa to e fa ko wai le ngaka o mele o le kilo yai e a foiola
tu so le fatai moanga lea o le whaonga. Longa winga. Te poli ka mai o toi so di aile, wala nei polai. Bo idele. O le toi whau ma se ato vo i lea lea e tu i ato lau. E tu i i tonu i a papatu la tau. E se amoa. Lea le fai mai lea tua i la i tu la pono sipu. A walava ne e ispo. I ne me au i lipa. Bo. O lea ngoa. O koi whakongu po e lea pua. E lau isala e lue whau mea nga lima. E one tiltilo i ai ma. E tiltilo i ai. Ona malolo lea. E longa wia. Anga le maliu wai e su. Le fia ate tau sanga mulmuli le ai. E le ai ama isala e lunga ola mai. E malam lama ia mea. Ma diena. O le ale unga kongo le mea. O le whau o le sakau. Whau marangaka. E whau mai mea i e whai lima. O le whai na whai mai le tua. Aua ne e ifo ni ne whai lima. O le ala. Tako a mala mai i e tangata. E na ua soifo mai le mesia. Ma mariulo sa tau sa tau. Rongo, e leva ko a mama mai tangata. I le tala fasol pito. O yu taia mga taia na tintilo iai. A o me pau lima. Bo idele. O le fa sa mai. O le fa sa mai el tus paia. Ele ten command. O le pisini lai. O le wingo ia. O le se o iai so tātou matau avel melea. Aua e whatau inga le koluso Yesu. Ua e ifo kupua. E iai mo meo e kale. E sanga papai yaka. E sanga se koluso. E sanga whai whakusa. O le mangingo kongo le tuspani. Le foi ngai ua ale atu tu puetsi. Le ele winga kongo le mea ingo ale kausinga mamagu le sapa. O le tele i o mapoponga ese. Ma ina tonu le ala e o nga tele le mau e kalisia ese. E topu ale e kalisia mala ni whau ngai. Bo idele. E te i tau mai e ina. A tu ua i upu tu sao. Whau ngalo mapo whau. Whau ngalo mapo whau. E te whau inga i nai. Ia meia. E lalale na. O e uma e whaitau tuspa. Ia mai tele tau tuanga mai ia i la tau. Wa o tuspa ia. E lua au wala e whaitau ai tuspa ia. O lo whaitau mai malama le winga le tatia mai runga. Tengo fio na e malama mai ai. O le fatusa. Bo. Al fatusa. Ai iai le winga lo loto fa le nganga le tua. Bo. Le tua. Le winga fa le nganga lo loto. E tele ina le o iai na faufango o tangata loto. O te ia le wai ko solo i lesi e kalesi, mai kange lesi e kalesi.
Ai, ele me telia le tati ai. Taonga le tau kau mai le ri. Mo ilele. Ete ako. Ete nofua o mana natu le loto le wingo mea. Ma lia na. E la mele Lela ua au mai salamo. Ua au tofia alo watali. E anea maosi tau langa sini. E le tu ainga po le laina lea o metkasaka. Na lala winga o ia. Na ofisiri ai lesi paisi au. Ira kaini ae au ke le Kawakiri mau kilo ikuak. Sauran tap. Oleh sili pun na mato sili ai. Mato wa onga pa siolo kile nga wa onga ai ma pasiaya. Ai mai lang kat. So mera loko langa kau tak pokok lai o balbatikan. Akhirnya saya kali siapa pun. Belai o balbatikan. Oleh tulangan lah tak kalangan belai. O meti saja. Oleh si kau langa sini lah. Wakai apelam. Wakaungu mai balota. Na winga mai ele tua sau de lupa ia wang pintuia. Mantuala ese foi au na mai apelamo. Ese foi de melen topu. Ya kopo. Ya kopo oi ya kopo leanga barang pangau. Nga ave o Josefa. Kamu Josefa. Kalian tu au mai bosse. Se foi lá penga al mele mo Momuatu la plamo. Ya blap. Lela te we apelamo ol tambao le fatu tua. Maria da. Ya lela fa ko we le ku sau mai o ile me le nuengo ua you are o na tonu le fa te o ile tape ai vai telefone le you fight vai tai kus mai fight le va te vai tu pito la sai tu tonu il politician la lang le wa sai la lang la le pato angai pantai Oi nala, leana o la le apelap. Il tegmile, ele po cocktail anisi o fatto tuo per le tua. Avo che l'incate. Ma no foia eso la Tanumaiale le olo voia fa un paccate per ese le tua ngala. Ono papet. Le lato un pai a mose. Oia apelamo. A tu puoi lo tawa. Makanga kaya ngo fa. Tawa malia le me. E una mai le tu. On le ngo fo ya. Isola il kai voi le malo picciare. E la to au tau. E la tu puoi il tau. Ai lo nei le tupu le o meti sate po. Le tupu le nuuvo salema. Na le fate satu tonua. I lungo le maunga moria. Le tu e nei maru.
na wal mal o le atua i Jerusalem. I. E ngala le populea a o ia fōi o le ostaulang sili le atua. O ngala ko le o sami ia apele apo. Ia o le umai o le taua. Na whea tu lole o metisate ko o le a paulu whatapaitaulanga. E hosi ai le taulanga le whatapai le atua mania le taua. Hosi ai lole al kawa. E hosi i whatiswalawa. Le aleko ma le waina. Ia, na umalola e ave lola e o le nalofa pale o staulanga. Wa mai ia le oloa po lea na o momeo o le taule o le oloa na mo mai taua. Au mai lo fai kawange uma pomi ma moe usama le 10% ane lo ma meti sata. Ma maka mai ngā o whakuranga le skurua. Skurua, ia. A maka mai ngā. Mantua la e leai ma se upo Yesu. I le kaino Yesu. Na tala loa i se fsua. E se furua. Paua le upo Yesu. Ane lau taulanga. Aua le i loa le lim tau tau. Le me pai le lima tau male. Ma ua te i lino se pu. Aua le fola fola. Aua le fola fola ina. Aua a pai le mele na. Ua e mawainga uma le tau ina lo nei. Le ai ma se metasi. E toi mawa i luma. Le umawa umai i lo kau. O le kau. O lo fia i loa. O le ki mene langi o le wakau i umai da langi. O le mawa umai la lo ngei o vi inga ma. Mo i le le. Ya. Mo i le le. Tau lola e ai le salamo. Le amal salamo ua autopsia lo watari. E lea maostau lo stile o tāmbau. O le foi la o to e mai le tusi Paulo e te. Kale si e te. O to e tamo o Yesu le o stau lo si. E o le whakau. O le o stau lo si. O le ala me o to. O a fōi. Ua tau ai, rena pe mai. O tō whinga o isi. Lo iai au wala kofi, o Yesu. Na tofi e lona ma. Len whailo mai i salam. Ai kai whanga mai Yesu. O la le upu leo le tu ai a metsata. A le tu alona wina. A whatino Yesu lana osi ngā taulanga. E whatino i le whalawa ma le waina. Le anu whai e meti sa te ko. E le whakingo i ni pogi a waku konga sunguai. Mangi lupe, mangi mamoe. E teo ngā whakongwai e le kua. A rona, ngai ai whai kau ngai mkua whakongu mai. Ia le pengol kaulanga e waku. Pasi tu tono, o le whatapaitaulanga. On wha on la lurule o le toto, o le mamoe po le povi, i au vai o le whatapaitaulanga. Mele osi el taulanga. O ngā kungu lola ea, tiau ele, le osi taulanga, ia mea mana piko manga ia. Ai avangele, le tingo le mangwe aiele. E le ulo. Ai whai umanga mea. I
tua o le potu e whaingoa le holy of holy. O le pokuranga e sa se singalai. Le taimi la o le soifua mai o le le ana whaatino loe le a fionga i a lontama. Le apo i le whiwhinia o ia le Moscow langa. I le pas, koe pas seka le anga whai da supporters ko. Le ana tua e loa le tatori in pape mai. O le waina le nei, o lo toko le nei. O le a record nei, o lo tino lea. O le na te ai, ia lo tino mainu, le te ai flawa lea ma inu le waina, so le tino lea o isu malona toto, e mawaia leo lai papa. Ma ni edaf. Ia lela papa a pakingo e lo isu. Ia o le mele na whai e metsa teko. Na osi le taulanga i le waina male flawa. Le ana whaatino le pole skofi. Le ana whaatei o le apoi o le taulanga le nei o wosia o te ngainga po. Le langa whaakoa ina o tautau i al tatua i lunga kuru. Ai rūrua i role mapui a ka lepe i ale. Tai kukoa. Sai dua le puni. Sai e se, ale maru, sai e se male, e rā nge, male pupungi, me sa pungi ai, le poku le whaingo, pa ia. Ua ka ofi e ngā, le koe ngopu pokasi, o le osi ka uranga, i kua ngā oia. A whai o lea ngā tua mai e su, ua minkol whakasi. Ua te rai whakasi tangata. Le ata liki o le kua. E le ise mea le ako e lokalokai. Lo skauranga i o, e sau whafo te rai me tangata. Ba osi whakasi le tauranga. O le pisi. E o le pam. O lana wema, e osi al kaulanga e souma. Ma ni edaf. Aso uma le langa. Ta kouse la uongo su lima o osi kaulanga e yesu whawau. Ma ni edaf. Lele whai resi kalesi. Aso uma ma osi al kaulanga, wa o le kaimi osi al kaulanga. O le kalikolunga le taine e kalesi au au. E fio mai e su, le kaime osi e kaulanga. Ma ni edaf. Ona ia whaongalo leo poringa, o le whaite au, e osi e kaulanga. A o ia leo o ngā osi. E tele mea whaikau e sesei, ia e kalesia, i le mea kongua lea. Le uka karangai. A walango ka ua, o le tā ua, o le pusi o le so. Ma ni edaf. Ana ala ka ua le pusi le ngai tau le so. Ia. Ma do. Ia e ono le tu. Ala ka koe po i mai le lalai. Ma do. Ia e ono le manatu davo o isi whapea na o se mea whamanatu. Ia ai lai sa mudi mai tua i aso uma. I de na o se whamanatu. Pi o mena le pi e tau i leo pala na de karesia e me se fune karesia ka il mapuanga il mapuanga langa le upuna na pa upo Yesu famana ale la le se mais io lo che e na na famana tu ele o sio io sto ile waina male bel pasi alawa le
la poto le taula I. ia a le pe mai ia le si kalesia le upuna a la fi mo ia el tato uri I. e pe le se me la o tapna a o le fi mo ia ba le fo e matua no winga ole al fa mana tunga to o toi we play ato le fa sa to i no tatu Ma dia da. e lunga o sa to lona winga a e aua e sa winga le e tu so le a fa manianga le tua e te mau a fa manianga o la to ia na i lunga o le maunga patpata I. e leanga o le o singa le o le taula e le o taula si e le talisuanga le tai o le tamaratunga po le komunio I. o lea e tate i le toto o koe tate ale kusa le leia ma le tate o le toto le tatu i lunga o le kokota I. o le tate i le toto Ma dia na da. le pau le mea o lea waipolinga o le waina I. ia le toto Iesu malona tino o lea ua polinga il fasi palawa lea ta e tupa mai ma tatou ai I. Malo. Pio i e. Ta ia le tu langa fina lo fina te tesi. O i la fa nga ai le fa tu tanga loto. Ia vai le tu langa le te tau so atu ai. Ia o le ese senga fina le tana noa na ia Yesu. Man tano fa tasa mi Yesu. E ala sakramenta penta ua lau fionga. Ia la le faina le la tato e mai lalo lau langi. tara koe po i mai ka longai Ma lo sa no fa tupu wa foi se upu ya wa foi fa fonga foi ta mama tina me se e o dem faina la to wa tu de falsa o no tu langa foi ngas ngas mo le no la to fa long longa foi se o tunga afa fa nganga ia tata no nga lo afionga te sit tat se mai de tu langa taringa malo e de mato foi va ia tu foi de mamaro de tino ia na ia foi na me cha mato mandatu se stingia la o afionga te sit e de maneia te de o le whamoe sa mato vaia. E ia nei mea la iti whina de o te idei rope whawhian whaupu. E ia le siminsta lea e suafa ia le tino. Ia ua mato vaia tu le pupura whaali i mai o le tato tamai tai pare mia. Ia lona oso i fui ruma mana o e puere la ata ma le fionga fo e le tupo pertania. Ia a le mato te lotu la fono e il whasa mua matua ia e tailo iai, ia on batou vavai tasina vaenga pe manatu foi fale me sofi na ngalo ia e de dei foi mo le anga i dum mo tatou atu no lo fion te siti sa o tu ai taftafa i ua uma le ava ana matu sa pali pailole atalo po e va pe lo ai ia le tupu ia aula ia na no patalo pampa malo po le fianga le tupu ma le masofa ma dia da ia so tu lo ma le vanga la le ia ma le stala le ia nala ta e palia le coca ma io le palia sa ol palia i le tal se ngai le mena sai mo i de la vola la tepa e se ai le avo le tupu i o baila o to o mal fatto senga le sta ai me fa per me le matua tumu le palo ma dia da ya o jalo ese maya
Malo ke le tau tala i le mtaupuna. Tonu fo i ngā mea tupu. Bo ine te. Ia mai o le tele fo i o to ta mai o le tunu une ufa sau i pena tailanga. Ia tonu fo i isa ngai le minsta mo le ngai atu ki lumna i o ta milane. Ele te tupu melea. Bo ine Tu te. isa si singa al tupu pertania to Samoa. Ale a mau pe ma maunga mtala Pasifito. Ia le fo i winga le taui ona na pai ele fo i minsta. Antonu tal no fo ia i la tou ma ngā me tupu wene to tu le mai ni me papel sai ma to wale ai le tatu talinga malo Ma dia tau. ya uia o te whaongale a manole nei mulelo pakutai o te whakutai ko i le sangsangi mai o le au whaingaluenga e le whaingokie. Ia whapea po e male te maitai pale mia e le whaingokie ngā luenga sa whapea ngai mai ia. Ia male ma miso minsta sa iai pe nei. Ia ai mai se o le tali mai anu uma o Samoa. Ia le pisi o nai o tātou leo le au whainga luenga atoa al malo. Le whaingokia le nei tari ngā malo. Te longono to te lo latou na le maua se mamoe. Ia te longono le ua umal pono al lapi. Ia ai o la sole nei o la somoe. Ia te ua ai al te ngā malo mo le tunu atoa. E matua i whako se tala lelei awa e te ilope te tupuli nei me lesi se lautou saka. Se me ka aua whapenei. O le usu mai o le pono nei e le whaingofie. E te o le silafia e whaia sin matu ia o matu pelo ingana whailo le tona o parimia. Ma dia tau. Ia e whaisile le lo le ma tōptu whainga sa whai on sa o whamanatu parimia o io pertani al tenile la Mrs. May o tine. E le to lo tea le mga upule uma na matfai mato bofo na o mato ele colonel na usu i Maota. Sila yata ia tonu tusi po ile palmia. To te maua le laulau le na o te iai i le tūtou ngā vale. O le tupu matai o le sepeta nā ruaki tūtonu le tusi pale bia. Ai sao kai i le tūtou matau. O le tupu e le sepeta i le pale mia tala vou o Maota. O i nā lana pai ele unga na o tātou wala na mapeki. Ia mapeleka nia wa uman fai ele mato i unga lela a ukweli pono lea la so. Ia male atunu ula Malaysia. Ana mato atu lole i lon tona. Ai tei ua loso whapua se i ai
e talo sanga fiti e le iai momoa ua whamamai la e a Malaysia a o lela ua manao Peletania e usu le pono la so ai ila e le nuula lea na ia Rwanda ya ko pe ia malpaloka il va fiti Rwanda malo e lo Rwanda ya ni wona lo ya launga ele la na tu lo le pono le so ai ane lo fai fiti malaunga umaya ya tata avelo il fono le so ai e fai le fono le launga i lovo i ma pampani marama e tau mai wala matoya lato pati malo wala to papai ona tali malo ipono o ipono petra ia al mepi tau ala asam ya ile masu tau sanga tanuan tu totas ya la o polisia ele ai masesi na awas o talia umala o fulfono le ya la pa o mia ilo la ya le me fole le o talai per me lo pal mio io to Samoa le e tutto ya ho fatto ya bis me o Pelcania e Atua ile ya ang pamapopol kung sangalang o Pelcania sa pule o makunyay makumumay la e mantua foi no take over ia di sino pale tau lona lupa ma aile ni sina ata ko uma mo no pedi subject il time la ata se mani sila mo kai ya ela la famla tu le ya me auto matou te vava ai ia e whaingo tonu e maiseo ka ingo pongo. Lea sa e no mai le apitanga. Na Samoa lea nga a maila na opo. Na e Samoa nea e kaya. Il tala ingo pongo. Nea ko ele. Koe whamanatu mai ai. Ele tal te ngai le mele salo ia di dos di dos umaya ngopo mai ole tapula ole wa to fang to wa tapana tu ala mele makua yo petila la makua na petila to mo le tau sanga lea wa umal pa iai le tato iunga mo Rwanda ona tala te ngai le lei ma le tei ni sami ai le tato lima sputo sanga o le mele ngo peki ai e tala te ngai le lei ma le saminga o le ono sputo sanga o sa mo talu o la mato tuto tasi ole la pa mala ko keni ina o ta o le mena e matua sa mo na ro o to la lo le situ le poi wa ta mai pa le lama wo o le la tu ta linga palo il fono ele il to wa
o folo la la tu sa boy wo to sa ta luai ale malo o pata la to wo tu mai ya nga sa mo ma nei se me fale tonu tanga malo lei ma se me pas lei ma se me no o le mato tanga malo itangata na lista la pa pe ni sala alale me ufa ai va pea o Samoa mato falalo a fai o le wa le ai se tai e to tala no ya Samoa na fiti o le ale me mato fai na le pawale o le mea o le la fotu lo e fai lo tu po pamba ya ai si ilo ilunga maleli mo pan malama pa mole ale te pon la te ade mai tu al matu wapo ai alo Samoa tali malo ya la pa ye lo pa sala lo ngai de stengi la te mai nei tau na ve apa ni maramal fa fa bo ine ilonga takaman ai ele me la mafuai ona o le to e mana tu sanga no ya elanga o walu ta o te fono ele fono ta il Pacifica ele sai mio che ngai na ma Europa la segnale luate ale ate iwa sului iwa lego wan pa ko au pale bia la wan to au fi na mama wai e kale kodu na bea o fai au fi na pale ma tutto o mo o ma ya minska ko ya wo pale mo boy au fi ba fiki ai ko ya minska pa po no kini le ngo po bayo kwa mal mato sa malia tu sapa o finga o cosa pai le tangi ngo te ngai ta le la pai le EU ma Africa ma carpena mal Pacifica sengi Pacifica ai sengi fik e se vai la le peleo le ngai merga ka ku fa o lo walu e wa ile pongo sengi mai le ngai nga vale le CPU mole luos fuka sanga ai sengi mai Pacifica mole kai e kau mai kai ni le talu mai le lo ai se ngai la ma ma sa ili sengi le ate se lo fikulima toko le sa fa ngo le Lome Convention ya e kau mai le tau sanga ya pe se lo iwa i le lua te o sangi uma te ngai apene le ai mas pe ngai no sangi le to komite le ai mas pe ngai no sangi el Pacifica le la o vai o kinga le la ma ko malo ai e kale kodu ba ga pa o ma ko finga o pai male e te kusul wo atu no o Pacifica carperne ma Africa tanga yo la pai palo a buscar el vuelo de agua o ula le o que como mo víctima el Pacifica kuma ele malo le sultan le kaune wa umalango musu mai si au Africa e aka tui awe ke fa vai a fai le whakamari ko e afe fai aku ia ko il Pacifica il fongo a e whamalosia se palo ka whali le lilo
e palo kau ma perika i le Pasifika a wai re loa ai poi le palo a o le va o a perika masutane le le Lango la ku ala pinga la ko pa levinga ya isi Afrika ile ate mafia ko sang kalwai ele fai ngalo ngamea el kalku le voya le bayang ngalo ya ka ko me vo fai ko ya ka ko e fa penga vo ila ku me ele me fai ngalo nenga kupu ya so ko ya la le o ke malo vale Voy mau ngai le palo kai fai manga mo komi solo sutan kal a per poru ma ko oi ia le Pasifika ako ma ko lo fai lo fongo male iu pe mai lo le kai fongo le iu ia le kulanga ko kasi le mele o senginga o fe sengai ia fai lo malo ko la o le fa ka umale kalanga mai o ke fia pasi silaku o kasi mo ia malo pixpulo a perika karpeane mal Pasifika o le a fai ku Pasifika ai fai fiki Madonna kale pa ai mako i polo ilalo fai le mako ko lang ba TV ila TV le kavia les TV umalang ya fai lolo ya le fai male usau o malo le luate e segni che nga ile masinga po okuso la so luas fulo me ele fai ngalo ya la so la so luas fulo me le luate ai o so lol fo valenga aspect mala foku ngai le malo ai fo io afik ai pule fa malo si ele la cuia la fo vale ia le la o ma o longa kulole o le pelo kusiao ao tilinga kalo le fonga ka yo malo e fai se po le mele mo la ngai lu ba le la ma ko fongo no fakatia i lo le penga fa vai vo le nga ave ia ka kuleo na fika fiki o solo moga e kau fo ka o solo moga aku le mai ni fa la velane con el Pasifika o le afo fo e con el Pasifika i la kuleo mala ko o ka ko la e anga fa ba itelga le fa ba itelga con el Pasifika mol pui no sango le pu o tu no el Pasifika le la e avo o ke manga ku pelga bea ki ngau tiki mo sengi ngol tenga vo ile a small island countries le pa mai Samoa o ku vai luai nga e ti fiki le nga tinga o nga vo popole le melia e fai a me fiki a ko ku lai mai vo si po vale nga be maka nga ku ka el Pasifika ya la nga ku vai luai lo ya fiki fo ile mele al finga unga ile me fa ya ile pongo al set small island country le nga usu mai ngai na fa la vela ve fa ke ya ko ifi ka ko finga fa lo le me vo ile sengi nga mai ngal se nga le nga sengi fa pe sengi ya fiki le luape ka sa luape ka ko malo ko e sengi mai ngel fe ngalenga kalimalo i fiemme ka sa ngalenga ya lua se fulu ka sa o le fe ngalanga alela o yele me vo kuse e mali pai mai sabo
masui fai fa mai awangi ko fa ngoi nga fe ngai nga e ngo la ko ai tele ele lo ka ai fa ngo la ko ia malia mai po ele I u male siti la wale fa ngoi ngai te ngai nga le nga sai pa Samoa ole apia agreement awo fa ngo ole Samoa agreement ale ka ua melanga ia ile me ngo o pia o Itali Boy. ela wala ngo o pia wei Itali agalu ngela la pia wei e fa pea ka uma ole o Itali ala pa ya ala nga nga wai ka ni nga fa ngo ya Samoa ya la fa la wa fa ngo nga me ya Samoa mole rua se fu ka sanga o fa longo nga pele mo Samoa kongo palo fa kasila upa ma so se mele la langi pongo ai makalango me ka waki ngae ta wal Samoa agreement ma fa sala lawa kwai Samoa I langi ai le ku peru Malo mole rua se fu ka sanga le lawa umange lua fe lupu pa le malosi ole Samoa pa kwai le nga bawa lenga bawa le fongo lenga fai aku ulai ale wa maka ia le Samoa agreement ba fa sala lawa le mo Samoa ba mawai le free advertisement o Samoa bo lechi ruas fuka usanga ole malosi nga tenenga le usangi ile va o le Pacifica ia uma ia ku le Pacifica ba kungu o le Caribbean ba kungu o le Afrika sixulongo ma le laka il kolsfulu ia kungu e rosfu iwa ea o kolsfulu a kungu o le EU le walu e se interkangi tele le wa se aire fa ngo le Brexit o le British exiting from the EU o se una pico fa valere o poi se pale via per cardia le aver maka upu kua e fai ai le pelpesique o che ne lo kan kai le mamla ma poi le una lea ai poi lo le fongo fai uo iai ale avo le Commonwealth o kalangolo le pale la menga poi ele pel pesite fa valere ole avel maka upu lo local maka ale la ave poi ele io nga kakala kelele mamlama sa ka wala ma ko ngol palmenge poi ai ave mai le palmia el kangia e lo ngali tui o lo fa valere nga ngali lo ka we lo sale ko poi o le la fa ko au poko ai wa maka ngale me o le mo kwa mal le yo pel el mela ngale ku punga importante le fio se lau afe ngata wale mal wa kapungi ia business ki tele a Europa ma wa o fa sa fo ko fio fo fai bisa onga wale ko member le EU ata ko so se kanya ka ke pula ya toi o Europa ko ka ke fuele ni visa ma ka nga ni me ko fai visa ko ile ni sila ba Australia Europa wa free kako alu Israelu wa free fo kako dia dah aku Australia ni sila o le whaingo bangul whaingo kako. O mea ngā kau ipea. Ipea ia pala ia mkau. Mo ina Ia koe whaingo fie o ngā malanga i tātou. Mado. Ia. Mado. O si tala la whachi umi. Ai langa kele mea la me lave. I matāua tele te. Tāua o te longa le o tua tono sa pusi. Ta wai me umanei ma mafua anga na whaiai. Ngā lawa e whaalongo umamai
i le chapter o mena tupu fono na mapoena usumel fono tamone malo o koe ave alo fa malo le tatu tu ave voi lo fa malo il tatu malo dai malan kapeneta a mesha minstaia sai nei pea ya malau fa nga luenga la matua pisi la vuela na sa o topo ia voia o e manisio na e mato paipule e fai po il mato ngalwa ma dia da makua kange mo meo lo giu makewila e pini ai le pai luma teu fa sa bo ma dia da teu ile ai ma se kupe alwai bo le teu fa sa bo le mo meo nuuma net tele o le vano lo miu ma te wila e pili ai pa awile ia pasi aku ia King Charles ma ia pa ape ale fata ua na ta tu si manga mo ene pe yo le tau watu le fisili de mo lo sa no anga de ile fontanga le pe na e sa no ai pe me le fisili vai ile so mo anta no to ile tupu man masio fo a Britania sa mato mata o mai da va finale de ya al ben mato va ai mato fiu e ai o po o feo finale o ai na temi ine mato wa manatu o leo tau no mai tupu mato tili o tu leo va ai atu le mamaro tato maro man masio fo ya na te mai tai pare mia sa va ped mato via yo le tupu e le fai nga le ya le wi te mai tai pare mia ya so va ped te mai tai pare mia ya mai tai le tuangai a mato vai et le sa e ta pena a le mato vai to la uli sai nei o se talia te le plane va vena la tuai e le yesa na ta pena nga na fai a va tu pe o tu ma le inga le te tau ni tu lo fionga le tai le tuangai e tai lo le ase sila lo fionga ini me o le sai nei sa so e tu pe nei le sunga la di pe amale ono se na mitele le martato ofisa mai le me sa fa yon sa dinga se ding sa fa tali pe o mai le ofisa mai tu si manema me na fola mai atia ya ne amasis ale o te o vai tu mai na ile te mi a fio tu pu na anga I fa fila ile tu o fio e va ai lo fio te sidi se mea o le na nga lue keu le sa ka fa o le tangata le wala tu sui de tu langai ia tai lo ia da so fina ngalo de tu langa pe fa mangalo te longono ko well o te I patawol na me awal me no patawai aya malmato vai le alava le wala e masayo na mato pai le tulanga le I tenga sa vai po el malo I tenga malo ia o mato te estilo I se tu pale le o le amla io mato e fai per le mem stai on fai mo mato sao kado fa ia vaia vo ia vaia mai vo el tangata na siri mai a tau le idea pulea el tulanga atu na tolo Commonwealth tama no fatasi tama tanga ala fai business siri mai le ola le ke tulanga ona oe ole tu ngai e pe na masa mi ai tu ngai o le pale mia man ta penanga lo pai o vatele ai ise te mai tu nu ula ti fa penei le ton tu pusanamia terminei al tenga malo
o te ngā malo le tu atoa, le malo matou. Le wala te mai mai ai o te wala mai pēa. Langa iai lo usao i tonu. Na mapo e whai pono nei. Maria na. Leo se mea la... Leo se mea ele nei. Leo whaatau te i se mea. O lea le mātou tau solo muai. Ai mai se... O lea ta uia i tonu atoa. Le tūlanga o le tau le leia. Whawā malo. O sailinga malo lea tangata umo Samoa, tai Samoa. Ala talina ngā mokua poi mai le ria tau se wha malo, se taili leise. Whawhetai na. Patu lea lango la le te vai mai ai o le matu te i. Le te i, le fo i meala. Le fo i awai fo i se matu poi pule le. La uopo isi fo'i pelo'ina ia mai se fo'i ia le whiunga ia li malmanu ia maulolo ia o tolo ia ma le whiunga fo'i ia pesita aua isi ngāia Mato au mai ai ngai ngau ma. Ai mai se le tele o meria tari ai mato. Ya ai mai se fo. O le tumu le mato pale. Por ka ko pale. I petasa. Ala a fo e te waina o wilati. Ia mta vale le malo lo mai ai o isi mo boy lao palu po atoa o atu na io ta malia la tunu ia e matu ta malo ai il penga tau nga lo lo ke ngai malato va pe foi mal au primu e io poi na ta vale la vede ia meia o tupu le nati atu le mea le maua le malolonga. Te lolola na i ta vale na lame lea. Ia, te lola wa makan koe fono. O batu le al meusilo le yo se a fue manua. Ia, a o le asofo i la wa uma le fontele. Le sama awen malawo ku matal no ai ya ma bawai le falinga wa manuya le tato dau pu siksani wa pas ya le lana ave fala wa tele ai la u fa te la somalite il tio di sila e la fatta ia ila to uma ta io vai ma fa upai e va per foi ma sui awai ona no fa pela ia ma se sina te ia a to fo e mal ia maulunga ta to no sa to fai mal lue ai ma sala le committee le fa pito sa to la muai le firma ia lai le firma ia o pito ia fa per foi le firma ia to filau nila tu ia se yuli Johanne ia sunga ia tele ia mai ava spota pero la toa sa tu ruma tu ruma ma una le mtau pule peta ya ne sa fa lo fo lo fa sala lo nga fa la tele in Chile ale fo na lu le pepa le tau nei
e mātou tele I tilo po a aiainga. E lo iei se whapapolenga I aiainga po a aiainga. A wae o le atoanga o le pulapono ma le unga whaamasinoanga le whai. O mātua na soifua le vā. O le afe se lau lo fulu lima. I le afe se lau lo fulu lima. I le afe se lau whaiva. O lona ue e au fiai malatu whalau. E au fi e lema whai no tu e teina whalau. O so se mea e tango fiai matua e iai am whalau. Maria da. A whaila e leo iai whalau. E le umalala taua. Toi whai foi. E whaawau pēr le taua. Ale wingalala o si au tau pulea na anena po I whailoa I tātou tangaka le tau te leo o le taiunga leo o whai o no manui ai nisi o le mele e nau lau ia iau ma le pulenga le itapipi iau o a I tangata uma le tau o le manuia lea le tulanga lana au te ane pela o whawhautua le whiawal te maita I pale mia suia sanatana ia tū mai lango le mele ia tū mai lango so ia le popole I tangata e o no I hapa o le ia wala a Samoa o ele mele nā te fo le mātou whaia ele mātou whaitaini e lua wala ano le tō tera tāsi te ngā luenga e ngā lue le malo pai whai unga tau malasao malame tonu o mai tangata maoni mtrakata ni mai e whafoea ia ngā luenga le malo ia maluna lua awal tau fia atina tele patino atina tele ama mole mo tangata elai on no lopo Samoa pay for on mato pisi ai mato ta tela o fa wow la atina tele le ana mato pasia pasainia la lua felua sulu e matule o ese mai e fati noele a wala tele le a ia tu I si omo wa tuai tele e a le vo I fai e le o le fai e tau ona pai pale le wala na e o voila le si mele o fai te nai le minsta ngā luengai o I paleo ia e taua na toi tilo iai e ngā mata upu o mātou ia na o le tua laloa e lo ia I mātou se pawa o lo I le malo e taua me tupu mawai mawhauwhaunga le lei I o tātou tangata whiwhiwi malama ia tō whai unga I whiwhiwi o te tai o le kino. Maria Daf. Ia ale ulangalale na ale talanoa atu le 6-7 o te whaakitai e lato uma sa taula moa e mai spoi seri pai pule lea sa taula moa ai mai ukaele na matou feilua I la le pola sualine ma le sa vali mai le feo mai ato filau ni la se iuli I va pe foi la le feo mai pito e to e mlanga tu la pito la sua tae au
Ua maua le te matu whenua inga na mai longo mai upua ai le tau unga ui ai le sia la tu foi tau whaita. Ia la mano foi lea na o mori ai le a pui whaktai mai ta ele o le nganga. Ia ono le la tu tau tai. Eui. Ele a vai ala tu nei mea. Lau o le amaia le tūlanga o le manaka whapito. Ua o la tō ia mani awa tamu whai e ka o ma ia i la tō sa tau o le maua le mania lea. Maria da. O pulunga, pulenga le sao al malo sila. Le umapu ai na la tō le maua le whamanyanga. Ia o le tala no atu na ele foi vaanga. Maro sa no la Fronte Te City. Ele va tuan mato sid muli do Fronte Te City. Modi peda ngang fi mal faftai de tu le tatu maftanga fai pe faftai tele mod favno ina lauteni. Famanua le tua o pelo malosi au nei pele tunu pe ona silfia de mamado de tunu nei vei tau soi fuanga. Ai de va tuan mato sid muli. Se tamai mele na mato va ai tu lava ina ua whaatino i si umule le taninga malo pe ono ato e fo in melo a fia i fo ia le fionga tupu mal masiof. Mato vava ai atu te min sawa vali atu ai le ua ele tupu lona wha amalu wha pena fo ia le afu ina le masiofu lana wha amalu a le whaatimu le sunga fo ia atu o lea ansi sa vali manana sunga i miki mananga ia nei tua ia la uli o lei le tu milisi tangata mal whaamalu e le sunga e la uli tua tonu al tupu. Ia pi fo ringa i te tutusal mere na whai e la tinu. Ia rea whainga le o laua umana whai ima natu le tinu. E nana o wha leo atu la vai lunga al taringa malo. Al mafisini muni lau whionga le tai sidi. Wha whea le waa le ngoko wa matua whaaria mai lungoi. Upenga te whai langi le whaangau le malia le tu malo. Sa whatama sa tu mafono. I le tūlanga lo iei sa vai a fuina le sa tamu whai lava fwoi le i minstau. O pesau po le i volam tia manu i tau pui ma le malo a sa matua langonga ang whaapalangi me le si tamari o le nuu le fia me le watupu. Ia e se fina ngalo lo fionga wha umartapo kalame o le la ambisi le tau mafo si i tu malo ato le o sa whatam sa tu mafono o no le vaa le. A le vaa le tele na masalomia po le hali mea na saurina i vaa e le tatau na saurina i vaa lata mai i uta. Fou le mea po ai ona le whatonunga saurina i vaa lo Fronte Te City. Wha mai e tapo kalami sisi meo misi. Ma le wha lafa. Ia. A le fisau noe le si meo iai. Ei le upuvoi le masa ne tatou. E tingalawa na o omi maufuki le moa ai io ea. Ia, e le tūlanga le na. Ia le tele a mi mea e le whautautanga te tau i le tangata e tamai. E a fo i sa i li malo. E pui i li malo le atu. Maria la. Ai mai se le tali alo o malo na walunga pa pene. Tatawa na alwanel minsta alwanelo na pambalu en tupu. Ia male masiopo. Mena le tau whatonua. Maria la. Ai ale common sense. Bo, i le. E whai ai mera e tina nā lalo. Lo fiaku. Lo winga whale kongu. Io ai atu tangata. E te tiwala ia upu.
ia upu e kaumi ai lalo no pale kong. Ari ai runga ia me fai. Maria la. Ma upu e te tala noa ai. Ia. Wa uma. Ai mau pea te tala tu. O le tunu. Ia la mea o foi la i le ta upu le ia tonu leo maua se lao le lei. E to e se ro ia le tu malo ma le tionga il palemia ta upu pea awai o le na la nga ma tupu me te tonu le ves. Ia le la ua maua si mapu. Wa te atu mea ia on papele o le mawafau. Tako koe fo mai lo ele makuku. O le mon tatu o pe solo. Ele ea. Ia kako koe fo mai lo ele matutu e mata na ana tala no ma tanu lui. Ia me parpala. Ia mato il tiro leo matu ia nei me tene ia ave le Viiga le Atua. Maria la. Ave Viiga le Atua o ia ana Viiga palava. Ia o te whantei foi o mau pea o soi fua mau pea e te mai te palemia. E tato pe lo atuale whaingata ia te ia. Ia ma pe foi manai minsta ta dopo te Samoa ma lango il palmia o le vane ni manlatu fatova la to ia wa ile to fa mao al manvia le tino lo tele el mele anga ia Maria la. le tauna tongi ma uma la to lo le ma tai o tato malo boy ia ale mato fa stai la tai da tante po il tato no ile tari sa pai mai o tato teringa malo. Ya e tutto e la malesina. Le la wa umba ia bea. Le toa ne lo tato komiti to e tala le umba ila lo fu Mateo. Mo te si fo teringa malo nei lo le. Ile tau pe a matanga ma sa el matang. Laina timu ia laina timu ia ia on le ma me ta mata mo fie ai o fatti nga mata tanga te solo le melale malaya le ia lo pe avol ma tu malo wa ala le lalo ia puma ma o fu al malol ne o fu le so on fa angiang ia Maria la. o le fu pa alo ia le so on la mo po fale al si lu gorgi on o le fu o le ta ui mai le malo Samoa fa vai le tu ale lea la le fu le la le bal malu ato Samoa Maria la. tato ke ne ai tato ku ya te tala malalo ma te malalo ma le te le molispo i te tu fo ile to sanga bra le malo te ai la sauces e to runga fo manuala te dunga fu aro fo te si sei fai me aso fina ngalo i le mele mato whaalongo tu vai dang le whai ulo sanuanga. Le mele mato whaalongo tu i wasuia ia upore le usui na le vi i o le atinu le tato fua fina le
le wa ave ese le pufina na maliu Yesu ai tu le pufina le I fodinga mai le wa mafai le Ufainza sa mon tau tai. mafai sa mon tau tai na se fina ngalo wa o pe e na e lo le me wa mutua ngulu lungo pe fai langi le fia le mabaru le tuno e wa sui upu wa ese Yesu ai tu wai le tangata ia male Le fai longa lea Yesu na maliu mo O Samoa. na lau sui na le ope pese. O upu na o le avu le vi. Upu ana o le vi. Satu si ai. E le na patu ina le pese. E to ina ia sauni. O vi na whaile tau wanga. Se wanga po I lo langa lela o matuai e tala paso pito. Na whaile tau wanga. O na tatu le sauni ia le fatu. O lana pese. E fatu e matau les pese. Ona avelola le tamatu la tu selau fa mak. Ane pasi mai le felela siamani. O ia le o brother Leo. Wa bawa mai. O Leo. Na wa onga le felela le ate selau le malua. Sa wa mata tu le ate selau le masfuli. Le onga patel felice. Lima sepuluh tahun mai kai mene ofia osa. 5 10 10 10 20 10 e wa fits fu ate 10 lo se fu wata po fu ave ofia o o ma 5 10 fits fu o fits fu kausa. O fia no kausa. o le wong sfut na nga o fa nga le o fa le lak fika nga fa ba mai te le fa da te mina mo ole ngale na lo tandar no mai mo no wala mo ide le sa no lo fion te te si on sa o mo wa tu la leo of pele fa I le malis. E fa ngai mo no se lo che tele voi. Ma vai o leni. Ma pu. La la onga malisi na ia le to ina fa le orchestra. Ja. La mai lo le pasele. Tikilo e leo le composition le fatunga mal fatina vatu le fatunga o upu mal fat na pikia e leo antu leo saban le pensala le matotia lo unu ue lo no ue le la o fai ma viki ma pese fai ai fai ngā lotu le chapipi ma dia da e fa lo mai la il background le de tu le preservation le o pese to one i lua to fa lo la le peak le sao ma upu la sai ai le pese le wa ke ilo falonga tu fa ngal o pes ia na sui le buri o tu lo ia o putau ia mai tu falanga e fa via e tato vi io Yesu o le fa vai o Samoa o kualanga o kuaina le o pes
ia a talongo la le fak a talongo ngai musau le apo le video tonga e malua le sunga o le peselop o video le peselop a talongo ko ia fiki ma le la ngina mai no le o le video fiki banga ia ai o le peselop ko o faku a e talongo la ile apo il fakungo pese Samoa e kope la le no kope o le kope le machai o le kope o le autautele o le match mai bangu malo ka umanga kaua balongo la e mai le la kai ni na lo ula ka ko sa ile le o ko ke le o bawol pi e kau koi le tip ya le sunga le fai mo le prese na maka ta bo tu la e aki wo le babele mo kwa se o le pi le e sto le babele o le sunga le prese o le prese foi le match pas baia se au tau o malo único sanga o folengi ka ko makau le la o ka ko malo o ka ko uso le o pesele ele ngakia ke lo ba nga ia le sao o se amangi o leo no mo vinga na no fronte te sidi a ka ngela fa il pese le bau al makao ki le fa ili le ka inga le pese ka ko vi kai mi nga fo inga ko kasia ba kai mi masangi ngo fa longo ka mal pese le wa onga ia fiafi e ka kalai ia o kala mele tuipi e ka mai ale le faki el fa ini le ka inga ke le lo pos fa ini per kankia e te fa longo ki o ki mo la ngonga yo kingo e la ngonga yo kingo e fa mai ia e o ai nga kai mi o le ki o ki la ngonga yo kingo o lo le lo kongu lo fia lo ka mika e le maua e le fa e basanga ngo fa longo ka musika o kala ngo al makwa maua e ese ia le fakio le ka ko fu e ku nga ese lo ngai pa ai a kalo ko nga pink le alwai o kwa pe ele boa ko le olo pa le olo le o musika le ia le la wa kala ngo ku ka pu a sa wa upu pa longo ku o upu kwai a le lang ku en fai upu nga o mi vi inga Samoa lo ka ku ali faola ia e ka kaulanga a se da fe ku nga pe fa pele to fo va le lima fe tu nga fa kusa mai ya Yesu ia le wa pe finga de wa o ke le ka ko fa ngo ngona va pe wa ve ese ka mai ya le tu langa tu e tonu le to tas pa ie tonu fa vai pe o nga de wa ke ie wo ko pe ko ya ri ma fo pe ma nga o va nga de ko ya be ese Yesu ya no ma nga ya de me ale o tala el tulanga na al mele o te matowina na pasia lo ele palmenge le tu tu tonu fa vai o puta tinoia le sale ya como fa vai
e no fo inga le lua psikulo le lua te lupu tai. Na ave, na kukulo kongo sa kongo whaavai a makalonga kulet mai ngō wa ia le vesi lenga kulet mai leo a whiela tuku. Maria da. Le winga la mea o le maki fia ai na ki Apollo. Mo idere. I te tonu ia na so sina tala Tai da. o te le fitara no te le vainga na. Ya. Mama te sit. Au le mea le ai le anga lau tu te lava lea. Ele manea vo i nisi tūlanga o au ia i so se mea kongi mai kongi mai la mole pe mapai e waka makua ngi mea waka le koi lai sawa siria lok markat Pafetai da. Ia fa wau sa nuanga. E a fo e tau tele le ia ma fo fonga e te omaia. Tai da. E fa tu manatu i tatu tu no o lo langa manatu. Ono tele ne mena tu te mi le ole no fo inga umi ole chapipi. E pe ko au lea e tu ki peva e ki pe con il palme. Ja, e ni cintau. E te doa ya, tau fo ina manatu fo i wa umi fo de temio o finale o fa un ase na o fo te sidi e fa te le dava fa mania le tu ai ne fe vai aso a me se foi nga venga te le mato sidi e mato te ava fo i fo te sidi lango fesili ai umi al temio fa mtala ada fa ina i fa aso pele li e fa te dava fa wa no sa nanga fa mai ata to pokalame ya tato E ele me mali la foi tua. ya Pero me va que el colegio. O me ne te fsidi mai ai. O leva mo pam kala. Au tono malo. Leva mo pam kala pam mal. Ai ele ma fu anga. La leti fa longonis. Ele si fa longonis na manatu. E te telo uma meo kalangoi ona ua whatanuina e tangata. Tele meleanga na matotai. Te inga leti e whalongoi ka ele malosio le tau whaleanga. Ele natai. Ia lea la o tau whaleanga. Lea wai ko kongo le malo. E lea la o le lopo la le tala apat. Mo idede. Lea ua kungei e ele upu whapeletania. E lea la ua koe aia e la kola ko. E koe na le pauale mea. Ta ua e amatou o le tonu matou whakawhia le alofa le tua na nei paungai nai o matou fo tangata mai ai nai toi ina ia maai ma dia da. to filau mau ia le votu lai mai ia tatou au matua e nei foi vaenga o lava foi le latou pato fala inga o le mato pastel na o paungai no matou Tai da. Tongi se mato maa fatino se taupua walta to watuno la vo ini mea mato fale tonu ai ia o ingai o le tangata o se ia e moni ai a fio ngale Boy.
Ale mele wai pale tono. O palongolango tele tanga te lo popo. Ma dia na. Ai wole sili atu le tua mo se soswan. Ale tau o le mea. Leo ke mga kuale si me. O se mena tupu. O se lu tau pito sili le mamapa i atia o pa ile tei. O le pa ko pale mia. O walu lo sa vai o te au ai il maliu spiritua o pitonua. O te alu la. O palongo e wala au le pono po ma. Le soalea. E whaile la tau te. Ka ngu mai o saule le ba al ton. O saa lo ofisa. Tale a falfawo lo ofisa. O sili lo la pwede ofisi. Te sili pa i tapo o l'alto lang al pono. A tau mai loa. O nei lawa mataile la to keva. O teva po ma. A toia po ma inga standi lai i ta matene po ma. Ai na o i loai le sao mata i tau sima. Tau soifo. O makwa o mai ai aua ne iai se tangata e pale toni o aku pel pale mai. Ia ma pasara lau foi. O lea to tele tato pale mai tua a tangata pai business. O kangokwa ia o mea ke o saua. Ang o saua e le tale. Tale a palfa. Na o tonu mai a o fatulu e so tolu mai. Alele po ala fai tato lotu. Ia lotu lai na o tuwa ile tua sosori mai. I lo ve i lo se mea pai. Malo. Na no waluatu a ka pena lolo moenga au tele moe to fai ko ilo lotu moe ma o talo ile li mo sosori. Kuso le kāre koru ne. Le vaneo au te ilo. E peia e patna leta le no maista ngata. Vala au komisio su. Pawanga le vala au sa komisio su. Pau kei e loa fatea au poi de. Leses. Na alpong sa. Al potu ma se ainga le e ka guru mai. E lo vai a pico boy. Okay, ai lo. O ngofo mo ma fo frau, pai lo kalo patai. Mo aka. Ole mengo akai. Ua makwa pai ngo fi pere ngi mea. Ole wo popole. Ole leo le sao. Ole leo le. Lo kai ala skola. Nango ka wu wa kai lo ofisa malau lo fai lo kusi malau le. Tumata ilo prenda. Malau prenda malau male Maita ile pule tupu henari. Tali mai lo penda mala au male felo tusi tupe. Oi felo tusi kabineta. Kau ke fongo ka sukas. Ta pena mai se pepa ole apatu tato komisi. Komisi su au mai au to ma ni ngoa.
Ia, o le wela aku la kapeneta o ke vai aku I maka. Ua makua kumu popole. O le la tilo mai. Ia te au molo mapanfala. Balo ule fete. Ia, ai mafua o mapanfala. Ia ele communication le lo maua o poe. Ia, na lapo tua. E tolu vai aso na whai ai le whelo I ngā komisi ma tala no I fo mai. Ma mai e a malpautuanga lana o mai le. Na mai le teva. Na o le sa ane lo malau. Malau tau talanga whalau e tele. Ele unga. Ale unga. Ua ukalia le whamawai ngā mai a mai a koulu ia ngā whamawai. Ai ale whakuanganga. Ai ato e tia pai ngā luanga se po mai. Ana toi ole whaila tō si tāsanga. Lua. O po mai o le no nofo I pale o le malo. Ia palau ia pale o le malo. O le ano nofo ai nisi po mai. O le haya e tātou malo. Tonu. O po mai o nofo ai tāla koe le mai ala tu ai tala ku scholarship ele no fai ona toyoni si papo se la ona la tu ai tala ku malo o ai na altai o le tai o so vale le o e ku peru na fai ai le fono a minsta tutte alle Commonwealth. O leo te minsta fo tutte tengi leo. Ta penai se mato tala. O le ave o il fala potonga o il tutte la langi mala e flat fai peledine siaman. Ia le fono e sami ai. Ia le tufata singa o sia mani e lua. E ale lana o walo lole. Ia au te foi mai. O toi foi umatuapo mai ua toi fato eso. Ilo lato ina taina si se o I lato. Ua whai aile nei mea se o lato whai. Ale whaka umanga. Whai si kanga e pāts pulu 2%. Ale au whai ngā luenga umal malo. Ale mana o la ale vaenga lea. Ia maulunga esa lato to. Ono lato fo ma. Le o la ile tunu. E kapakula I pisa a. Mo se la to so ne tu sai ma la to sa val ele la fai vantas e so le talia ai pisa e la o fai mato sabat il malo na mato su atu mo so ne tu te ela mato ona auto e si whaawau le tō tua tanga so le tuno. Le la o tō a apa mai te pisa a e so nyatu. E apa a so ne tuno mako fia mato il fatu ko pasene le wa mai. E tō e fo e tō tua le tuno e fo e tō le fia e o mai tate au fatas. Le la matu te le langolango ina lau tomu ta upu. Ai koe fo I kau kua le ku. E tei o le tau whai mai gai le api se la voltasi. Ia.
Kasi na mea na tutup. Mo. Ai le ratai. Wo iai ia upu i le vai. Ia o le tindeo le ngasi. Mo, ine Me ne. iai. Mai tauan tato fo i le tua mai lan te inga ia tato whakoenga le tato malo. Ngālia na. Ia. O wha umatuai malau. E o fo i le malo Amerika. Ia le tala le si le stene na pai. E fa pela na tala. Tau te iloa ea. E tupu mai lo se fa le velane. O au le iai ia le pawa. E fa umai la. Nā o mia le. O le patan. Pele lei loa malokeki. Ma papa uma ia komua komika le iai. Temele nei. Ma whaaselau o na uma le lola. I le malo losi o komua komika ia waiange. Longa winga e pā losa kaua. E le ko yesu la lola. E oki umaka. E tau te iloa. E tupu mai loa se me whapea o te turi vai i lumo le tua. I le po atoa. E se sosani mai a te au mai a te au i manatu le lei. E me whai o no whangai na mo le whaasau ina o lola. O mato umo taita. O mena e tauna whai. O mena e tauna whai. Ia o na manuia ele o spenga malo. Manuia e fo i mera tingu atoa. Ia, e wha umai o i New Zealand. E mele i New Zealand. Ko saa te whaia ni talo meai. Tono il palmen. O tanga le ko ngā pai po tonga foi. O tanga ia le fai o fale foi. Fale Faitanga. Ngā fale na terra. La na tupu mai ale ma fu tono ni sila o papea. Ele me fai le masalomia ia ni mala au mai le tua i satumo. Wanga ese male tua. Ia, tayu ia ngan kakalango. La pangia le tua le ia le tato o tunu upo pelava se tuli manu o lalai. E mau foli tato malosi mau pea. Mo eta ingo tato ainga. E vape foli tato malo. Ia, mani tele ne fiansi sei fua mai mulia. Soi foi la fionga tai siri. Was for minuti wate ai nei le tu lai fitu i sini au se talia tato po kalame na ma le fionga tai sili ma lo lava le fa fonga mai te le mea matanga o fie mis fo i mea taua ia au lava ona tato toi fa longo fo ia mo po maua mai wa fo il si le fia ma le lo le mamado le atu no ia le pese le mo le atu ia lo fa anga fa sau ngale tai sili mis fo il tua ma le no falo ia me se lau whaasausaunga Samoa. Talia, le tamali i Samoa ia te pai le vaililingi mau mo nanu na te whausia whare Samoa tapua inga i le atua
hol te tele mo sa ilinga seleni, ai tua fo iai e kalesia mafioanga, pe a o mai taimi o whaintapo o aso fia fo. Fausio so maota malawa, toi whaatele ina o lo maota o lo iai nei, mo nisi suinga o le sila. Na te fausia ina fo i fale whaupopo po Granny Flat, pe a whai o iai se lao lo whanua. Te lena na fesoasoani na te siaki ina ai, se maota fou o lo fuafua ina i te whaatawina, po le lei atoa lea whale mo oe. Aua ne i whaasese ina oe i le ila mai o le vali, ai o lo o tele mea te tau o na whaale leia o lea whale. Tamali i Samoa, te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa, e iei fo ile au nanga le whaletua i a Marina, mo le tusina o le ata o le manumalu, tapua ia po o hol, ia a o lo maota fo i Malawa, te le tau tinga ina i toi sa ili se tusiata, maua uma le au nanga tupa i a le vaidilingi mau mo ananu, ma le whaletua i a Marina, i le tau ngata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa, soani tupa i o le vaidilingi mau mo ananu, e tusile, o ko ro fale i Samoa, pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga, na o nā luane lava o le kāmuta Samoa, whapipi i roa a wa tatia, tōtonga umore ngā nuenga, le aise uruti ngā wafa o ngā Samoa, se leni o ngā nuenga, mō whaala lave i oe, po whea lava e te alala ai, Australia po New Zealand foi, wala au tupa i o le vaidilingi mau mo nanu, telefoni o wha, tasi valu, wha o lua, o wha, tasi valu, wha o lua mo.
Se whanoma le fitu minute ua te ai nei le tu lai fitu I sini au se tālia. Si ufafonga mātango fio le susunga le apostolo ia ke le mete pātolo whaapea fo le whaletua ia lima ma le musika mātango fie. E mori fo le wha mālo ma le whaaftai tele lava mo I lātou o e sanga le lei mai I le tātou wha moe moe mo statou seleni, statou mea alofa mo le tātou profesa pe I ona tūla I mai lea so nafi na matarai tātou wha moe moe lea mo le tātou profesa ia Dr. Afualo Luangalau wha moe tau roa manu wutsa lele tātou ofisa nei e tasi le afe tā la o nganga e olo toni tāleni mai Western Australia e tasi le afe tā la le tina matua ia le sina le avai e lua se lau tā la mo Dr. Afualo ia whaapea fo I ma le lua se lau tā la sa whai mea lofa mai ei moa o malo ua so whanau whaaptai tele lava tina whamanuia le atua me se fo I le whitalenga ia lofi po le patu ma le tausi ia viena anga le mai le se lau lima sfulu tā la ia tule mai tātou seleni I walua whetolu se lau lima sfulu tā la mo Dr. Afualo, tātou profesa ia Dr. Afualo. Telefoa, ia au whatalia fo I le tātou wheloa inga, ma le tātou didi se alma losi, a tātou fo I o tauna vai foe mo nei taimi tole foa. Se I whai lava sau po le aso, oe fina ngalo tole foa e tu saima le mata upu o lo langa langa nei lunga upenga te whailangi, ia ona o le fase se ina lava lea o le whaalongolongo le mamalo le atudu ia oisi ua whaapea mai e tolu tu mua ia oisi ua whaapea mai e whātu mua ia ai o lea fwai lao te whaalongo I le whaiporkalame lea o le tautai matai whale pe o I lea pe I le aluanga ia I le malili o le mamalo le atunu I lunga o penga te whailangi. Ona o le tele lava o le whaaseina I lea fo I kamaikiki o le whaafonga anga le mamalo le atunu. Ia o whaapea mai ia o siata e wha ia I tu mua o tō whinga mai I tupo fonti. O kele loa la po o ngā whea mea na whai ai tō whinga ia o tō whinga ia to le afosa tala noa I nei oi sploka e mo I le mea sa soifua mai ai o mātua to le afua walo tina sa soifua mai na ia maona uso malona tuangani. O nā sa lalai ia mātua lo tina pe nā whiwhi oi fo I mātua. Pena fio e fo I mātua o lo tina. I mea tonu lava lea sa whai ai tofinga I a fonti to le fo. Si e sau no oi po le asa o ia I loa ni tā upoe. Wha no fo fi le mua I fo I whaafonga angal malo le tunu. Mai e loa ia. Tatou o anga I loa le tatou titi sal marosi. Pe e man, ia tatou titi sal. Ia whaftai a mo le fisidi ai nu te lengo nāre ngang whiwhia mele ngang whaftai a o mai matau pua ngonga whapene. I ona whapele o le tara te te sin. Se I whale lotu. Turi vai le atua. Turi vai le atua mai se tari o nei mea. O le tūlanga pansalopo le whaadua le whaatonu na o tau tala na tau pulea ai nu. Ona o le e tāu whi e le au whaipokalame. Ia, tailo iai. Ono le upu whaipokalame pe o sau whanga ai ia. Am ta upu nei. E re toi tara noina ni mta upu. Mādia na. A tara noa foi. E te tau foi na o mai ia nuu mara whanga o e whaasino i tu mumpule i tu au mara tau ai ngā te tai ma le waa fonti. O le mta upu lea ai nuu mo mantato tara noa foi tasi vai te mi lau te manatua. Sa whai e foi le tātou kalame finale o tamā matina matua. Tau a fiafi tamari. Ioe. Pela nana whamatalaina, a lea fu o tawai atu. Ia, mua e se foi mele o mai e foi lau whai pokalame ia. Ia e mua ono whaatu lou I le paia mawalunga. A me se le mamaru le sa whai ngā Samoa ia tu mumpuli. I tu au mala tau ai ngā taima le waa fonti. Ona o lātou e eile ai ia e tara noa I mta pune. Ia, talwai, e te su e ale au wala
e mawai foi ma sau whangai foi. A wā foi le whafunga, na ngā lela e tala noa i mea tō tino, e whaasino i a te rātou. A ola na e tala noa i whimhape nei, e tere nā whaina i whina ngalo o le mamalu rea tunu. Po e, o lātou ia whaasino manga. Mādia ra. Lea nā ua whina le ua kaapelungo ka pen whailangi se tasi fo i o manatu fo i nisi fo i pokalame. Ia, o isi fo i atu po rea tunu. Ia, e me se fo i nisi fo i lātou whaari mai tua o lātou manatu. Ia te awa ia tanuai o na le te whasiringia a le fo i whaafonga i le mamaru le tunu. O ne mea no te loe au ainu o au o le leo nao ta mamati nā mātua. Ia atonu e alona whainga e se o tautala pe langa ele se te mole o tautala le mtaupu lea. O le mtaupu lea o tō whinga o Samoa. E tupu lava ta mali i e lona nuu. Mādia ra. Nana na o whai atu e tupu ta mali i lona nuu. E ai ato whinga a inga. E tupu a oi lau a inga. E ai tō whinga le nuu. E tupu ia oi e tonu tō nuu ma e tula toa ma walunga ia ma e fuira loa iai. I ai tō whinga le tu māloa inu. E tupu ia oi e tonu tō whinga le tu mālo. Mādia ra. Nongo winga na e tupu atanga te lona ainga. Se e tununga e le nuu. Ia wai ai foi tupu le nuu. Ma e le whape tupu umatanga te tonu nuu. E oi. E o whale tonu le tu mālo. Wai ai foi e wa avi e le vai ma walunga le tu mālo. E tupu lātou. Nongo winga na a e tupu le tu mālo. E whape na whina ma walunga lo tu langa i tonu le tonu. Pasolo ma lau ai. O le sila tangata. E ngata i e lona ainga. A latu nuu. Ne na wa avele vano isi tangata. Ratu atu lunga, e whape nana ratu. E o roro le atu nuu a whina le nuu. E tupu a e loi tu mālo, e te lo atu nungu le atu nuu. Wa iai fwoi tupu le atu nuu. Mādia ra. Io e, pēna le ata te lene nā, e ma whai e na whai se whamatalanga. O lea la se wa ai o le atu nuu. Wa e le whapea o tatu atu nuu, wa le wana whai mai. Se i o mai teimi o nā whanua. Paso solo mai a teimi o nā whanua, se i o mai teimi lea na tui angata male nangi. Ia, mai vai teimi o whina le whi pō. Ia, o mai vai teimi o tui angata male nangi, se i o mai vai teimi o whonti, tupu leta ua le vanga rea. Ia, e whuri vai teimi o le male tō whina, male tō sābea. Ia, se i o mai lalo le teimi na taunua le lotu Samoa. Male tō le nta whaiwha, male tō vai no pō. E tu whatasia le ata le ainu. Na whasoso ani le te tango e whamatala tonua. Le me maua le whero whanya le tunu. Mādia ra. Le me maua le taonga while mua Samoa. Pēra no whai atu, e tupu wata mali i e lona nuu. Tupu wata mali i lona i tu malo. E tupu whoi le te mali i e lona ainga. Ai vai nei lai le whaatatianga o le whaavai o Samoa, mai le awhi wasilau ono sumalua. Nen tato whaalongo aia, na mali lia mai i Samoa. Longo winga la, e se ato whinga le ainga, e se to whinga le nuu, e se to whinga le ai tumalo, e se to whinga le atunu, e se to whinga Samoa wa potopoto. Nena i to whinga la ia le te tala noai, o tu mua ma pule, i tu au ma la taua, ainga le tai ma le waa o fonti. Le langa o Samoa ato. Samoa ato. Le nai ma wele fi le mua Samoa. E le ofisiringia whape mo e wao e whare whai tu mua. Le ofisiringia whape o wao o na le tonu tu mua. E ono tu mua. E lima tu mua. E le ofisiringia na le merewe nei. Tu mua mpule i tu amala tau ainga le tai ma le waa o fonti. O le tangata la fesiri. O se tangata vai vai. E nā te leilo ina i le winga o le tu muampule i tu aumala tau ainga le taima le waa fonti. E tau mai ai, o tō tele au tangata ni o tara noe mta apu nei, o le le malama lama inu. A wafoi e mai o lātou whaamambanga, wo umana whaamambanga mta apu inu, wa tasi le atunu, e le toi tō fia sesi Samoa. O a inga ma lātou tama. O tama fo i malatou ai. O tu mua ma pule i tu au malatou ai na tai ma le waa fonti. O le tō whinga nā lau i Samoa. A iei las tangata e sau e na te toe tama whai
e ka lepel tō whinga lea. E māleia ngā tangata. Ia wai, o lea te whaalongolongo atu te lea fōi. I le whitaua inga le whailunga ia ua whaapea mai lea o hau o pai, o hau o la whai. O hau o le matou, o le matou mai lufi lufi, o matou e mai fea, o matou e mai fea. A lea la pa kuul mea le ke sau ngoa iai pule, tu mua, tu au, a la taua, a inga di tai. Kusa la ua kuul whaavai o Samoa, a la la ka wa, o ha. E pifoninga mai e reo mamlama tangata nei. O le mea nā tō le whaavai. E sava vali mai so se Samoa. I lalo lenga nuu, ma le tūnanga whalenga nuu. E sava vali le whaavai lea. Le whaavai lea le na whai tātou mātua, le a whiwita lau on sumalua. A inga ma tama. O tama ma inga. Tū mbua ma pule i tū au ma la tau a inga le tai ma le waa a fonti. E sauno se si whapea mai e tolu tū mbua. Whātū mua, pe whale whai e tū mua. O le ono tū mua, pe 5 tū mua. Ia, o nā lola e loa ai, whai siwhinga tāme o mo tangata e le malamalama. E mua na haru te malamalama i te whaavai. O nā sa wai leo lea whai o tofinga. Ia lawa tofia ia. Ai ko finga mai le whaavai. Tu tofinga whaavai, o le mera. Lewa sa wai ia whamai e tōru tū mua, o hanga ngā kōwhinga. Ia atono e fia ia e mawalunga ia na ia yana tōwhinga. O lea rabo o te tono te me whai whaatau ale atunu. Ia wo atu ne ma tōwhinga ia, lea rabo vesi ale atunu. E re vesi ale atunu u tōwhinga ale atunu wa umana tōwhi. O le me te wha mai, o le upora whapea mai. O Samoa o le whaavai popo. O ia whaavai popo le ka apera wari ia. O le matua, le malama o le tangata. Le la watu la wha malama. Se whanampo se wha soaina o le upule atu mua mpule. O pule a whinale ainu e tasi lava le upupule. Ai ono le tu malo. Ia le pule a safotu la whai, pule sa le aula. Le pule na i whinale safotu. Ia le pule ne sapaitea, pule ia sau. E tasi ale upupule, ai ono i tu malo, le sau wai. Ia tātou la, e tasi le putumua, tasi le upu i tu au, tasi le upu la taua, tasi le pule waa fonti, a ainga le tai, tasi le pule waa fonti. Ia polua ia, e tau lātou o tu mua. A o savai, e tau lātou o pule. O pule. E uporu, e tau ia lātou tūmbua, e ei pāpā. Au savai, e iai au. Pei wholinga o savai o le moto au, a uporu o le moto pāpā. O au ma pāpā, o tupu ia. Lea e whinale e ka amilo le ngafa le tunu. O mea umalei pāpā, o le i mele i iau, o mea umale i iau, le i pāpā. Lea nan tu whaatase lo le tunu, o a inga ma lātou tama, o tama fo'i ma lātou a inga. Ia na muri mele o pāpā, ma au. Ia, tātou fo'i atu la le matanga, whaina le vaivaenga ma le matanga e le whainga malo pili. O le whainga malo pili, e sa wai i e tu malo ia tātou i uporu. O ana matua masanga. Ia matoru fale. Tātia la toru fale se o le teime muri. Ai pei ana o ana matua, o le masanga. Pei ni ala sa saua whapenale atunu. O ana matua, poritu ia anga, poritu ia atua. Sa mai, na le lua pāpā. E le ielen pāpā te mina, ana le lua sa saui whapena tu mua. Tua maana. Tua maana. Ia, alu, mataulia la, o leo ngā tonu o tua maanga, la iei le tua masanga. O le tua masanga la lea, na o mo ino le vai temi o le mari tua sāvea, le na tūlia ia tonga, ia tūna mawhata, na bea sea ma whina ma Samoa. Nā la, na saulo le mari tua lea, tofi e lo leo o whata malana la taua, i atu masanga, e le lo kea lava anga matua, o a tua maanga.
ua tala noa mani toa lea i le tumasanga. Lau le tau tara na ngafa, e whamanino pia ia vai panua ia. Ia lena tofi e loa, o lea la taua, mai tu au. Ia, o na sau ale le whārea, ai le imuni pāpā, e le ieini pāpā temina. Le taua nana ma sau ai ia vai temina. Oi la le whārea te whamanino mai le whātua le fo, tua ma ana. Tua ma ana, ia o tumasanga. Le lo sau mali tua sāvia. A vai lo lea la taua i lisitama. Ma tau lea o le vaenga o maia, o uso o mala wali ia whanau lea le tuingie. O le vinga nana whamtalanga, o mai lo lea wali ia aro lea o whata malana la taua. E sau tuna malona i tu au. E eina le tali e male toa e noia ngana i sābea. Lele na whaire fo ila na whai ngā malo. E whai e tono, whina leo, whai e to tono o le tumasanga. Le e whale ono le tinanga, le tu tolo sa nganga, whale ata mana ngafa. O mea na ia wha mali toa i e lua, mali toa sābea. O mali toa le nona tali i ngana i sābea. Nea na ia i to tonu i, o le mea na te ofo ai ainu. O le whai mai o whamanga leo wari ia. Ia, whai mai mali toa alu o le alari mo lau tu mua i dino muenga. O fosi i le alua le ala. Ia. O le mea te whai atu ila u whamtalanga whina lea ainu. Le ese o teimi. O le alali, o le awhi lua se lau tōru sifutu. I vai le teimi nā pia fufufu atu whina le sau male tō sāvea. O le awhi wha se lau waru sifutu. E whai la sina matua to le alari. Ma o te tali tonu ua ma liu le alari nāteni. A ne whai mai lau wari i le, whai mai sāve i le alari i aru oe ma lau. O le mele ana o te musu e whamatala. E awa e te tauna matua ma te whamasino. E le o whi tauwi au nā tupulanga. O le anani e sau mai nunga le tanga loa. A lo tala no ai le ma le toa. A le alari lea. Langa ea no sunga anu nai o ia ana. Le sau ila tau i lalo, pio sau lalo i ali numbuenga. A le te tai maua se upu leo numbuenga. Leo numbuenga fta maua madwai te mio tu ia ana ta malang. O le tele le whamamanga le vaenga lea. O le tele ina o le pepelo le atonu. Ia tati le tau whai atu o tangata ne. Ona mwe pepelo le mtapu ia Samuedu. Ne fua whani nei pepelo le atonu. O te nei mana mana. Mena e mana iai. Pe mana ia na mato mai si mato tata noa. Mai te mato tata noa. O le mena o te tau whai tete. Nanga o lisi ai li. E te noa. E te tau lava na sau se sui le nu. O matau lia foila. Ia, ka kere se whaua pe whamtalanga. O lea naua tātia mai mea i e wha. Tu mua i wha. Ia, o na sau nona vai te mea fonti. E tau nu mai te mea fonti anu. Wa lata mai lalo. Vai te mea le awhi ono se lau. Ai nofo lama fika le awhi wha se lau. Ma le awhi lua se lau. Ma le awhi ono se lau. Wa lata mai a tātou. Mai nana te mea fonti. Sa meni manato le ri ideo. Le ri le Facebook kalame le a tautai ai. Fa me o tō whinga fonti. O tō whinga fonti. O ia whale wha aia tō mua. E watu an whamatananga ia manamlama mo mea tō mua. O tō mua, o le rumenga ma lufi. O iei la pāpā. O pāpā la rumenga ma lufi. O le pāpā o tu ia anga. Ma le pāpā o tu ia tua. Dela iei, e la mawainga le ne tau e spokala emu. O pāpā tama ia, po pāpā tama ia, whindari. Maua mai lo pāpā whawhine. Dela iei tu i tu e ngau te tele. Ma le vātam soari. O le pāpā lana tu i tu e ngau te tele. Le i a whata maulolo. Al pāpā le vātam soari. Nei oi sa whata i le la uru tau niu. Le la te matai ei. Le ala ngā whetau vina, no utala noa i menei. Na ngā lote a whiahai. Ia, o tātia manei le vāngara lea. Le ala whamenei asiata. O tō whinga fonti. E whare whai a ia tu mua. O le whesiri. E whawhenga watu e whonuti ia sa whaka koe a vesa vai. E se pāpā. E se tu mua. E se au. Nā le pānga le tala fonti ma vaenga lea. O le au tu mai pea. O le aiati, o e to le fua. Ma lau whānau. Pauana.
Langa winga, o sa vai, e whala to wau te tele, te whetetai, o le au tonu mai pea, o le au lilo mai awa, o le au samuianga, i ma le au tangaloa. Langa winga na wha pea, o le au le na watu fonti, ian tau le na fia wa le au tonu mai pea, nai nai whare toi, no fo tonu an mele i lato. An lea na wa wani, wa ke inga, wa whare whai a ia tu mua. E le ma whaina e au na ni tua se lua, ainu, o lo au nga le au, e te haritu e au nga le papa. O le papa e o poru. O ngā whea o le asi e koe le vāinga ele ngei. O poru, o tu mua. Lea nau te loa i le pepelo ni tangata. O le matua pepeloa. Ia lea nau te le matai wa misai. Ia ma wha ngongofo isi matai lalu. Ono le pepelo o tangata lea. Lau amananga ma whai awa o whingari. O le mea tauna whai a inu, e ta tauna awe le whamisinonga. O le mea lawa whai e tangata nei, o le matua leanga. Lea wa mai le lato, te reiro po whena wha alongo ene me, e lea i ma se wha vai. Whai nau wha alongo mai le uso lea. Sau e tau mea to lea fua, e le awhi ono se lau, ma le teimi na whai ma vaenga o mea nei. E le ma whai, ona watu fua, ia o ea siata halu foi o. Le hano mea na whai taua fonti ma tole fua. O le taua fonti ma tole fua na whai molo sila fia. O le taua o le panga wo. O le taua na lea. O le ene na mai mawainga le ia tu whai ono, ia te o ke le ia matai sa mawaia. E o whai ai ono, mau o mana tō whalanginga ma taua lea. A le mele whai mai sa su e mahaloa sia. Ta su e mahaloi lea. E le ai ma se upu. Le ane winga le pusu e mahalo. E su e mahaloi le se mafuanga. Ne ai ma se tala wha soro pito, e le ma whaina tu ua whaapea, si a koa koa le onga ele o sāwhata, si i sa vai, e le ma whai, o ke ofa pēr ma whaina whai se nā mea, e le ai vo se sanoanga le whionga le tupu a fonti, e le ma whai e fonti, ona ave se tu mua, e le ma whai, e ma whai e fonti, ona whaapopo nei vaenga, le ala wa yele ainga taima le waa o fonti, e alu le ainga taila loa anga, e alu le waa o fonti, e alu lalo le whina le atua. I le tu masanga, e le tau tala i fonti. Nanga fonti o tu yaanga ma tu yatua. Hoi, o le mali atoa. E whawhenang laku fonki, ave le ele ia tau tu masanga ave o. E le mawhai. O le ana o te whea tu la whamatalanga. O pāpā. Leftua mo ni ia pāpā vai teimi o tu yaanga vai tamaswari. O le ana whenumi ia i soro lau wali ia. Ai talo whai tupu mai o lea tununa, whanongo longo i lato mea sina. E sili ei na tu whapea, tato vore whawai. Wa mea umanei, umana pālo taina. O le whawai le ei, tu mua mpule, i tu aumana tau ainga le taima le waa fonti. Ia mapule ono sa la whai, ia maau i sa la whai. Ia whapena whiporo pāpā. Le ala mauti no le lei ainu, e tofu atu mua, malana pāpā e tausi. Ioi. O whea ngā le pāpā le asiata le whai mai ai. Lai tausi le hau. O le hau o le tonu mai pea. Le whai se mia la sa wei e tausi fot pāpā. O lai tausi sa whatala la tau pāpā. O le ala tau o le tupu. O le tau le ala taua. O le ala tau o le tupu. O ei le tupu o vahe tamsohari. Ia pi whangata ia inu uwhina le. Ia mala mai le tunu. Mo toa pe pelo ala wari. O le sile me whai mai, wal mea le whai mai e tolu ia tu mua. Ia te o tau i tau te whamai e tolu tūmua. Ka le winga le pu tolu tūmua. Lewa o mana wha ama nama i le tātou whina le tūmumpole tu ama la taua. O ai lai wha asino le ala taua enu. A o ai e wha asino ai le tu au. Mene mafuena sau asiata whapea. Lai le se sio kileiminga le mere. Talu ai ono wha opunga ia. E le he tolu ni tūmua. E wha tūmua, e wha pāpā. E tofu tu mua, malana papa e whina le e tausi. A le aini papa e le mwhaina a vea oi matupu. O papa i e whai. O papa i e whai e lunga e vea oi matupu. A whapele to te whai maina le tolu tu mua. E longa winga e le mwhaina tu e ini tupu. Wane o atoa papa e wha. Mena ne te manatuai, e te lena mata apu ainu. A o le me mawale pe pero o vaenga lea, o le whaatatia o le ngafa. Patatia vai teimi o lea lati. Vai a lea lari le awhi lua se lau teimi o lea lari. A le whai mai na whai atu ma le toa lea lari.
Se fa mo le mawulunga le titi ato le ala ia fe po. O fa la sina maula lo te lo to le tala no man mata pule. Ma nei ta to e fa tulanga ngafa le tunu. Nai no le tangata pepelo ma tangata sa. E fa fento fa manga maleto. Ma vanga maleto sa via. Le na tofi ai fata tofi e lo ma final matuna la la taua maleto au. Le so solo mele tunu. Anga Atua i tu au ma la taua ai ngā tai ma le waa fonti le sau fa inga na tatu la so solo me fa vai e me ne va inga le le male to le so ngana savia le tali ina ma to savia le fa na fa ento to finga o me na ia fa to masanga io o lo me ta o le tunu ta to bolo ya pule mtumbua e tu me na fa to masanga e se al fale le male to e se fale tu ya anga e se fale tu ya tua ata to bolo tunu fa nga le mele o mana lalo tato fa vai tu mon pole tu au e le ai ma sesio misi nu maua ma la vale tu nu lalo na ale mele fe mele va ngalia e me finale manatu finale lato wana ia manatu ya a fa ia we fia tupu o ia lo e talangi lo fa to tu mo pe lo e talangi ia lo o e fa le fa tu mo a tato o mai lo ma fa vai ia tu uloto manatu na ku lo fia kupu e fa vai ia peste fa manga tu na ai le umman mata pule o lo il vanga le o mai fa ta tia mai le vai temio male to savea male to ngana savea tala malinga fa le male to mai fa tin mo po fe sa wele alali a fer tu pu anga le alali e vai fa mai e alu o finale io fo ai no e fa na mai male to savea le wa mata ia savai a pe foringa mai o le mai ngingi va tasimbe ono le malamalam a fai lava nga mori mau pepelo ia nga fao ngai e le kaukaia e por kaukai makai fale ia Samuelu e fai mori mau pepelo i lunga o langa likio o le la le mea la koe karikongu ia i le mamalo le akungu ingi me sau le la likio wale fe ka ul pepelo wale fe e fai on maka upu ai o la auli nga fua inga e fai le pepelo le fau pepelo le aku ai ale ale le pule o ia nga so inga nga madiu ka mai kikire mai lo ka mai de kauka ia ele da fa fe ala nga ko karikongu ia le mamalo le tunu ai fa tai to le fo yo le fe trenu o mai fa tatia mai le au nga tupulanga ma le mai temio le to finga ma le to finga e le te fa de fiatu le wala to ta ua ia tu mua de muenga ia le alati matonia le tu ya anga mal tu ya tu mal mari to wol le va na saunga fande a mesa tu ya tu mata mai tu ya anga so solo mai le anga tu ya tu sui nei mene i tu la mai va tam swali ia fa pena fo ia tamalangi Tuala tamalangi. Lea la tua suia me whenga ngā fau. O lea lai tasi ele tunu. O lunga atu. Lea lai maua i pepelo o la wale i lea. E pepelo o nei le whetau i tupulanga. Lea wa mai nei ta mai fonti. Fonti le whetua whanau nafi lea whiona se lau. O mea wa lewa na iai. Wa lewa na iai tu muam puli tu amala tau. Inga la paulai leo se mea wa. Kusa o laile i whanga umai ala wo umang whailanga male. Ia whain mena i lori pepe. Kusa o lele so i fua mai whonki ala wo umang nga whaiale ala ni elu. E mawaru ngai luna ia le mele ai nai sa vai. Kusa la mele o kalango mai. Ia e le ngata kalango mai. Sini whape whawhango mai. Ya wale le telefon. Ele umaro fiata noa nanga ye mta po te mana o si mato tata noa na mala vai ngale o mai si tato tata noa le nanga le tele ni tu pole tu no vai a meta to tu no le o ta o ia te mio piti le o ta o te mio fe po le tu ngie se yo mai lava ya tuna ma fatam savea e ala la pi ngingi va da se vai ngale pi foringa mai o le la di la ve la le ngale se fa mo le mole se vai po fe sa o tu po anga le ala a fe fo ile ha le ya le ala o ila le te vai nei le se le sa vai o le matua le no al vai ngale tana no i beia mena a to fa no to te le mala malama
ia aua ai mesa le upu lea inu famia tolu tuamua o te lea malamalama tagata te pe malamalama le faatunagaga o Samoa ana tua ma tuamasaga o tuamasaga o le tuau ma le alataua o le vaitemina ma le tosavea le faaleleinga na le tulaga lea saulo ma le togana savea tofi loa ma fai ana tofitofiga i totonu o le tuamasaga le la pe foliga mai o le uagigi faatasi ai mea uma nei o le mea ia tatou ō le mea loa ia le faavae e lo ia ia se upu faapea mai tuamua nga kwa ki nga ma ya lo loko le sa len ke nge i lo wa ai mai fo i le sia di i le sa so mai fa pe mai telefon fai le me sa e le se ko o asia kai i ya tu mu ai ke le o ka kala nga me o le ke ka kala fa mala malama e fa tu mu ai le ko no sku mu ana mo fa mai fa me sa e ka kala ikiki o tu mu ai fa no o tu mua ia fa la to te fa e papa o le fesili la ia o to o ai la fa e papa va tamsuari e le fa e fa tamau lo papa va tamsuari le ai e fa e la ulo talo ni wa no i le ngala i le ainga time le va fonti o ta se foi na tu mua na fa e fonti a to tala no i papa ta ta no ia pe na tu langa na le fa tu e no finale e o te doa o le mta upule ainu ma nei ia e fai se matou talanoaga live ma lauali ia se ifisilingi e mai tulaga nei pe malamalama i le gafa o le atunuu ma le auga tupulaga e lē mafaina e sau pepele o le atunuu faapena faatulaga lelei le alaua mai nei latou talanoa mai tagata ua leva na maliliu i luga na fanua maua luga i luga na fanua ma lealali ioe latou ma lealali e luga atu na fanua i le vaitaimi o ale o mai le feʻepō o le ala talanoa mai tagata ne sole faafagauga agagafi a le oa mai nei talatala mea sili na pele ia Samoa pei e manei ia le tatou ua le faavae le atunuu ainu tumua pule i tuau ma latou aiga le tai ma le vaa fonti aua nei toi ai seisi toe e faapopoa sisi me tonu o le faavae le atunuu pia o le tali atu na ma le faolalo ainu malo ia magai ia pe au kaulogi mea ia ga magai ia lea le faaaogā mai o le a foi mea foi lega famele sika maloa faaaogā le sipi pe au kauloa singa mea ai ua le kauoso i luga e kaukala i kiki ia ai seʻi kagakaga i muamuage ma seʻi kalikilioifo ma seʻi kilikiloaga ma seʻi kilikiloaku po fikauwi mea ia e fai oso mai ai ia laga a kaukakala loa ia ua lē aogā loa foʻi le mea ua ki ua pafogavaa ua pauma mea uma ia ai o le pese lea e momoli e faafetai lava tole afoa mo le faamalamalamaina o lea mataupu e tatou te finauina lava le mea moni ia tumau pea le mea moni aua nei faaseina le faafogaaga le malo le atunuu pule lea o e poofia e mea e te fia ali ai pe te fia talia le mea moni pe te fia alu pea i mea sesē atoa mauiga faamaualuga e se soia ia le faamaualuga se kaukou ke o aku ai luga vai mai ga e kalia iesu e avea mo ualii mau faaola ma e ola ai e ke le faapea mai a mea po oe leo se afioga a oe o se kupu a oe se a ia ai mo le pese le momoli atua ia lo faaga mo a gaga e olo toni taleni le tina ia lesina faapea foʻi le talaiga ia alofi po le patuu ma viena ia ona o le aga lelei mai le tatou faamoemoe mo si tatou profesa ia ona agaʻi atu loa lea i tatou titisea ma faaiʻu ai lea i le hero o le tatou pokalame Basta fai cazzare, e a
Toi 5 minute o na tale o le itu lai malu I sini au se talia. Le Viiga o le atua soifua na langina le au fai pese. Me to tisi mai le afio anga. Tau na nono pe o no to sila mamai moa mai ai. Le ua mafuta mai le tato company mahalosi le DDCR. Le fetalenga I le fofonga mua le vai maunga. Le tō wha talo. Fetalenga I atu na imatia. Lau tō wha fotua Samoa. Le fetalenga I awa e lua. Lau tō wha fiu. Le fetalenga I le awa mua. Le fetalenga fo I a le ofo. Ai o le ao taumatau o le tatou DDCR. Awa le whaalawilo ina o ana au nanga SS o no anga waa ma whaamanuia ina I le mamalu so tatou watunu. Wa le ngata ye o lo alala mpapa au ia tunu e mamao. Ia ai whapena fo I Samoa. Ala le tulu yo pale no na ia inga luas furutala nga ilunga. Tala no atu, tala no mai, se tautau ngofie. Ia alfa o ngai na fo yola na upenga ta whailangi. E pei o na ia. Ima le tele na vo isi au nanga. O le a sau noa ia. Ile fetala inga ia multalo. Le anganga whaaloalo e whaafeiloa I lau fetala inga multalo. Ma lo le soifua manuia. Ma lo le folau ilangi maa. Ma lo le tautua atu nuu. Ia e meise lava lau tautua I le atua. E hala I le kale sia o hala atua I le tapua inga lau fitala inga le tausi ma le a inga li le ofo. Ia ma lole soifua manuia I lau fionga te usala. Tai. O natu o lewa maia o na I paewa le lau milo le moana sau. Ia wane poi le matanga o le tātou pukalame I le nea fiapi. Ia whatano whātu I lau sunga e o inu. Tai la. Ia whaia lava lea a wale inga sa mani. Whatano whātu poi le fionga tapau pasina. Al tupu le fionga ia to le afoa. Tai la. Ia lolo wate lua. Ia ma lo le tau atai ma lo poi le folau. Manatu lewa mai on sao noa ia le fionga le tau sala. Ma e poi la na whautu tu selefu ma pa e mo le fitua le tau tai. Ia e vea poi le nei avano ma tu te whatano whātu wai. Pai lo leo fai mastui o le tātou pulenga ma le tātou kompania le titi sao. Ia e whatalo whantu wai le pa ia o se o tātou tino. Ia o pa ia o Samoa o le pale tutulu I tau. Ai ato I mamalu. Ia wa ato fo I usu o tai ao e pei o le fitelenga I lalo le tui atua. Wa malu leo lo whama leo lo ni o le Viiga I le tua o tātou si le whai ai. I luma o nu o le o tua nu. Ia pa ia lava I ainga mo lātou tama. Tama fo I mo lātou ainga I le uso ngā pule matu mua. I tu au malatau a ainga I le tai ma le wao fonti. Pa pe fol tātou motu sai, ia sua ma le vai panua, po mai tu langi sa ole masale au mua I tu au malatau a ma le launu sai lua. Ia pa pe fo ia le tātou motu sa wa ia wa o to ma li patui lau na mtasi o pulava le antama no tele. O sa pa tāu toto le nasi o tātou tino, ia mata mai malai tele ma malai o le vavau. Ia se pa ia le fafau sa uli o le sao le ala tau ia na tau wilo ia I malo ia e mua le pa mua le pa ia o le ufai ngā ruenga ta tono fo I o le ua mai o le fa ilo le lupe mua o le so ma toli niu o le tamu te vau ia I le tatu fasifonga I le tua ia e mese ai foi ia le tapu inga ia o tatu mauai ia le fia ia e mese foi le lau fia o lo ia I le folonga se o tatu tunu ia I le fai uma foi ma le amatanga o le nei vai aso ia e fai lo le fai masui e toi patalo patua ia sinisina tamam tina mantua la valoa se o tatu tunu ia ma lo so I fo manuia ma lo te watai lo vase lua I le nei te mo le fiapi ma le ngang pa lo Ma lo for soi fu ma langi ma mutalo le fa fonga foi le maru le tinu ia o to ai foi lo sai du mo le tatu pe au ngalu le ia ngona fi le loto ma fa tai pa me fa malu lua tu ai na vili atu tapo kalame sa ta tali atu le sili fenga ta fo ia le tamai tai al mota ia o le wa sa tonu la va pen fa fonga le malu le tunu ia o tu mum puli tu amala tu ai nga le tai ma le ba o foti ia o le tu langana mo ai le no fo fi ma no fo fi le mo so ta tu tunu ina onisi fo yo o po kalame lo ftelenga le ofo ia wa si I foi lunga ia tantonu ia o lo ma fa salau mai nu ia ta te lo fa foi tamamati na le pokalame ia tau tali e choisi alu fa ia ta to wo ia de fa vai so ta to tunu ma wa de fi de mu ta to ia wa ne ngalo ia ta to
mo o man whaatulanga ne tātou mātua tātou ia tātou savabari. I reise se misi mo talo, sa whanga umatangata e a wano na leo, fo iena whaali so na manatu, pe a sa whai de mamalu o le atunu, pe ia le tūlanga na iai, ia ai le amtanga tapo kalame mo talo. Tanu wai ono o e fo se to o le atunu, e ngata fo ia to titi so o le atunu e tu e le fuema to. Ia peo se vai ngale na sa utali to le fisidi fa ngata ai no le ma fa so fta matu mo tano mo fa lava. Ma lo fa ftai ia e mana tu fo e se wa ma fa ke o no ta tu wa po kalabe ia fa ia ke mana tu o no le o le po kalabe ta tu company el ti sao. Ma dia da pe ko na pa usa no nga ia ma lo le to fa tala. To fo le wa la fo ia le fo ngata ia ata po yo le fina ngalo ma tulanga ia ia se vai no Samoa ma ta tulanga le la au ma dia na po ina to tile ia wa to si fa la ti u po le tunu ia ma le tulanga lo ia te tonu fo e mati ai e mati ai ni si fo io o le a fo se mata u po ma se nga su tulai mai ia pio le nganga fo le na to le vo ia e o le ase se sau lunga li sa pe upi a velo wa o tatu o tunu ia e pe ia o le tūlanga lo iai o le masani le tunu ia o le fale ai tulu ta e atu e mamalu e talani le matango fie ia mamai fo i le usi le mamai le fel pa ia e usi pe ai tūlanga lo iai ia le nofo le lei ia ape o le tūlanga le na malanga falo alto le foa ia langa nai nala o fionga tapa pa sina ia o foi o la pro la fitalinga la o ia langa o listo to o le ai i tanga te faitau ia i lu tatu tu malosi malanga falo malo ia pio batoi foi se langona fa maru do trai po kalamre de tatu titi sa ia o le tūlanga na ta te fia lava ia ona le ni si te ni multar mo foi ava no e fa so ai fa pena foi no so soani ia awa lava ni ve vesi tatu atunu ile mana ia tūlanga vo oman fa vai ai Samoa e ala le tatu fa vai le afi visi la wonu suma lua sa fanga mai ia le te de wa fio anga ia mese fo ia tula toa le tatu atunu ia ale tūlanga foi na le a mutalo ia o tava ai tu lunga i wa fia nai ta mesina le fionga masiofo a fina le tupu na fa tau no na sa fa ile na mutalo ia ane ole aso le ia foi ele foi mo fie o no le tele ma tele tu no e fa tai foi mantua na amata i le papa ngala ia le sa fa ia le ava o le lita o le usfalo alo ma ia e malusua le foi le tu malo ma tu langa lo ia pe le sa tu tasi foi mo pili ia le la panga mesel de ai tawana mo la tama ia e mesi foi ia no saloma le tu o le tatu no o ia ana i pale la tai o tale se mai o le fionga le malo le malo ia le fionga ti mali li fa no tu langa le na le sa patino ina i pale la tai le avale e uma mai le avale na ia o le foi ta poi fa tai poi e tu lo to o le tatu tu malo ana le foi sa le o atu e nisi luma mai o le te fa solo mai o no le mamalu ia o lewa ta pisa i longa o ele o tato vai mau mau i lea ia lea whaina o le o tato o le nganga e tau sofa tas ina ia mau a lunga le whamoi moi ia uma leo na ngai e tuko le i mota ia la na whai ai le whilo inga ia e mese fo ia whai o le nuu ia inga ma ta pau ia wha prepole no wha tula ia ma whai ai lo swafa le na o tui tau mesina to le fo tau mesina le nasa iai e ama whaasolo mai loa le tonga tongo le tonga tongo le sa iai le teimile ia awa tau whai luti awa e ngau le teimile ele i le wana maia ai pa ulo ti munga to le fo pa ulo ia ti munga lo iai e pio o le afia fo le sa iai le avanoa mātou whilo ai fo i masi no o le moto na ulu ai wa yala ia se mai foi se si fatoia pastolo mai ai ia mai se anu o le vai maua le afia foi le sa ia pangali malato a piloinga
ia pia o Pakistan le sa ia le fiafi le ia o le tasi le na vaenga tāua le tele o i tumalo manu na fia maua vanoa sui ia mai fa ia e wheloa i ai tātou tumalo ia mai tinu o Samoa tātali malo ale sa sia tātou no ia i tau me sinda i le vaenga lea ia o le swafa le nā ia o le tupu leo ia o tui tau me sina a pia vola na nga ia tuki omu ia o tau aingo tu moa leo wa pae ia i tātou no vo isi omu ia langa le tu tolu o sanganga to le afoa ia le pe ua pa solo wa le ngate i o le sanganga o le palalaua ia le voa ia ai paita po le fale ono le antinganga ia na bo toto po ma ia si le fia uma i Samoa ia pio tele il paltuma sanga le sa fai e swafa ia o le fionga ile tupu ia sa lesa ia ma o sion faltu ia Camilo kau popole ia Camila to le afoa kau popole o vai kuso o kau mata trata voi la fonga fia to le afoa kai lo foi le avo le la le o le fionga tau sala le foi le tau sala o vai monga to le mo ile wa maka nga pini pa pe mai Camila sorry e vai akua o minga ngai uma ia ua ele me i un cupo de bele i un coi sausa le se vai so ia pela le taua la nga o café de com café o foi lá ia pa taita to committee ta penanga o le pa mo ia o ke voi le o pasava vali lunga no no fo uma taita tupu de opening ceremony le sa vai ia va tu wa avenga o le cupo lunga ia ai no foi lalo ia le falkua le fionga mastopo ia Camila ia pe o la ngona Camila pe o kau popole le mele ia fua voi ia mantu vo ia ngai te la fia ia foi kamali i Samoa ia pio kulanga nga ia te pulu tunga disko inga ngai te la fia ia le mo pe matale so ia mo ia na Camila ia kai roi po ila le la so mai ia koru ia malengang falo alta de fo mo ile ia ole me tonu ana te tabusu te fa pewa fa mo lunga ka me ke vai mo ia ona la valena la toi mali to la uli mali to to la ia ne ana ta to va vai nam to se ia te ne mai fale alili fa na tu samo illa lei o te tonu se me fa penana na to vai tu ia era fa ina nanga le sa pui de dei da uftalenga mese fo i de fale vai monga ia awa ni to tupu mena sa tupu ia na mua ma la pui ngale malu de langa nu ia malu fo sto tato tunu ma nei ala tamata atu o le tui tau mesina na le wa ia nei ia ne te fingo tupu mana masio fo po na le tupu ia o te loa tui tau mesina le nawa yo se i el tupu o te el tupu ia au te loa ana pa pe po le faino fa ia mo le masioko to le po io pa ia le tu ma fa ia ma io te loa le uma so i fu te mi sa wa ia nga ta o le tu ia ma fa wa to mai e tu le manu e fa vai mo lo vinga la na ta si tu le manu le wa mo wala to le po ke mo kingo ai po loka le wala le o pure pa popo ele tau sala mi tau pune ia te doa tu langa na ia yo le fa fonga de ai no le o le ke manga fa ia Camila le ia papa siku ia ku mo siku mal bebe si so o ale ai fai mai si kor ku mo ia le foi o so mai mal fai fe au le a wale ia mai fai kaulanga ku si pa ia fa pe o yo taito e pe fia taito mai o fai kule e ka ko i angoa ma ai ngaro fai fe au le foi mo fo ku kanga ka o lufi ko fale a punga me ia sa fa ia se wale fia makamua bua ma wale fia mua se o muri ya Yesu ia tati ia Yesu ia ai se fai mese tonu tu mang fare ia o ka ko ia pe a nganga vo ia le vai monga le show me the money
Kuala kuala itu pia mai. Ya pia ngala nga bo pi ka popole ya si parkua. Ya jo man mato fo wa se ngale. Olisi de meta wo to le fo na malino de asoria. E popole anga skiutis wo ya man to wo ye le amale la ina la ngai. O le tupo petania. E mo ngai skiutis wo ya leo foi petkangi mo ai pico duma e wo fa solo me wala tuito teo Samoa manual tapo inga ali foi mo ai te o ese la tu ai ia o kupo foi se acha fa taro foi se sito le mo ele a pe o fianga le na sa ai ia wala ngona foi tu ia o le mo pi o le mo foi sa ia e nei wa le foi fa longo tu visi au pitin ma ko fa so tele na vi foi vi o le wo do ai se de ka o le foi da su mai me se foi da no tato ia na nga ia foi au le ia mala le ia tamai tai Samoa ia pe o kula ma po de ia e de ka se do foi de fiona ka chala mo na u ko nga o ka stala da mo ko de po ia o ka u se de ai tu pure ia e fa pito o ka ma fo ia kabila au nei ia vai po mai ka unga ngai mai ai maranga o la sa o kupu o makua fo kabila ia e vai mata dia foi na para vai monga le ia pese na losa dia lo pe ia o te mai tai o vai monga nai e fatu ele pese na ia o te loa ai o fa no mai le tupu tu danga na o te loa ele tanto mi muta pule te vo mo mana nga pa lo ka fai la pa mo ka kai le pupu to le vo ia e mo le ava no ia pe o nga pi de na le wa si sang foi se o tatu tu no man ku la ngolo ia ia la nga pa dai le na le ua ava le pe lo ina e pa na la ngala mo le pa dai le tawana mo la tu tama ma tatu no pa la tai ia e me se foi la le ulanga le nai le si singa le ia se tatu no mota ma fa le vai mau ia le foi na mau ai da va no ia fa i foi si umo ia e ni se foi ia de toi foi ia tu ia foi pe tania o le fianga le nawa o tupu ia ma le masiofo ia de oi loi ia pi mana i foi toi va vai sistemi maranga fa lo ia o le mesi dia de fa fonga le atu no o lea mo ia I mau swafa matai na fahe. Ia o le swafa le sili na tau le tupu. Ia o le tui tau mesina. A tu sisitu o le tupu o tau mesina. Ia o le tupu. Mane e tere le fato fala inga e ta maa ia mese foi ia tupu mai o le tu malo. Na mai maunga. Ia le wa tupu le tupu. Wa tau le falo alo. O le tui tau mesina. Ia o longo vinga o le tupu o tau mesina. Ia au isi swafa matai. Ia ai ni swafa matai tu la fale. A mea e tato woa me ngā kai mea. Ma nei e te le whātou whala inga. A le tu malo mu talo. Whaftai lava o walo uftalenga le whonga mua le tu malo. Ia le ngata fwoi le ia o le awa mua. Ia le o whatanu uma lava tu langa e whae hai le tato i tu malo. Whaftai tele lava e leo tu ahatama le tato i tu malo. Le whale vai maunga. Ia lo ma nei e tele. Ia te alu te mita na menga talu pikangi ia te whae le tupu. Wa mai loa whionga ia polo sunga foi ia tui ta mesina polo whionga le tupu o ta mesina. Ia wai le mana ia. Le mamau le tō whare vai maunga multara. Ia tu ia le whai na le whale mea o le tui mangwha. Ia se i atu tatu pokalami o Samoa ia tono le a whae e se si e mo tala whengai mo le naturanga talo. Ia, tātou whapeo no pai, wāne lau pau tau nanga, wāne ngā whālualo. Ia, e sisi me te mana o whalau roa tā ua, ta te leo le tapo karami masani, ma whalo lava mo talo. Whaftai, nei o le nganga ia whaftai tele le, ia e le malo, e me se fo ia sui uma o le o mtanga wenga, ia matape nanga o tātou fontanga le iai, ia le wai manuia. Ia, o le fo iwa, tatu sangi whanua le whatam soalinga. Ia, o mai a pia o nei le na o muni eto te leo o la whono lea. Ia, e tatu walo I luma. O a voi nitu vaenga. Ia, e au ngā po e mati ai le luma nai. Ia, ai le lofa eto mo le teini to le foa.
ia pe ole la ta o lo ta po kala me au matua matango fia ta pena nga ta tunu ia sa ai le ta la ni se voia le fai malo o malole pis ia le la sa uni suenga maranga fa lo I wan de ia tu leva no pe ni so fa man bien le vai aso mutano mar fa lava pa ftai tele i lau fionga to le foa vane fa ponga nga su ta tunu ia na to lewa tatu si fai ko marifia ma fa i lo tatu po kalame le nei ia po kalame la le nei tatu company o titi sao ia fa i lo i fo ia tatu promotion le va yaso ma le va yaso mo le si le fia ni si fa to a mo tatu a vanoa o tatu po kalame le nei o lo fa nga solo le promotion o lo iai tauna top up le luas futa la pe si atu ia e la fo mai le credit i le telefoni titi sao sa mo nei ia papena foi na la fo mai le luas futa la pe si le foi i le atu po tupe ia na ia nga va lo le tolu ia tatu fai longa tai lima se lauta la stadia tolu tatu fai longa tai lima se lauta la sila o le tatu sei le wa mai tatu salto lo iai ia o Australia o lo manumalo ai fiti o le vanubatu ia mpapunikini ia o te whaamalu watu tatu tunu ia nisi sue mamalo le antunu ia lo no piai tono Australia ia e le sisi o manumalo ia i le tatu se ile na mo Australia ni tila ia o le mata watu o lisi whailongo lo manumalo ai le tonga ai to lua ia sui o tatu tunu o lewa manumalo i le tatu se i foi o le vaiaso o tona iatu o le se i mua o le lewa pamanuiaina i le tatu se i ia o le online top up no wingo top up o le of credit to le foa ia o le stoa fale i lunga o Grace Sekai ia o le numera Samoa le sa lafo mai top up o le fitu i watasi fitu i watasi ia le fo o manumalo lima se lautala sila o le si tanto wa failonga manumalo ai po le sui o tatu tunu ia le retail top up le no wingo top up le na o mai fale loa ia o le numera mai New Zealand le na la fo mai top up o le ono fa lua tolu fa tolu ono lua tasfitu ono fa lua tolu fa tolu ono lua tasfitu ia le ala wa manumalo fo le lima se lautala New Zealand to lua ila to o manumalo mai New Zealand ia ele fa manueina ia tatu tunu Australia oilea ia to no le nawa malangatu le fionga tupu le fionga atu tau misina le wa le ia Australia to no le sa mau ai ke manumalo malanga fa wala to da fo ia de se ta ma se na via Mano, ia ere fain, on mato whaaro foi nai i le tūranga i foi atu i tau mesinga. Ia au ni malo se se mato neva yaso, neva yaso ni tala. Whaftai lava mo le whasua mai o mea no whartato titi sao. Ia, whamanatu mea tato koe de masani mai wharau lava. Montano, umo mai? ia malo se fu manuia to le foa whaftai ia mo si pia tatu tunu ia o le nava ia solo fa solo pe ia tatu promotion po ile o le malanga mai tatu fontanga ia le la sa i tatu with the seamless a iai no iai mala va lele no watu e piki mai ni so le ainga le solua no vai to tele io tunu ia mai fako to le foa i le Caribbean po ile iai titi sao ia e o mai ia nga ia tatu company o le vaenga foi le sa mapu iai ma no foi le tupu isina leito le foa o le foi na ta pena tatu internet le na o pai uma tatu titi salto le foa e le vaenga le fata di malo le asina le ia pe o tasilina vaenga tau le na vaiaso lo fa solo per tatu promotion o lo iai le prime pando ono sfuta la ai ono sfuru ki kapai ai luas sfuru valuaso ia e faina maua le onos por minute e vili fu atu ai papo international e faina so ta e tu ai papo ia ai maua i fo le tele maleano no ai e o tatu teira le ai vili fu fo listed for the sao ia malafo ai ia le fe autos to sia o lo ia tatu pai panto le na se lauta la to tele ni se lo fa nga ina to le fo ia e to se lauki kapai to se lauki kapai ai vili fu ai listed telefoni
titi sao ia malafo foi fe autostusia ia mo le masini atoa ai te laula minute to le foa e ma fai ono so ta ia tua I fafo ia e le temi pe a fapiole te nei ia o lo ye peta to wis the sim le nawa yai ia le po ia tu nu ia wa lo ye terminate o tele ni so tangata ina malanga mai fafo to le foa pa nga ina tatu o nanga e ni mai Bahamas mai si wa ngale sa ma tu so ta I weekend ia esele tu langa po ile the feedback e na au mai e so ni tatu company ma wala va no so ta e la tu bainga ia de sa tene fa nga ina tatu with the sim le ia I te nei o I va nga uma ia o lo mau fo ia va nga so ni tatu apps le na I lunga le o telefoni ia al fo tuanga lava ma nei o download no tatu mai titi cell app ia le nai tele nei ma nino ai va nga uma ia me se foi tele o fa la ulo al tatu titi cell ia wai pule staff ne le lao lona va le fa nga ina e te fa nga ina le teira o wa I la matua ia na le vili lava I fafo ia pe o tasi na va nga ta ua ia nga I tatu plans le na al tatu titi cell ma nga fa lo malo faftai I le o tatu fa longo ia e finai swinga pe ona tada ia multalo ia mese lava le mo mia tangata ina mlanga mai le fontanga ia e talitonu lava pe ona halo ia le lau mua le titi cell ia tunu uma ia I lava mana ia na faftai tele lava multalo ia tato se e atu whamanatu mai tato Sky TV ma wharo lava faftai to le foa e sel ta o tato wa Sky TV o te ia ona tele ki munga to le foa ma mosi savi ia o ina tele no o tau whai ki e tato Sky TV e tau mai na o lo sa ngale mu vai o ale manino to le foa o le manino o lewa mata na fa solo tele o tatu la kapi o le tai o ena I Samoa nei po le fiana nei Australia ia mo tatu talonga liki fo ile o fanga solo ia me se foi talonga la kapi o lo fanga solo te mile nei ia I talonga liki fo ile le ngate Australia ni sil fa solo I lava I talonga lo I fiti ia e fa pe fo ile tele o wanga fo io lo tupu I fa ia le ngate I palota fo ile America ia fa solo fo tatu fontanga le sa fa nei ia Malaysia va na pe o taua leo le tatu Sky TV na valu sulu iwa tala to le po valu iwa tala ia foi en fapi ele o Sky TV ia ma so ani ele mamalo le no ia malanga fa lo malo ia malia tu langa na pe na fitala ye multalo tato se ia tu tato GPS ma fa lava fa tai to le foa o le taua o GPS le ai o le fa na tu lava le mamalo le no a fa pe lo i sa ta vale ma na il fa pi ai po il GPS ia I lo ai po filme lo anga ia ma tau fa i se filme ia le pensini ia ma le tu langa vo ile ai to una fa ma service lo ta vale o lo ia po ta tu test camera si ia ma fa i lo po filme lo anga ia a le po fa po I lunga le va nga le ia ta tu IoT sensors va nga vo ile ai ma fa i ona I lo ai po le tu langa o le ta vale foi tu tono le tanto tank foi le ole benzini ia I lo ai po le ale te lo le benzini o lo anga I tonu ia va pena foi se vai nga foi ona tau foi se ile la tava pa se vai nga fa li tonu ia foi ona ma tu pa pina ia se fa popo le na ia mo le mamalo le tunu le ngate le na ia o nisi foi au nanga ma foi na I lo ai te tono tatu pusa aisa mo loli foi lele na ia sanga le mu le tele o tau mutanga le tunu ia ma vai nga foi le foi na foi tau i tanga te anga I tono o pale o loto da fo ia o le vai nga le ta si foi fa nga I lunga tanto GPS pomletas foi na I lo ai pe to fie tanga te anga I tono o foi le mele pe a fa pe tu lunga no fo to da fo a fa pe no fo no fo ia foi tau lo le wa I tanga te no fo ia le ia le foi ia no foa o le fontanga ia foi mo fie foi tau to le fo va pe foi alu mana foi tau tanga to lo lotu ia mana ia foi nai no fo le lotu ai lo va mai ia e ongo sfulu le loku le ngai sa ia e pio va no foi le fa mana e anga nai company to le fo me mo fontanga me mo fontanga foi le ia e tene na foi tau ma foi fa ngai tanga foi atu tifanga
e whaita wai pe tō fia tangata sa matamata i lea anta male pito whapena na nganga. Le mo umati tau maranga whaaloa. Ma ro lava ia na tau whaafonga atu a sui e nunga e nei tūranga whapena ia ngai so se mea me se fuito no sauninga ia e loa e le whaiwhi au ia o e o lo whapena na whanongo launga ia o e o lo whapena ia o na whai o lātou telefoni i le teimia nei launga i le upoleri nei me whapena e whanongo e tā pena lava mutalo mea o malava ia le ngata e le sitia i lungo o tūranga fo i le tātou titisau ia le sitia i fo lungo le nganga whale nganga o le tangata amutalo. Ia, ma ni lawa pio la nganga le nā to le po. E o ngā hoi lele to i whaamanatu mai e whil tau tele. Ia, mi se amo wang hoi le i whonutanga. Ia, ma i se o wang hoi le wanga i atu whapisoni. Tō tele sa a wai le aso. Ia, e whaamanatu wai ko e tau mai ai o lo o whaungaina ma li leise e tau whainga ma ngā whaa. Ma do lafa, ia, tā se atu loa le maenga tāua lea o le atpau tupe, ia, por tūlanga fo ia a wā fo i le whaafonga mai e le ftoa whanongolongo mai le whaamalamalamoina o tātou atpau tupe ma le whaalamu mutalo. Whaataito le poa, e se le tāua o tātou atpau tupe, ma o tasile nei au nanga titisau, ma tō tele ani se le tunu o lau whaungaina, wai e se le whaingopi ia e whaianto tongi lau whaatau i lunga o telefoni. I lunga o telefoni mantua o le lafo, malise le ni mai whapoto le poa. E whaiana i anu malau telefoni na o le scanner, po i le o le gold le i luma. Ia whai e lola whaatau. Whai e lola whaatau, wai tele au whaatau, hoi lele au maisui, e tai sku sene, nusu ten, e a taimi e le tuwa whale lei, e mai tongi tono ta vale, ma pai pai hoi lea. Ai pe o le ta ua le o le ia o tātou telefoni. Wai na whai e lau whaatau. To tongi e lau cash power. Tongi e whai lau pili o le vai, o pili o le moli, ia maisi vanga uma. Ia, e le ta ua le nā o tātou a hoi a to pau tupe le iai. A o le vaenga a tau, o le vaenga hoi lea o le sefe mai o le se leni to le ho. O le sefe mai o le se leni, mo le hoi le ngā whaafitai nisi hoi o marketing lava, ia so sai e le mātou whaafianga i malo fou, Samoa Business Hub, malo whaafitai, mai na il tumtumo o tangata ile, pai unga le vai aso na whai upini, tau wanga la eima nisi hoi o tapenanga. Ia e le titi tapenanga hoi mo tōru su tau sanga o hoi a mai ele nei hoi a paradutonga ma tau suai hoi le antunu. E sa tau tele ani se le makiti i al tātou kone vai maunga malo po. O le tāua la le wanga le nātou le foa. O tau tele le tungtumu le iai. A pa ua ila lau atu pau tupe to le foa. Ia, no winga i fiu sa i. I fiu sa i ni hoi lele ia pe hoi o na mani e tau no. Ia e tau te fiu e toi wha amasino tangatai e le toi maua pe a whai ele i loa. Ia nā wha manatu atu whapia ma. Wha manatu atu pia le mamalo le atunu. Ia a whapia ia i sefe a lau se le ni whai sau mai cash po le tātou atu pau tupe le titi sau. A le tāua le na a lafo mea ni e maua nei. Maua nei, whaasoa hoi nei. E le tau whataria le aso antai au. Ia, e whai koe nei alua matala i te lo tātou whale o loa. Whai koe tala i nā mre wālele tōna wha. Whai na tala i nā a whapia hoi o le. O le e lau numera hoi e Samoa le te Samoa. Le mai cash. Nā transfer mea i nā. Nā lau sau an mre wālele a ngā isa au loi le. E le tātou ofisa le nā. Matala i lau se le. Matala i lau se le ni le nā. O te sau malau tupe wa apa u lungo le wālele. E a pe tau hoi pa ui pe le inola u ato mantulanga lo iai. Ia e o se avenga ma mawhana ia te oi. Ia e te ta ua le nā, o le iai o lau ato pau tupe. Ia o le mānea le nā, ia tau whai o matatou, ia maua le ato pau tupe. Ia e so soane le mana le tunu. E se le mānea a whapea si o ta mā. E isa le telefoni na o iai sa na ato pau tupe to le fua. E ai mai foi le kangaka ngā luakua ko i ngā malang telefoni i pale ainga. Ia ngā scan ngā e kukongi. Ia tora fua ia i loa o se ulanga le leile nā. Ma tātou walu i luma. Kako ngā i luma le o langa le o iai. Ia o te kisao le moi noa malanga ngā whāloan. Mo ine le. Ia wale le tā watu loa i mero i ele tātou whalau i loa pina le o malai pahalele paleolo. E me se fui tātou whalo loa ia pia mun tāro tāua tūlanga lea? Whātaito le fua, ia o le tātou malai wānele, pe fui na whaila atu te mo sola, e te tau nuu loi whaleolo, le i tūtau anga vale, nai el tātou ofisa le kiosk, le nai iai,
whapena po le kupe luma le wala ia mane lo wa fe fatau so sinkat sinkat na po ita tu foni ia le nga pe na fa ilo fo itelo tato plants le na ia mo wala se lo tala fa tai tai po le ono fu pe fa solo mai po ilalo a mata tu le ono tanga ia e mo fa ia na mo wala lo sinkat e vili lo to ai nga nai fa to le po ilo tu ia o le wa tau no ana free le minute le na i lo tato pai pa ia ona e fe lo ai lo le lo ai nei ia lui folola ia e tala lau tu pepe o tawo le na tatu ofisa le nei foliolo e tatu ofisa vai mea ma vai tele e so vai ngale marketi al ofisa Atua tatu plaza i Savalalo o so vai lo yele ofisa le marketi sa le longa ma le tatu ofisa Atua le na i Frankie's i sa le longa ia manisi a vai ngale atu e te vai lo tatu saini na ti sa lo iai ia na ia folola iai o na lo fa ma venga ma mawaila va no ia e pa ngai na tatu o nanga vili mai tasi ro tonu vili fua mai tonu pe a fai wa yele o sinkat a va pelete vili mai Australia New Zealand ma so se vai ngol kilo pe ia pe na vili mai leono valu lima fitu lua ma o fa ia po fa ngaro pe na fai langi ia le Facebook ia na fo lunga e ma fai na so tai mai pe ia si vai nga e fia manino atili malenga fa valo Mado, ia, tātu loro le taualunga le tā whātatanuanga, ia, whalawi loa mai ia, whaletani māroro whapenana, iai au nanga, a mese lava tātou lava hotel, ma whau lava mutaro? Whātaito le fua, o le wanga le sa matawina, ia whātai fo i malo le malo, ma le ofai ngā ruenga le malo sa iai le tātou pono, o te awhatu le lava i vai aso le whai unga le vai aso, tō tele a le wanga le i whafo, tangata i whafo sa wai, ia me se wala e ta po ingo ta longa to le fo ia ta to tele ani si sa va ma si la ia o le man no ia vo le ava no e mata ai o ta to TV mo le ava no e fa ia fa puponga ma fontanga le po io le lava le sa fa ia le lunch e pia le tomo tanga no mai le o pisuri ia manisi fo io fu fuanga sa il fontanga o mai atu o le tātu a patele malo le tāno o tau, le kitano. Ia le foi sa tene le whao ngā le mamalo le atunu. Ia whapena foi a salitonga i matatufu. Ia o sea priest. Ia le foi ua le whailo ia sina leile sa no whaile fionga ia tu tau mesina sa leta le pupu ma le masiofo. Ia au iwo le tau mesina to le foha. Mau foi le ava no wa sa ela pasino wanga ile iai. Le malu lao le afo le ina e tato tu malo e mesi fo ia le malo o ile sa tele na no fo ia ni si o malo ina maranga mai fa to le fo le fo la yenta o nanga titi santo le fo pe le kasi na vai na taua na ngona al fia o le na tele na mapu to tele tangata ia i fa tai malo le fo nga ina tato wa company a fa lo mai fo la ni si o fa tele malo ia na matu valusia o le la au a fa pe fia mo ia pe mai tai so tai mai ta ku tin tai au pe na matu o tu fa pi ia nisi fo io routers ia po ba ho ile va pi lo Maota i le tulanga lo ia ia mo se so ani mo malo a fa yo le wa no fol tupu sina leito la fo wa no fo sina lei ai fa ngane o nanga titsa ia o ila se la le fifia ia mai ba apa pio le wo fia tu ia lo winga foi la ia o le service wala na ta ona fa so fa de malu le tu ma na pa lo Mado, fa tai lava mutalo tai tonu ia o le afa ile le o tole fo fa ma fo ta modi fo te mata il Maota so nga ia NU ia me se fo de fa fa anga le malu le tu e mo modi twice fa tai fa pito lava i lava telenga mutalo i lava na episi i tu so tu langa ia ele misi lava po kalame le titi sa wa fo le fa lava lo ina ana me alofa e tu se fa mutu langa lan au nanga malu tatu no e le tala fa pe ia fo le vi inga le tua fa malvina pe nga venga le yo fa penana nga due la company ia me se fo tu langa fa malam la maina mai nga me fo yo tu tono tatu fa le mai monga fa tai tele lava mutalo de umlanga fi mlanga fa tai ia nei den manatu fa manvia de tu e lava talinga e mese fo ile fo e tu to o lo fa penana na lue fo ia wa fa tatu tu malo tono de kalesia fa manvia fo tausi men no fa alo
An wea whailo tau tali watu I melo whapena nei alalam papa awai. An venga whailo o whengai ma whainga suenga mo whanau mo le vaso fau I ele whamanyanga le atua. An nei tu lamu talo, tu ala never know te wha atua whalo ia mai ele mamalu le atunu. Ia pe whisisi meo pa ur ta whatatanuanga lo lava lava teimi ma le whao lava. Malo whaftai, na tu le ua ringa I whilonga le mango le atua lo tsau noanga mātango hia I lau kionga tapau pa sina to le poa. Tai lava. Ia le awa malama I ungalu le malu le taputea, ame si foi le pasoa le nefiafi. Ia ilongolongo pui ali, ia ilma malu le tatu tulu, ini si foi o whaalau I loa tatu kompania ki tisau. Ang pawai si wanga toi whamanino, a fia moa sau point of sales system, ia pass system foi lele mo whaloloa, ma whale inga ma whaina so tai mo tatu kompani, whapena foi mo telefoni, e so soani ai, telefoni o ofisa, e whaiona vili antuai o na tali mai lea, ma whailearn transfer, wale telo extension, ia masani ai lea tunu, ia I telo whalewhinga luenga, e whaina so tai mo tatu kompani, tele ai se service o lo iai, ia e mātou te sosoani antuai. Nā tau tau nui si ui o tātou a pokalame. Ia moli atu le ngā whaafitai tele lau whionga tāpau pasina. Ia moli awa noa. Ia moli atu le ngā whaafitai tele pa ia su tātou tunu. Ia e mese ia le nof tāpua i o nā le tua. Ia o lo whaafalele maru so se whata whai taulanga. Ia ma whaasoa le tala leita tonu foi le ua mai ana. Nā tole niu le so I le whaasoa. Ia e me se foi fōlango so tātou tunu, mo ne toi le ngā whaafitai foi pa I o ablotu mai kārisia, ia I le lango mai, ia I le tātou kompani, I le kudo pemi pe amalango mai foi, pa I o si o tātou tunu, I tupu matamari, ia o sina whaafitai tele, pe lawa loa lo whaungaina tātou au nanga I lafo mai se leni, ia pe top up mai ele kwere, awane ngalo tātou promotion le nā o le whanga solo, e top up le luas uta la, e pe sili atu, ia o le credit le nā, ia pole au mai foi, malako mai se leni I le tātou atu pautupe, e lua sputa la pe sili atu, ona e manu malo lea, e tolu tātou lima se lau tāla New Zealand, tolu tātou lima se lau tāla Australia, ia e whaina manu mau I tātou sei, e vai aso taitasi. Mole atu le ngā whaaftai tele, reale nei teime mone toile whaaftai tele pa ia leu whai ngā ruenga le malo, tātou foi umasa tanga ma company ma fa tong tu mo ti sa yai ia mo le tanto puntanga ma fa nga ina wa ni se o tu sa te ni fa nga ina tato o nga ti sa ia ma to mo moli le nga fa tai ia pa tai le ma le lo fa tai te le lo va se lo la upionga to le fo la upionga ta pa fa sinan tupu ala ko la pa tunga e le to silwa langa o le tu ya na ai ve malanga ia o ta pa awai e fasino iai ma pam tu mo wali tu malo ani da no me te ko le fionga le tau sala le Maota ia le fionga ia sunga ia no ia o pe lo manos o pe lo manos pa nga le pe e tu te lai o pe le to fa tala mai le tua ia awai le tau sino no mai karisia ia e me se foi le lango sua le te mi ka to pokalape ia pai fo mai langi ia le manuia e me se foi fasile le malosi le ngā teritino ia sili le ngā ia e me se ale te lo teimi le tautuaina o si o tātou tino ia le leo le vaisina mai nui e tele tātou a kompania o titisau o wale o risi vaenga na na whailo ia pa me se tele le tua le nofo alo se tasi foi o tamama tua o le kumalo ia le tu whai ata ele se wa muli sa kioto ala ia se tasi foi o tamama tua o tātou skopa ia mafutai foi le ngatai tono le whalewai maunga ia ale ape ia o vai aso le nei o ne toi sauninga ia mau pele mawhanawhana ia pa ia o ainga ia e mesele wala pa ia ne tua tātou so I fuar vai aso fau lau I whionga le tapa o pasina to le fua mau le malotu lau whionga tau sala a nei te mele kiapi paso I fua ia so I fua ia la talenga montado to il was for maltasi minute o Natale o le itu la e iva I sini au se talia tato por kalame na ma le tato titi sel malosi mo li ali fa malo mal fa tai mo ilato o malava o lo lango ina tato titi sel e ala le tulu yo pale ni ona ia inga luas punta la ngai lunga tulu lava pale ni ona ia inga I o lau fo ina lango mai tato por kalame nei
e pei o na ngapati ai talenga ia mo talo tātou te tala noa ia fiafi o sa taitasi pe se lea mo le toa ia lo faanga i la talenga mo talo fa pe fo le tausi ma le ai ngali ai me se lau fa sau nga Samoa. Ono minute ona tale o le itu la e iwa isini au se talia ia o leo o tau so tai atu le hero tato por kalame ia ai mo le silafia le mamalo stato watunu upa anga uma le mo Samoa Viiga o le atua o e o lo whaafonga mau mai i New Zealand ma Australia ia whaapea fo i Amerika ia o e fia whai malanga i Samoa i le whai unga fo i nei tausanga whai fia fo i aso fia i nai o lato ainga i Samoa
Ia o lea ua maua mai ia le tātou wala aulia mai Samoa, ia mō le wha moe moe. Ia, soasoani ma ia le tātou wala aulia mō le wha moe moe lea i whai e le HRPP i le aso lua se fulu. Ia, se ila watu tātou tusi lea ua maua mai. Whataia i maunga o au pa ia ma sao Samoa o le atu nuu ua maea o na titi mamanu o na mamalu ma ele toe au talaina i se upu. Ai mua i whaatalo whaatu i pa ia ma mamalu o mafutanga uma le HRPP atu nuu i fafo. Ma lole so i fua maua, ma lole whai o le whaiva le nei tausanga i whea au mga ruenga o whianga iai. O le Viiga e fo i pea i le atua i aso uma o na olo na alofa e tū mau malo na anga lelei e whaavavau. Ai avea ia lo uleo e whaatauwa ai whai masui o le tamata i tai. O na pōtu i la epasa i lele, male tātou vaenga whai Samoa nei. E longo i nai lo o tau mamalu. Wa wha mautu ina nei i le aso lua se fulu o te sema lua se fulu lua fulu wha. Mo le wha ilonga ina o le wha su lima tausanga talu o na wha avaina mai le HRPP e wala awa tuai ma le wha alo i le mamalu o mafutanga ta itasi ina ia tātou awai wha atasi i le aso taupo ina. Tātou te si i wha atasi i wha atai ma le Viiga i le atua i nei tausanga i tele. Waudia mai ma tātou tatalo mo tātou wha moe moe tele te tele o le lumanai. Tātou la lafo i le atua lo tātou wha moe moe walupe ia wha ape na o na ulia ma le manuia ma le wha alo alo tele le ala i le pule rimoni a iafi whailau tusi. Ia nau tau wha afonga mai tātou tusi wala ulia nā pe o na fonga i nātu. Ia a whaila e te tā pena mo le malanga atu i Samoa. Ia. Awane i ngano na eafe ifo i le tātou. Awane i ngano na eafe ifo i petesa i le aso lua se fulu. Ia nae o le valaulia na whaielta mo le tātou wha moe moe ua. Ia a o le anganga wha alo alo lea ua ai atu le superhero tātou porkalame. Le whetalainga i a le ala i le pule rimoni a iafi, le awhionga i le rifai pule o le tu malo whale ata numera tolu, malo lava le soifua manuia, malo le ono sai, malo le tari malo fo i le tautua i le atunu, a maise le tautua i le atua i le wawhionga le whai pule. Ia, ka malo atu le tu la le fiafi, le asa pati, malo le soifua maua i le wawhionga i le tausala. Sama tai Maota. Ya mas foi lo fiong pa sina. Ma na ia lu toninga na mo ngal nei fiaf. Ya, me que foi ya. Na auto e tali wane mal fifia le. Foi le fenga maro longa le. Tau sala sa malanga tuai lunga Brisbane. Uma misia ko ele sanke ngei sa ma foi ko kala. Ai malo, fa tele tu malo so fo mo male. Langi mama lo hurta po mai ia i pa ia o tatu tunu o lala papa au ia tunu fafu tani nga malo sa alo tunu ia si o tatu tunu ia na u to mai mo mai ia ia manuia le ele tani nga malo time fafu elvi inga ile tu alo na ngale le bo ia mo ila ko ie ele ase me ato to bo ia e pila te lenga lava ia o le fatino inga o fontanga me uma ia ne tatu tau whaaftai ka hoi ngai le tūna nanga leia misi hoi ia a ver whaaftai nei tanga tawhai ngā ruenga malo mai lato uma sa ngā rue ia mai le tele o masina ia o aina mai ar fontanga bo ina ne o le lava ele i uma mai ana malanga atu i whafo fo ia tanga tamta te o malo lo whaso solo tu lava na mata atu ana nei e wa ar fontanga ia ftua mai an nafi le fiafi ia o le lafta mata na malanga nei eisi ia na po ia manei em faso solo tal nei vai aso ia ha malo fa kai le tapo mai ya to bo ina de ia pe o de ngang fifina malangang fa tai o borta to maftanga malawa fionga le hero
ia e tusa fo'i ma le tapuaʻiga fo'i le mamalu le atunuu faatalitali lava latou seʻi saule latou hero luga o le pokalame i fatuaʻamalolo ia patipati tatou ainu ia agafiafia na e se fo'i le mena matou vaai luga o pega tafailagi lo fioga le hero sa matou vaai atu le lua sagisagi fiafia mai ma le tamataʻitaʻi le fioga le tetesili a takatatu le epa ia ma nisi fo'i o le laitu ia me se foi ia tulaga foi o pio si le tulaga lea na faapea mai ai ia le se tasi foi o palagi faapea tulaʻi luga le fioga te taisili pe o ia lea na ma ia le fono tonu o Samoa ia ma sama tatanoa ena nei ia e sa mafatoina lago te loa matamuli le toina e manai lea le umana na pokalame i le leata na matou vaai ai ia o galuega uma ia se toina na finau ai le fioga le taitaisili ia taʻilo lai ai i sou vaai ai taimi nai ai ia o matou vaai matua maofa le silasila atu ia na le feofeoaʻi o le aualii ia o afina le o miska ia e mesa miska ia le kafao vale ia na le feofeoaʻi a lau iloa uma le atunuu i leai ani latou mea na fai uma na vai nei tangata whaingarenga. Wa le sa ta whao mai nei au se tālia hero. Ia me o whale roto. E whatau nuu atu awa atu o tutu mai o. A sa whapeta i tei umalota mai tau palmia. Ia anga i mulo le tua ngai. Fia wa ai le tupu ia tu le epa. Ia le anga li e momua vai le tupu li tangata fia tupu. Ia ale malo ale ese le tau ole. Ole nei sunga fono mua. Le la o tale tonu le tunu le television. Le vai mamao tu le pa. Malon fina wina ole fono tanga le. Mana tua. Ole hotel mua sa moa ile Pacifica il mel nei. Mo se lo tunu o Pacifica. O suia mai fono tele le al malo ta pulenga. Talun fa vai malo ta pulenga. Mana tua sa fina wa ia na mana na officiale pe on fam tala to ina awon ma te do ma ia pe taiane ia at fi na wale to ina i fon tanga ma se o le tulanga matua a vai ai le ata i fatu na hanga o to no Commonwealth sa wai tu sa ro sini tu le epa o lo na tolu ma fo ta na tai ma tu to no le ole Commonwealth o pulenga ai o ma lo le tupu so lo malo Afrika lea pea o Uganda me va pena sa so lo tu lepa e vai le temi uma fanga so lo pe e ata pe fanga so lo o no fonga no foia ia e vai for seniority e for tata matua e tai presina matua is tono Commonwealth pela pola le salo na dua it's tono fa ta tongo tu no mene lima sulono Samoa o Samoa na ia le foi la ua tasilna tulanga ile matua o le tatu o tunu tono Commonwealth a me se ia le tatu tai ia ngo fina wina le ele mai o fono suia Samoa mo se ruai taimi Pacifica ele ngata ilea ia Samoa o le urua ia tunu tuto tasil Pacifica tele la ia ta ua ia fina wina le toina le la o tatu Pafitai wa mai fontana. A le meta ua. A wailim fai an fina wina tu le pon fontana e mai. Pe ana le lava me fatinoi. Moi. A wa fale o mea uma ia ta pena mal telo tausanga. A wala o mea uma male valele, mea ia fa ngo fi ia na mai tangata fantali malo. Me uma. A wa le pena ile fono telefone ale. Ale sit le ale wenen fai mai nei. Ia pe nga le fengo fi ai na to mai fon tang tele le ia a le mea la e ave al matou fa tele matou va fa fai ele chamata ita o lo tele mal fi now e me se la tele fon tang nei to tanga mai ai ele me fa na misi to ina fon tang o le ala tu lango ai o se ese mal te ngol malo ele fa vai ai mo ina nei ya matou ta to ile nga hule ia la ko ya rupi ole ma ia kai pe hole le wa al to ina le ai o fa mal se au la to ina matou ma lo tele
ile taua ia mea taua le alu a wai tapua fai son manatu masle la ole amai ni fon tanga tele tonu le tonu a me taua la lea ele ngata ina ele fia tanga tsuenga luenga malo matangata malanga mai fafo e fei loa ele toi mo ina le ele vai ngale mata ina le puntanga ai o tai o malo fi loa ia ai o tono le tunu ia lo fenga luenga malo mai la tu sangi fi el taimi e lo tonto ina ia le lan to wa vai mai ai e wa fa alua no fa yor te malo le lo le taman to le ngore no fa el pole o te malo nga ko fa ko el malo pa se wai lord mar o le kamalo le ko fa pitoa lava ele malo sa mole mai nei mal no fo nei malo maulunga lava le ai te fono le tono le Commonwealth le ala to tanga i mai ai ia le na motua fa leo alo na fa fitai ia tu ila epa ilona il vai mau le upo fa nga nga vision ia malo na finau ia fa mai fono ta mo ia na fa fitai ia o Lord Marland ia o ia le telea o ia le te il fongo le ta o si week el board tonole o Commonwealth ma lo mo lunga lo tulanga tonole Commonwealth le hola na vela no le felan tala pole ia ona mato to in Chile le so soi sa ele breakfast hostel el Federal Pacific ia va lalie fole o le tamata tai ia matanga ta swafa ya lo tswaya tasi le tangata maulunga for the Commonwealth o Petania o lo tswaya ia ta ia toi fai foi le lan launga ta ora launga fa tai tu le paile ele mele ele non fina wina fontanga le mai fai Samoa a meser telero na sao e fontanga a marota pulenga ana tuala dan wan tu le mai Samoa tono o le li o marota pulenga e alu e lumalo na tulanga ono na tau le leia e le tonu na maluma le ite tai mi fa pe na ave sei nai pe suspend pe ofiti e ia tunu ia fai ma vese ma Commonwealth ma fa sala pe tai ane tato ele I fa sala ina lava pe I stulanga wa pe ona le tulanga ele le leia le tai inga o le malo o le mela le awa sa ia ile spalele il fa ma va nga manisi o tai o malo I se fia sa fai ole mawa e ale ole tala fa tai male al tele o tai sa ma tu tala no ine mata ngo fio le tani nga malo se mata ngo fio tai fai ole mata ngo fio le tunu ato e a meso la fo fio o tangata ia meso la vale il facino ino al fontanga il fa solonga wa pe ole wa sa fai mo mo la fenga lo ngal malo ia pe la foi le tau fengo fier fatino al fontanga nen fai ne ia tulanga le aftai ai tama ya tu le ala usil fia le tu mo tanga tau fi nau mo Samoa ma dia da pa ai mesela le o mai tanga tani o tu nu ne lima su wono la lang wa ai tulanga ma wo lunga o ye Samoa mo ene o tele tanga tani ya le afa tanga tani mai por kon kuaka ka ngo mai wa tele malo Africa ele iba ai pe fa longo ya Samoa mo ina tu tini no poile atu Samoa awa ver fo tangal ni o le wo fo I fa pe so le ma wa ele tu langa o yesi nei tama ya tu no o Pacific ia ti nai mo tu langa o ye mela le nta tal no le silent ni mo tu le fa tal ya tu le mea le pisa ya mo tal no mo I talaf aile o tala noa ia ti nai ma dia da ole mea tona vai ro ia tala ona tiro le profile ia tala boa ngala ia tala wa ole tala fole tino ma ia ti nai ma dia da hiu o mai nei fek tani nga malo tele nei ia lela o vai a wala o wafu mala va lele o fale tele fai fontanga ele tasi le lua tele mela na fale tani malo mela na
e se tau ba fau ila to ia tara no pea I meo ai talaf Mo ina le. le mala malama I le meo ai talaf mal me tau lati na ina le tunu Mo ina le. al me tulanga na e pea o tatou le tatou tanolanga ta ua ta upu le to le fo mai nu le o tatou mo le no te fa wa na ma ti le me le un tatou fa alun el malanga le na la tunei al fasina kasi ale me ale e fi tele la uli mai la to e pi e tau tangata o ai talaf waru lelo ai talaf na watu fi le talaf ale ai mas talaf apea fa fitai ya tu le pa male tapipi mo tu o mona tina ele tu no le ringa nga fam talanga le ni le la o mai ni tindo ba bai ia ale o fe mitai o mo tu a fe mitai ia muia la tol tata o mai ta fa mai sa fa mai runga mo fe pe o ka hole se ta pena ngo me e wa sa fa le ma total mu ale fa ngo la tolu ro se lenga fa sa nga le upu ile ma o ta nga upu ro se lenga ile lo pe po fe me nga upu me ai al Samoa ma ta to la ai o le talo mu talo mua le la o tu malo ele fa nga le upuna pa nga peta to il talo mua el me masani me le upu sa na ma le tal fe ngai ia te lo fala wai ia ma to ile tele nga ngai ma ia ke le ala nga menga ki nga mala ko ofu fa tau me tau lima me va pena ia ma le lu aso le se malo ko ka se va ko se me ia ko va ka wa ma ko ia e widia ia wai le fo ta pena nga sa tau nei se malai ta si otu e fai ta si ai na ma nei le sa si to tangata o ia e va ta si ia ia pe ia o ngol ne fi to le fo ia le te musu fo e tala no e meia ale ngol ne fi o le fa tai le ia te o ta po inga si inga le tu wai ma le fa mo te sa le sa mo ma dia ale sa mo me ta ua na le fiafi nei mo faftai e la fenga luenga malo nga lue ia ele fa pe fo I vai o le ko mo ku ya wi I so ko ru ia o ru va ya so e a sa ul fale po lu ko ku la ko ya e me ta no fai e ma o masangi ai la to taringa malo yo le lava li mai o la va le lava fa so solo ia na wa tai tai o malo isi atu no le lava I nei e o sfo fia tau fau sta te ni te le mata o fia tatu o tu a mela ia le tatu fa mana tua ia la tone le pisa pe ai ta lafu patala no pe I mea ia le auto o to popula mai o to fofo o sila mai ma ko fa fo mai o manguia me nei o manuia ia ti nai ma dia da o le vai ma o tu le e pa ma fenga malo le chapipi ile ati na ino Samoa le la ka ko fe mi kai mai ya mo idede mita uma watu tala fi tu no fafo le ma o Samoa mata o fi ma le leia lo na ti na e ma file mo ma le ola fi on tangat ia mo ia le lo mai la korka ko oi le ia al me ma ngeta to le meta o to ita to malo ia ka ko fa sanga ho e matoa ka ko ai ka ko lo ko fale ma ulango ia ia awai ke le pa le kong le ia au kai mun yang ia ka lo ho ka kom ka o pasang o le fai mai an mata senga hero manwedi ma ne fai mai ni mato suide ia fai mai se fisilia to level hero pe tawile ave la uli le highness I the king fa mo ia o te ledoa o le mato va ai tu de sunga laut ia sa wa up e fio nga ngade kama mo io e de fia kupu o le sa vari tupu ulanga fa maru man masio fo lang fa ma ala sa vari o le u mai po e le u mai langa fa maru ku ala fa ki musko ingo ku fa ki mu ku e le se fa ma o le fa lo ma le mi ngao ia o le mena le e lo sin mai le tunu
ole sina me na ia se fufuanga o pokalame o tawai atu nei ele ai ma se se le malo na ia na la uli amale male nu e se fufuanga ola vea e lalo pokalame o tatu atu talinga malo e fata ia o mata tau tulanga lea o ma o foi o fata ia matou o ai mo me o protocols e ai mo me ai inga e fata atitia o me malanga fa tupu fa penei malanga ila to tai sili o malo e me se ala tupu Britania ma tua e se ala tupu Britania e se tai o malo Britania na ton e lua me se me lua ola e pale mia e no kai o malo so he's the head of government tai o malo pe o le palmia le ngi a se ale tupu o malo Britania e mawolunga ku ma ese ai e se fona fa alo e ave tupu ran ma siofo e se fo ila lu tai malo e ia la mo me wa motor le ko ka ai mal saur la fio mal tupu e alu masina o fa vasenga lan por kalame mai taimi ya me uma e taimi mai vat e mai por kalame o Britania avat volta to lalo ai pule a Britania e pule ala to ai va ko ka ko foi meta ono fai pe ole ava fa tupu meia ele me masan ia talia ala to ai taimi ya me uma ole ava fa tupu ia to 5 minuti na mata lo spu e au tamu fai ia lena mo mai leva no toru 5 minuti mana tau tanga mai alu ala tai tau ile na dia da ole mela lena fai su ia sa tal sang foi le tu malo ia se tai vole le fio ko si fai la ko fa kai wale sa fio kwa ia mo ko fo ia ia o ka sa foi ia singa le nu na le sa tu manga masani ia tatu tu ia se mele fo ole la na ve se fu 2 minuti ila matanga e pita ia nen tar sanga no ia e foi ua tu na e tupu ia wala naso mo le na ave ele lo so minuti ai o lava me fe lo e tupu e ta ua ona ia le tangata le malo la te ia me te le va pe e sa ela mana tol palemia por sui palemia e ta ia ne e ale la tato wa tu nei merisum o le tai le lo ma to po le ale le so tanga o le yo o la uri o mo menen fa e o ma ma te le ma to le valan to vai mai ai e mo ia na fai me o mai ana tono lo su minuti a lo su minuti ana ave ia ile no u fanga tole e ala tato te ma to ia e a tato lo fo ia i wa o mo tra ese ale menen fa per men na den ia ta tele ia tala no ala ia e wa o le mea la voleta te loa ia a konga se hol fina ngalo ia palmia marta te al malo nei mea e se foi mea la fa la uri ma la to ia e me sa ona an me sa ona e se lo ko ia ele o e pi ko polva o ki ia ki la moya kai pe so me le po ele ka ho le sa file na fa ele se minsta matangate ole matua matanga ele ya e vale o mai ala tu mo ele e o foi la solo talang ol fon e man tu ala o mato o papa e o le o lo aso mamalu me mo samo e tu foi malato of mumu pese o foi pese mai konga e pala ko le fa pe ko lo fa ese le mamalu ese le ole tu nu a tole tan na malo le nei e vol fa ilonga e ko mala of mumu o lo ke o ko me ku pokonga o sa o sui dong of o le ko fi of mumu o ko fa e que eu vou a pé, mas vai o que faz. Para ver se o macola o lang bumu. É, assim ele para meu como. É assim ele faz o lo. O que era bom lo por como não faz. O que vai que vai que vai o bumu.
ia o mai o ngolo kala ko ngale ai agora que mal of mo nga se mas ka mai fa pe o se mi scar fast ia o akula ai o fu lengi o fu lelei o malu wai ma nga ia yo le tunu o Samoa le ai mo ile o lang o Samoa lang mo lang lang pa lang ma malu le kai me fai lenga mako lang o pa e mai aso lu asol abo fa tupu ma la sol ka lang o fong e mako of pa e mako ula lang mo mu e mo ia o kile la ko fa ngale ula palanga lu ke ula mai fu ia a mako ula mo mu yo no mato tiro atu ia wale ngata le ia awa ia lanu liu wa pe ali o se maliu la o fata te vai atu ia lanu liu li ma of tino pa mai ai si min sta e fa pena foi mata mai pale mia a pera ozo no ingo pe se maliu la o ba ngale fa ka ni mala vale le temide na tanu mai ele malanga le artu ata fa no noa o lefta ole sita o me i lungo me na fai o de fi anga si ia e ole sai nei sa su tu pe solo nei ma camino milo e sen nei vanga de a ne mo te o va ku mena na oficina tu langa na e te de po fe me ma fo mai ai ia na o no sunga la ultima ma sunga fai pule ya tu no tava ai tu ia ia ele ia se ana tupu mai na se me si pe ana tupu mai se me ia la me la fa pe la tu langana ia e le wata vai tu ni na fi si dia de e salu tupu mara na fa amar ia mal masio fo mal fa amar ia on mai la udi ku ko ngor ku pe pe si fa ma o se mal ku ia fa ma o se mal ku ke o makapong ia ku fa no mai ku o vinga le de ya ana mo la sela ya ngar ka nga kai yo ya mo kai do ko ngai nga sa ngai ka langi soro ngai nga la audio ma de ko one e fi wenga nga le va ko vinga ia fi kup one so ese ma kup yo o me ia tona ave tono de fono ai me tu langa le hero de ele mistale o Wayne Fong po le tinu nangal miskai na de fa alo tele di ida tunu di ya o ka vai kwa ko pu ele o 4 kilo mai ele at ya ana fai da a pe fa pe nga ke vai ko ele ai ko ulo au ke vai ko le pula fia me ko le fia pa le bia na se vai nga ia yo lo sunga de pe de tu se van fa fai kau abi kau ngal fong bio de kau pulea e fa alu ole mea le ia ole mea le wa data ai uma le sole data vai uma try falling off me e lava na cha uma ye chato le tu langa le fia o ye fia me le sole o ia la fa o ya cha o ya e tau no fai san fato senga fala o tele a ora fai Facebook fai le san fala ama langa o tau malele tu o tanga malo Samoa ato mali o me o fa o ya wi o mato o le na o me tu o ma ko le fa solo ma ye ku pul ma ko ki nga ko kele o ka ngai mai al ma ko le nga ma ko fa masingo ele fa ka mi lo ma ku pu fe lo mi ma o ilo ko sanga nga pu le ka mi lo kwar kupu wa fele le security mo o le fa o le o me ya mako ka ta mo me no pa mako pe kai ya ta te vai uma tu ala nga tupu ye lo tupu ya tu mananga e musul ka malo e fe ya ko al me ya vai uma ko le fi mar pa ngor ka malo e alo solo mo fo linga le fi pula ma mele alfa alo le fa o la ke le security nga la le ko ke le mai du mo wala ilo security nga fai pule ko ima miska ili ele sepi e ale la wo le mera nga mako le fi mai mako fai ale mera e wen de yuro ko ka lo ka sia ka ka ma li ko ka malo au ka bina nga security ya le ma va tuya ale ko mako ile yo mo ya mako
Para to tele o miskai, foi fatale ko si ku. E pala mele ang alang faingi. Wan me nga wole mo ko ay sa wala ko wala ki sa wala so ko le pa mala ko ale ma ko le ma pakali uma. Ole mo ke ku ako fa kalili. Fa solo mai ko inga si fa kalo fa ya mako. Ya la wab sale sale ele ko ke o li mo ko. Mai si miska mai la ko ya sa fia o la ko li mo ko inga ke ole ko foi mar ko. Ale wala ngi fa ngi me matanga fa pe. Ya wala ngi ka manon fa pe so. Eu mai mau Samoa li le ka kampo ngi o nei me. Avea ya. E ka vole uma ko ya maka ko ma to nei. Ya al miska. E kai pe ya la me ya winga ye fa ali mai ngi. Ngonga fa ngongo. E kai pe fe la me le aksa le ki sa ngoma ye. Ela e war kupu ye ma so fo la ufa ma. Esa vai ko fia kupu o le si long fa ma. Fai nga kare me ore fia kupu. Ya mangilar kau sanga oi anga ko le lima kau sanga oi anga ko wolong fa ma. Ia ngala. Na rulo mai oi I kau nga malala. Ole makua de falo alo ngi kangaka le amang foi le o le ka po ia tu le tunu. Ia ai lo vai de tupu le ile o latino. Ya le anga mangingwa lo nga fa de anga le fiong ke kai sidi mo foma fa mai fero lo pang fa pe o sia kali o ia le kali o kup. Fero lo pang fa pe o ia wa o ia le kali o kup. Yo le la siringia po ai le kupo ya nga le kali ide. Yo le fa mai no. Le ala wa fio mele kupu ale wala ko fi ale fi no po ale kupu ya ngale wala ngale se kupu sa mo ngo se fo Nangali si wa ngar ka mai mo ari iyo ari vai le fio nga tai sidi la o fio nga le di fai pule le fio nga tai sidi te lelo na sao mo sa boa male atunu o ia fo ile sa fina ma lo si pe o lana saunoanga lan por kalami le wa fu ai ona fai le usunga fono le ai tutu mama o ale afio ngai ile tai sili ia male afio ngal tupu ia o ngai kanga ka sore ka fefe ma kai o ma sia silfi kup ya sei ia e mang ko huira a cho huira e wo sa o tu le o ma ko polo lang o pola ko kam kulep o tu pusa o pe o preskengo Amerika o pia preskengo Amerika o pola kam kulep ile ko pole kulep ngane o do ngalong kai e ka kala ngalu ngata nun tu lai mai na dia la ya lo mele le mo tata lo non taimi non tu lama la wo lo si la fier ko inga o mo folon kai milunga nei taimi o le wa wai kua ngai mako ia la waru ai e non tu lang fai tu hai alu lango ave lango mo ia o ian fina wina ni mea e alu ave lango e so kai mi fa pe a fa pe ka le o ka makamuri ka ko ya e mea po le lava pe o ka alto ina la o ke o fo le ke le o loko ngai ate mataria fo la o fionga le fai pule ia mataria fo o tai la vo le tu ngai e fa ta ua fo e to tono le o se fai nga malo ana ka ko malo ai le fa ta ua ina ile fionga le tai le tu nga ia e man ko la ia le fa ka ua ka ko o mere me la matanga le nga ko wa vai ho yeinga ia ngai wan kuli ma o e fa fa ma ko inga pal parliament o le ma e ka pe ia e tu langa vai male ma tau tu atu le ai le ma fai o le tala le tau no so ai le ma fai langa la i fonga o le tu lungo tu le palan fa unga e ho la mel ne e le fia fa malo la ko ale mo ka ma fa mal ma dia la ma ta u la lang e a fa malo ka ko me mo ke e po lo me mo e ka ko a le ta to mo mawina la lang e o mai ka mai mo ka ma runga mai fa fo o mai si I runga fa malu tu lepa ma dia la a tangata o le ulo tu langa la la le si doa I de ko si alu si lo ngai vala uri mai e fa
Ale se valaulia, lean. Ai valaulia lu ai vai malangolango me langalo lolo tulanga le wei. Ia ka kile kia hola ia la ko le kwa songi ia. Manea se o tali atui i le sunga le ia talavau ale. Pai mailo na manatu. E le ni tupe le HRPP le na whawai le atu no. Ia o mai o pongi le atu no. Nela te fia tali atu ai. I whina ni lau sunga talavau ale. Ne ai, e le o tala no atu i tupe le tala no atu le HRPP whaatino uma i a ngalwenga nei i tupe le atu no. A mai ati nae, mai ai tā lafu, tongi, mea uma tangata na o wina. Le lau atu nele fasa, e le heise lato mea o whaia. E le o tala no atu la ai no uma to le fuafa pe o ni tupe le HRPP. Me ai, me nai lo ai le lo vai vai. Ia, o sai, o tupe le tato maa lo. A le atu tangata ta mamai, tangata o wina, te pay for el hero, ia lere pule, skoro sipi whaalua, e malama pule le finale le malai whaalele, malama. Ai tu whanama e whikai wholauri. E re aida, e re kai whakuskusa meninta i tai o le whapena, i le mele tara noa le Maota Samoa Viiga o le Atua, mele lea malie lau whina ngalo. Ia, e le tauna au wani matupokalami. Ala wa fionga le fai pule o timu oto, o timu nga oto. Ia. Wa le o te vai atu le, le te vai atu le malai va le fo le na tata ana le ngol malai va le. O le ke vai atu o le o swimming pool man me. Ia, malo to le fo ai lo tali ai i nai tangata vai na man to fo. Ele ai se taimi karuka kalongoa. O ko fela talenta lo su nei. Ka sala velen ka kalongoa la tira ina Samoa. Mali. Ako vele fa kon kupu cha pipi. O tupe la malo. Tupe la malo. Ale tal no yatina. O la ke le tu no la lang. E honi Pasifika tele atu la tu tama ai ngelo Samoa. A fu ele yatina e la tu no. Ele tai o le mele wi Samoa. Mo ina nei. Ale mea la le talo ale poto le whatatau mo le alua o ngā tupe le tina ina o le tunu. Le wha ngā seina. Mea na ia ai whawtai o nau wha mamalama iai. O ai le pele mea leo whai ni. Le wha mai lako midionga le whai. Ai pe ai wha au ngā lako. Ai ri kupe lako kupe le maro. Nā tonu da. E mea ngai lo ai mon mea. Ia ai taitu te whiu wha mamalama. A pole mea wa leo o leo ngā mene te tala noi. Mafu anga la ringa ma iwai. O le mea lava le tatu e whea kule mea kau whawhai whapoko, whamamalama. Ai oso mai lesi mea. Ioi. Ono le tangata vai. Le mamalama ngi mea whai. Mena leo. E waftai. Ioi. O le lana mai nei. Le ai ma se fesili hero na whai. E winga na ia Samuelu. E winga i mea umai na tutupu. Le ai ma se fesili. Na le pāwale meren whamanatu wala tō maua lua vai tōru. Manoan whapea mai loa nai e le whai ngōwhia ni ngāru wenga. O mea umai ana le whai ngōwhia. Le mea sili na whinale na whia ai. Ua mori mawina le atunu. Ia, le saunoanga le whai whia auto ina na whai ai. Nā tōa mai e whawhaina le hō nei. Na ngō winga tumu te tonu tumu whafu. A leo tōa mai nei. Ia, nā le tasi vai wha. Nā pau ai o tangata tutoi. O le si kuaka tolu tuata. Ua leo mai. Toi a whapea mai le whaiwhau to ina. Ua mafuana leo mai. I mea ia baba ai atu le tau. Le le ai o ne whai unga, le ai ni mea e o i wa aina mai. E sau fua le sunga e lauri. Sau fua, na sio na ainga. Whawhitaina i ainga. A le upu le atu nuu. Le sis. A o te ila ta wa ai atu. Ku mai sao he inu. Ku mai male ia vina le pe saungi alu se mariu. Pe saungi vina le alu e tu mai male ia na hu. I. Pastai atu le holta tu tal nonga le faini. Pastai ia te o lua ma tato por kalame mai la tone. Aua o faingo fia e tangata o na mate fai la to faiunga. Apo le o kato te avea i tangata le upule fa nga pe la uri. E sa fi fa nga fa masino mai o Samoa. A wa po na le uta to e u ma ye la to pelo ye na fa. Maria la. Fa le ngali cha.
Lea la, o lea ai ma se mea ta so ia pelo na fau. Ma ave fa se tangata o sao. O la fa la ko tangata tonu pe tangata. Ia le ko va ko ngi ru va ko ale um fa ma fa fia, ma fa fia. E se e pe pelo. Ele ese la tonu va to. La fai, me le fa ta to le fo to la ngal ta ku. Awa no fa longo de tele ta tanga fsili. Ele ke isi la Samoa mo fe fa ye. Wala fo ile nga tele tele tu pe tanga ta wala fo mai. Ma anu ne kes. Ale la fa longo le ro mai ne. O fa ya o le lo pola me la o ye. Au pe o muso tadi. O muso tadi. O tu langa la ya le matua. O le la pe o pentatano le la o ma ia le. O ma tu tadi nga malo. Ya, la ta to ya no mai rola to e. Pasanga tonu ta to sa ta to tonu. Ele tele o mau mea ia tu le mai. Ya o tau lona mai patara no fa sang tonu me ne. Mo ile le. Ma o tau foi na mo dia lo la udi. Tau lona mo dia lo la udi. Wa O me uma ia telefo. Me uma nei. Le nga tailea fa mautu mo se tara le tupe le o le lo mai o le pito le tu malo le se la pito li mafe. Ele stupe le titi. Le tupe le nga oi. Le o le lo le lo mai oi le. Ele tu malo sale nga le na ave kamuta. Se la mo va lo afe pe pia ya. Pa tu langa mai mena. O fe i mena. Ya ma le tele o me ia le ma to vel fon talai. Le mo se tali. Ele belin sa fa sol tu la fono ele va. Me ia na o sol tu la fono fai fa fo le market exchange. E au fana. O le fa se la e pe dim se la o ka na ave tuila. Ma le tele me ia le fa la ini. O le mea e mali. Tau fa fonga ile la unga le. Pa le mia ele Commonwealth. E se fia tele. Le upo ale le rule of law. Mo Tu la fono. Ola tu la fono. Ia amo tua ese ale la unga ese meye tu le mai tato wa mai tie. Ma tu toi fa fo ia la e upu nei. A wa te tau la on sa u mata I tonu ia ia mlan fenga malo e me nei fa sa inga fa maruinga upu le rule of law. Ia wa le fa mai ne o le tu la fono o le teme le o fenga ta ho le no mai al palo ale ta te lo. E te le tato malo lo lato. Famusinonga. Tu la famusinonga o mar fa vai, malo le chapipi. Mo O eu al mele le fale mi. Eu al fale en tato malo. E Supreme Court ate mai le apili o mo te na. Ia le tau te lo. Ma fu anga na mea. O isi la famusinonga ia mantua o le apili. O le vanga le fa le keso le apili le mele. Ia o si o famusinonga mai la kongi. Ai la kola ia fa ia pidi o sim ta pu ia mo mai. Para langi mai fa. Ia le ana na mo para langi mai fa sa o lo me. Yo. E sa o ai lan mato por kala me ana. E ala na ula le mele o sa vali tu la fono le sa vali do fal pui pui. Ia le hala. A sa vali do fal pui pui na ilo ai lo le tangata la so ni tu la fono. Ia tu langal na le ia. Pia le mena na sa no ai da fionga le professor Dr. Faru la so nafi. Na o fai atu ai de fionga le professor to family. La wa mai ta. To sa o le upulea le rule of law. Pe a fai sa vali do va ngale fa pui pui. Te ni nei. Ele ia ma se tali tonu ia fie me mana me fai mai. Yo e vai o pusa o ia mo butautino. O matua la ngona le masiasi. Le sau no so o te mai tai pale mia le o pusa va vali tu la fono. Ai tau solo mua ia na ia. Malana vaenga fa fai ona lesa va vali tu la fono. Ya, tatu fatal tat. Teimi lava sa vale konga malala, ya le laftua sa le upu. Tasin me sa. Teimi nei, o te le loto tato te o se, tato fi nau pea, ya sa o le upu. Hero? Ya, peo le
tasi na tūlanga. A pe o lana ta ua nei le vaenga le. Ia wa te ia wa te ia le wa le ini na tō. Ia o la vaenga fa me mai tusi i. Ia mai e le ma mau sa vali mai tu mai tusi e tia au a le matua pe pelo ne tangata. Ia o le ala wa toi foi atu. Ia la foi na o foi toi pe pelo mai le tunu ia o la fa tadi o le amboria ia amboria wan me te atai. O le teimi na vai o mai e ilo mota, le mota tole fua. Le teimi na te vidia i lo leo. E ka ofi o ngi fo i ku Samoa e i mta upu ia si matu. Ia fa lave sa o lato mate. Malo non sa. Ia on sa ia te orua inane. Ia wa e pi fa o maua. Na longo mai ai li. E loa fe lo kasi mori anga mau mukule. Ia le o mai le so, o fiu fakal. Se vanga na ai le mele nga fa mala se ma o me se par mengi la ko kokele. Le fa nga ila to tele se ma o. Ai fa sa mo fa msino. Al melna. Awa le ma ke fo ye. E le mori ma o ke le mo mele fa mai ye, ma kale fa ya. Ia le ma se ale fa. Wala o ke lo ya ki ringa matanga. Mo ine nei. Mo kiri fa in kana pelo. Ia, ai o le tūlanga lea wa tāla i nei. Wa uma mea ia whapea e o mai o tō mālolo ave tūla e pa whawhat pui. Ia o le ini mea whapea nā tāla i nei. Ia le na o mai nei wa na o sau o matamata le ia i la tō mea ia sa whai ele mamau atu mai ina te sila fia. Ia o le mea la lea wa ave tele nei. Ia o te tōngi nau ai tālafu. Sai lunga lava i le 2 piliona le ai tālafu a le wai lalo lava i ni oi. Ai le se la tonga nuenga i tasi o whai le ai tālafu o le mea lava lea nā tu mai ai e tule e pa male hei ta apipi le te tongi na le ai tālafu lea lava sa solo le le ai la. Ia ai wale si mea. Ia o le kuli o so mai ia kai whau ale fasa i lunga o i kuing selan. E wharawe lave me le tato porkalan. A wale e oe kumul papa kiu e ave whaakau o wālanga o maua ngā kuing selang. O lai o le wharekari mālo sa whai e la tau whaamoe le i umana tatongi. La whaakau le papa kiu e whai e ai ka lafu le i le wharekari mālo. O wale o e kumul papa kiu ma whaasawari e kongere ai ka lafu ma le makanga i pālalangi le ai ka lafu i pālang. Ai voso mai vale mai fua lunga kak por kalam. Ia le mea ngai. Ta te mita i tātou men whai, ma loa na hu mo tātou tala roa ma. Ole se senga lal na, sa ole tala alfafa fini ol pik ti lal na. Oi, kama matu. Maka ole mea le ol pakai kai mai fua, ia wane mele tu. Ole mea o kamu whai si vanga, ia mana tu, ole mea mkau kia ole mea ngaro whai. Le ngā kau le kiwa kele. Ai koe vai me ka milo lunga le vaa kongi pau, le vaa ka milo ai singi ako. Koe whakau ma le pasi. Whakau ma le pasi, koe le nua le tapipi, e nua pasi. Koe o ngofo no tau whakari maa lo kau ka. Ia, mkau kia o le si mea, ia le ala kam whai e fosi le malos. Ma o ai whai nei whalita le malo. Ia ka lofa i lono winga. Lono winga o mkwa kele, ia wat ko kele o nai tangata ele. O winga o le whaingi me whale loku ma, me masangi ai. A oi whaki koi mo mola i ka alafu nai na. Ai rua lofa mai. Pai ele vaenga. Ai no ufa mon mole la. Pai ka mai pe fia le kala. Ai vau sa ku penga ko ye. Se makanga ka ko. E makanga e ka u ka ko sa mo. Pe ka mai ke au so la ko. E ka u le ai ka ko. Ya ka wa sa ma so la ko le ko ngol malo. Mo ide. Ai ma ko. O ke lo menga ko ma me malo fai wa ngingi fa kasi me ale malo. Ma mea la tau. Ngā wa mea ngā koe kalomua ia ngā nge whai ngā ma koe ia mea le malo ia na whai nei ma kakar whinga runga le malo. E wale iloa po ila le kongia pa se seo tangata ngā o. Ma whai ma mingisika ma kaka ia ale se whatoanga. Rona winga lau kongi uma koe le malo meni. Nako pa se seo koe ngā. Ma whai ma nako seo ngā kupi. Ia le whare velawe. Ka kele iwa ia kuni Ka kele iwa ia kungi kalo ngā paume o ula, o ie, kusia le fasa, o ako, ia, me se masi popo.
O le mea la nga, ele ingi no winga o kalo muan maspop. Yeah. Ke roa ele mali o mengi. Akala ku ngenga. O si dia ko mas popo ka mo ngam ke senga ngai me mo. Wala lo ha. Wala beso ngala o ko nga me nga. Ale o ba nga skadia mo sila me mo me fai. Ko sawa. Me papena. Wa o le mea wa atai. Wa tau le loa la uli po ani tala a fai. Ma tau lia foi o la uli la vale sa fai fa silanga lato ile lato tamilonga le na sa. Ia le ala wa to sa nei le tamilonga lona lua. Ele aia ma se me tasi a folfolanga ia wa fai wa tau no. Ele aia ma se me tasi wa tau no o folfolanga ia wa fai o le fa fal pui pui o tula epa. Ia o le se i malea, fai mai wa fiu e kase ia. Ai kukupu i foa ia kama ia, ke ia o kala ia, o kele lola po a o inga la ko kase ia. Ia. O le mea la le wai loa nei. Ia, Malesia. O le mea le o le sa wala uni le ini o na fai longa i mea ta o le tamao a inga ma si o manga. Ai sau fai ia o ngalvaenga le ma pati ia. A le mea lea, e te fia la vai wha longo i le fionga le tai sili. Ia ai mai se fo ia le fionga le profesa. A wai ai wha longo le tau wha manino ma le doktor tamau ai. A nge la saun la mo whai ana. Ia nga paki e ia le o nei tangata. Ai le ai se mea kasi o se o manga o Samoa nga wha mo le arua nga iluma o le tamau ai ngo Samoa sa whai e la ut. Uma pua ke le fa le tonu. Kano fai ya Samoa. Aro foi ai no me nga pe show foi a TV foi e fai. E kaka foi ku umal kala le e paki kaka e fa tai mai ku maka uma paki. Kala maka meka. Ko sai e ale au paki male au e fili foi le pa ngala ko be fai. Ngale ko polar kala fai e paki. Peo de tu nanga vina le Wai o le na meta vina. Na fai fa mo a tatou au kilani. Ia, ona mai dona ia lea fai lato fa mo i o i fina le Samoa. I le tutotasi. Ma manatu fina le o lato asfanau. Ia, sa mtua mai ala vaenga, mtua manuia fa mo au kilani. I tupu mai e o le HPP au kilani. Na ala ua mai dona vaenga, la fai fa mo nei Sydney Australia. Ia na mai dole vaenga. Ia o le mena sa tauna mafafau te toa, sa tau anto e fesiti. To e fesiti pe yesesi e mana mai le Maota Samoa Viiga le Atua. Ia petai. O nana le na se ai. Ia le Maota Samoa Viiga le Atua. E o fatasi mo le anganga o le ali. E fa mua le ali i me umalato te faia. E mese le tapenanga o anganga o le atunu. Tapena le leia nganga o le atunu mo le wha a wā se mafutanga mo le fionga le teite sidi. Manino ale mata le vai. Manino le whawhoranga Samoa. Ta māmati nā mātua o sa whainga renga i lalo le HPP, i le teita inga le HPP, mai le fast food tausanga. Sa matua whamatara le leimea umana i a malama lama le atunu. Na tali mai le atunu. O le tali le atunu. E le teitei o le aso e whai wha mo uman tutongi umaya me umaya. Na tali mai le atunu. Malama lama le atunu. O lea la, o sa tauna mafau mua tangata nei. Wo tangata nei o te tauan tangata i rei doa mafau. E o kilo i aikia whina no mai lai e muri ai. Ia rea mu vai ai. E rea ngangana no mai le chapipi. Lea na whaatino. E rei teitai o lea so moe. A wo mo tongi le silau mo tupu wafe ta la awali Maota e whai ai le whaatasinga lea. O mai le atunu. Whapena whai te mina o e whaatawhau. O me umane na tāpena. A o mea tangata nei, e le ni tāpena. E le ni tāpenanga, nau mai e tau whaatusa vuina le. Ia aua nei loa mai le atunu, ule lato pe pelo le na. Le na o mai e whai mua. Nea na mo fosi me nei tangata. E le se tāpenanga nei tangata e kunsalani na whai. Le se tāpenanga. A lewa fosi mai, ma le mawhauwhau ala uli ia.
se tangata ia fai mai e anga le wa vai nei o man fa moi e nei se vevesi fia ma o le vi ingo le tua fa aftai de lo fa manang le o mo maftanga ya ane wa o fia ane wa safa nei tangata e ko kongi ai kala pena mena le tau fai atu le fa mtana ia fa mana monta alo fa tai ya mo ia ina utanu man malanga le na pe ona ka tu tan no foi da swaleli atu tu na yatu sa fero e loila matoma nei fai pule hoi eli malanga atu pa malama me uma fai ola to lafo me uma me masani ai ia fia ape fia malama uma me uma e hole tupena mai ate o to me uma ia se me o to vesi tar fa ftai ai le tu me uma malama me uma talo tupe awa foi la o le me o le vala uria mai o to lena o to nei o le si me fa ftai ai o to man maftanga ni silam tato maftanga ni ele ai se fa pe mai ia o le afo ele mo ke akua na me alofa mo to le ngi la nga konga le ngi la nga me va ele ese taua ele se fa ma fa venga ia ma to fu nei e pe va ku ngi me e me la fai male loto fai male nga mama nga fia ia to ma tato o lang e wangi foi la ngi fia ele wangi e fa kilo po ani me nga e wala le wa tu ni la koko sa mo me e po ami nga va ku ngi la lo malo o ko ngi malo va ku nga me eu quero la ku foi la sa potas e mala ko me nga va alta to ia maftanga e maka ko me fai la nga le loto ita to le fai mal loto mama pe i fa mama lama ia tato tangata mafuta se tato filo awa tato ole tali ni telo tau fa le anga me fai ni le foi la auto ne foi la to malanga ele foi fa le la ko malanga ai pe o la ko me ai fai o fa le anga ina tato ma dia la o pa me anga le ma la ko kakalang lango mtu na wapena tato ia e lua ko ka ko fa mama lama mafu anga na fai ia tina tele nei mo tato me fai pato e foi mai to mas foi la tu la fono ye nei fa mama lama tu la fono tele le ole o fa no so fa ma fo anga le ni fa ti noi ma tu langa na lai ona fai su tele nei ya le mo tan fai la to vese ele mo fai la no foi tato ti tali mene a wa tal no mai la to o ka fa la inga tu la ma dia la ale tan telo tu la fono ta amilo sa vai mo po le fata o sanga o fo fa ti noi malu suru mo tu pasene o la tunu na teliaina ma ioina e swinga ne ele ta fai la to e vese fa leanga tu langa fa pena ngalu ngali ele mo fai lan ta to no foi e fa sa mo to fa manatu la tunu le la ka mi do ngi wala wo sa vai le team le va ngale tanin ta upu ne ya le la tala le manino le mo mai tu e mi ta ne a to tele tanga ta ne te to se fulu lua ele me moni na tala mona ngale tanga tala mo le mau e me ele va le ta to no o uma hol na te ne ale la tau te alo tu nei le mta upule e alo no wingo te sa fo ya ngwali tal no e mta upule ai tu langa ele tato malanga atu langa mai ia ma fatu langa nga o me uma e mo le tuan fa ma lo ma fa ftai la o fionga fa sina ma so tu ma tel Maota ma se lo tato maftanga i tu e fio Australia ma New Zealand ma kelope ila to langa ina le tato a Maota Viiga tato Samoa Viiga le tu la hoila sa ma o nei na o tau nu atu le tato tu si valaudia mo le fa tau sanga famana tuina le faso le tau sanga le tato va fa fai il fai un tau sanga ia na o tu fai na tu tato maftanga lava ia na ia longo tu ia le aso fa mo ile ia mal taimi o tau no i lava ia e malanga mai ia ele ola matou faatali atu foi tatou te faafetai faatasi le atua lei tausaga e tele le ala ua i tatou taʻua i le atunu tele tausaga na faafoi ai e lei taʻapipi le atunuu lenei
Malia la. Tele tacha. Ele se upo vane ai. E tūlanga whaingata, ta wasa mai ele ta pipi. Se ia o mai le temini. Maria da. Ia, pe ona tūlai mai le vaanga le ini. Ia, o tūlanga lena. Mai whaalo la. Maro, yo te do le wa tanu si ui tato pokalame. Ta wile ia te vai tu temi na o me fu temi le tu la ta ele se fulu ma le dua i Samoa. Na ngang fi la ma ngang fa tai de tau no mai tato tu spelaulia. Le foi wa mana fonga ai no. Ia masina le nei foi ia le masin fo. Ia foi sina mato fo ia Tausala. Tamai tausala. Ia e foi mato sui. Mana tua foi hero o nge ngalo ia te o tole ambil me nei. Ia. Le ami ia male fosi ia la tu vai foi la atu foi ia le ami. Ia wai na wai vai ni maru dosi le ami nei o stadia. Ia. Ele wai vai nei ai itama foi le ai lupo soli. Ai ia penda foi le muava. O ngafo ele inta mai ami le nei o stadia. Ia pe foi ia le tama matu. Le ami o tau sa o to ina holea. Sa o to ina holea lo mtua. O ta tino vai o ta loto le tai tai. Ai, mas é lá, Mateu. Isso não é até o tomata, manusina, mamataia. Olha o tau le ata le ami. Você foi famuiná. Ia le fianga famuiná, mamuanan. O tau le ata matou ami. Ia ina tau fai do atu langa e nei mea ne wa te uto fa pe ayo matou sina va nga vuina le. Na to va ai. Ai, o la wa ai, o la ua tala le tu sa martala to ina le o la ua tala. O to tino o vai. E ma tau tia to me o fai. Se malo hero. Se o e foi se. Ya, wale nei, mana ia foi tato po kalame nei. Foi se se. Nei se fa uma per fa mang wale ambi de fe. La cars fululua. Esse vai galera. Ia sa no mai nueli mai tato. Ona o te malanga tu nei le solua. Ona vinga la tato po kalame la salia. E va vela il temi walela ui pef. Ta po la rufaria le tua. Fata no ule fenga malanga tu le matia tu man matua inga nai pef mo fa na ui. E nai me fala inga fo i nai. E Australia i mamao ai oi pef. Ta ma tu ia des. E vinga la ta po kalame la sale alu nai nei po ni sa sa lu alu nai. Ia la fai mai nai pef la le vola fenga ofir temi wa temi nei pe ola e pef kwa fa kale on por fikui. I nai pef le fiat. Ava veina tato filo. La tato filo ngoi pe a tau nua tō i Australia. Ia, wa fia ai fole ami ati oe. E lava sino. Lava nai vai aso se duai nai pefe. E saurofa uma neiso vai aso duai se i. Se i e toi mafuka kasi fo tato ambi. Ia lesi mea. Ia o te noa ia e o te noa ni mawhaina o ia na o malanga atu. Nanga o te folo ai whainga upu o umona. Tō laku lava re ke me kaloka o maira vanga rea. Ia, te whatatari. Whainoi kaloka vanga rea. Ia o ratu loa. Nanga o ritu ngā talana rena whai. O te laku i kaloka o ko. Ia, pero tu nanga nā leo te whatatari ai. Ia, o le tu nanga i tatu tu inu mo le tua. Wa uma whanau naunga ia. Vea ma mea e. Ma wasevi ingo le tua. Ia, whatau nu man via. Lo tele tu foi le fiunga le tama tai sili ya Dr. Tule e pamal tato vaenga ya me se foi le te tupe ya di malman o lunga pele vi ingo le tu e tata no pen ma nei o te fata mari sa to mai foi nei se ma nei o se maftanga e tu mo le li votali le tu ia tata no foi le malanga le ale fasa ia langa finga tala ngol malanga o le finga malo ang sara ia e me umana e tutupu e fua mai atu langa matanga pe un tato tatano ai nu patai tele mo le no alo ia mo le atu lava fa tai tele la wafionga le li fai pule me sfo iso faltua ia mo le tali mai de tato po kalame wi lava ina tu neva le fiafi ate oto ia o lo fa tali mai pe fa ta no wino tato po kalame pe na masani ai tawia ina ia ngal leile atua ma wa pe le lo soifua ma lo loina
lua malosi wa fo I whaongaina o tā leni tiu te mawhai vai pei o na tautua ai se o tātou atunu o whapere ngā ta fo I la wafionga le I whaipule ia I whapena fo I whaltua manuia fo I whai ngā malolonga nei po ma ia whamanuia le atua I whaamoe ngai pei o na whaatapena ai e toi whai malanga mai nei atunu ia ona o totuangia whaale a inga Tun fo I taimi tātou te wheloa ia I fo ia le ali ia ai matuia le taimi te whaatou whama iai le mamano le atunu ula le pule ia tātou toi wheloa I le nā mai aso. Ia, hamalo whaftai I lau whionga tamatai Maota ma se foi lau whionga whaasina. Ele ai o uia tasi le aso tātou te mafuta im tātou tala noa ia o rua ia rwa ia so atoa lava I lua ngā luenga fi whaipea wā ia le tātou atunu ma e fi whafonga I mea o lo tupu ma mea o le atupu tūlanga o iei se o tātou atunu e mo le toile ngang whaftai tele ia te o rua ma sula tari ia maik ma I lātou o lo soswani a mese ia I lātou o ma soswani ma losi le tātou polkalam ia ma lau whafonga le tapo I ngā mātua ma lau mātutua ma le loa loa ia ma wai pea I le nei whaamalosi au mo I mātou ale mea moni lava ia ua matua o le se vai panga no ni la langi am so Samoa e le tala no le tatou por kalami taina wa fai lava le tatou por kalami fa longo pea tangata e le lava o la toilo o al por kalami nei e tala no tatou e le se fefe Maliela e le ai se ngi pi onga ka ko kanonga e se sa o rumba tatou se vani fa fonga mai Samoa ka ko kala ngoa I me e fai fo e tātou te aro lofa le tātou atunu. Malia lava. O tātou o tau si mea. Malia le la unga lesi te maloa le o Lord McFarlane le nga fai Lord. Ka maloa le fai le aso mua le funutanga le il pole na fai le na faftai atu le pale au. Sa fai le na la unga. A mato ia I uma mato ina mat pale mia mai la tau nei. A ta wale ta malo le upule o tātou o tau si mea. A custodians. O tātou ele fai ele o ka koe onga laro langi ngei ma mea nei. E ma foi tu lima tu tātou I tātou whanau whapena lava. A le taimina le tu mai o tātou lima ia ma I teita inga o atu nuu nei. E se tau ona whai ma le wha maoni, whai ma le alofa, whai ma na tua. Whanau le tupu mai. O le mea la le tātou iei, tātou nei. Le ala o tātou le tua ngai. Le whai le mato tiute. Whai le mato tiute. Ai maise le tamata I tai, ua loa lon soifua, ma lava lon sila fia I meni. A wa o le taimi e wha vai ei. Ma taimi e tātou tu whawina ele manu, o le tātou le alofa na ia Samoa. Maliela. Arena, ai whawhetai hoi ate o lua to te tele. I lua por kalami. Wha loa whawhetai ele whainga tā ia I le amatanga. A le taimil nei. E sa oa ele se tala manea. I la tawa I atu ele sui li o le atu nuu matangata. Eoi. E toi fhoi ia ele. E toi fhoi ia ele puna le vai le mea lo I ele manino. Maliela. Awa a ngepu a le puna le mata le vai e la to ye e sau o vai ona uma ma vai pe fua ma le ai e tafe mai la a manino ala mata e ola fia foi le tunu ume va pena ma diena o mata ora le I le ko I le mata le vai le la ma ko le tonu o le fale fono sa mo fai fa o tu la fono tai tai le tunu nei Maliela. ska e lenga la me le fai ele o mai ka ele mo fo I le vaile se tu lo sa mo fai lo tiu te na pa nga o wala wina I o ele tu on pa lo te ina o e tangata Maliela. fai a maoni fai ma le alofa a wale tunu a wole pule pe ia o me alto a inga ma le o mato vai nei e awa tala noa el matang ol mele o le u fafitai o le o tau nu mai tonoli ko mi ke okupe ma ko tala fa nga tupe lua fe lua tasi lua
Le ala mata tilo ia. E mai te le ale ngā ruenga o la fatino e matone. Ma ai le ia il fa nga ina. O tupe tal no mai vanga le to. O a mei tato fa mana tuina peto le forma inu. Le o tele tala te mine ile mea o le ai o le mea o le mfaino fai le mea wa. Alfa sili. Le ale mene tupu tau sanga i tana ili tabi pito. Na isi astu na alo fa tupu. O le mfaino fatino se me fa pea. A tupu ni mea tele fa pea. Ale tali na. Ale mena i mana tua e tangata nei. Halu are e o esele ta pipi. Le ai se aso e tasi fa pea ua. Ele fa pensar pa sende. Ai le ai se aso tu poite lo meu tu la imatemine. Ma ina le. O ele tau o so fo. O matua maoai. O matua maoai. Le mele o ye. Mele tatu tala no atua. Ma ye le amatan. Le fa malieina le o miliona le. O ye safa. E to e safa le tunu. Ma dia da. Lea la se tatu tala no sta muri e ka lafu ni. Lea o le mo ko se le tapipi wonu tau sanga le to se talafu. Pe mo na lai lo la to. Lea la o mai ni tonu e ei matanga luenga ia maro ma to ni wa talafu. Ai talafu te tele le o isi volta 5 miliona ai talafu. Allah. Ai talafu la ia le fai to tonu la tunu o me ka domestic debt. Ese me o itala o le external debt o le itala fu mai fafo ia tunu fatupe la langi matui fafo ele pole tato ia itala fu ia langa o fatupe ia e kala fu o ma ko la langi la vea i mako ma piki ma ngi ma ko mai ia inga ma o lalo i penga ka i pasenge lua pasenge tongi over le fia spunta usanga e consistent le menga le rate le menga mea e a mai e ma taimi umi e ina ia o tupele mai atina e le tunu. Ma dia la. Ai ta lafu no la tono Samoa. E le mea kau tope. Ai tono whare tupe e tono la tunu. Ma te unga tupe e tono Samoa. O ina la te lea e loa whawhitauri. Mua wa e whaangaina tupe ia e taun whaangavanga mo lau whai pisinisi. Tata la tele ala apa ele malo. Nona lua o ai ta lafu nei e te tongi ala te pe o tongi ngoi ka lafu ka ko kas. E ma wolunga le interest rate. Ko ele temi ta pula e tongi. O me la na e senga na me da su tatu fa manon mai na ste mo. La sa nei. Le ala o pese mai le ta lafu le fa. L'external jet le yo se pidionga le un pai saula o al mercão fai a le ala o mai ka lafu tono le tupe ena fa na sefe mai ma fa putu mai le tapi pi telo tausanga Iso le ala o mai ka lafu tono yo pena na la tele le fa e o tupe ena sefe la lo ACC il miracle compensation ne mo tau fa rafa fo sei le o tonu tausanga o mai kupe mai nga ka 10 miliona fai e fo soi ka kupe le masangi ai masangi ai le ala o pisa nei tanga tsa fai nga luenga la fai pisingisi private sector ala fai pisingisi o la me la ava ko nga 10 miliona le e tutongi nga fa nga malo o le fo ekipi ma ko ACC ma ko wa pasengi bon mo tawi mo nga luenga o fa la tu fa fo se me la ia me ia te fa tu langa i malo taluai le fa winga o le fa foi no Samoa e o mai le termina aro ese ai o mai tu tonu e ai ma se mea fa le tonu le ngata ina lava le reserve le tupela ai su tasi masina su lua masina mo tu fa nga fa tau mai o lo pa se la milion al kupela ka ki le ta milo tonu la tunu te nga tupe ma tu sef ai ole mea monitor le forma inu o tele atu pe ma wal terminal maro lo terminal le chapipi ma lia la tele atu ai sea ono mo fatu langa le e le maro e mese le mea le ole teams le melan feitai nei fa pe o tro avese le au mai le ro mai la fonga mo tupe tau tongi me falo lo fa business le nga fa la ko ka ki o ko lo ko avese le mea avese mo tax fa fa ale wa ko avese mal tax fa fa
ai le ave se ale e me le anga fa me mo la ko pisings ai sa o me nga le fe ro le tupele mo mai te mil le ala o ke le ku pele mo mai malo le au mai pisings ma mene ale alu lunga ka so fo alu mo lunga i lunga ta so fo e ale ko la ngi Australia e ai New Zealand o ilalo ko kia lo ka la ka ole o kiso man pensing o pa o ilalo a mele ngi ele se pa o le ala va pa o ele se pa o a le pensing a le alu lunga ka o mea me mo me yes fai e ma ho Para mera le talo e ka si va ka mo ngi va o lo va le wa ko va yaso ele ngi va o lo lo winga o mo kwa ke le ale le fa le ki o lo le ngi wa le sa pisi le tu no ka si e va ngi va o lo ngi ke fo ke ngi me shoki mai e skai mi la ka mai ia ai le ia hero on sai man u ia se langa leo te lo sa tau no fesidi atuai ai pupu ase tari o le fa mai an mat fasenga po le aso fina ngalo le vi o le tunu le wa be se Yesu ai tu ai ya pa se me tu ai le ase sa noanga hero langa le fesidi mai atia le tatu te lo uma lava to le forma in upu o le pesi o le vi na sa o le amatanga le o to fo ye le vaanga le vai na sui na taimi o la titi lava lo te man to taimi o la titi primary school lo te lo ata tonu pe ole ele a tos fulta usanga o Samoa le ta man tua por le e fai mai se o tuala ti lesa le vai taimi na pe o la tou ia na suia la tua e tonu Yesu al fai longa leo Yesu na maliu mo Samoa le ala tatu pe pese mai na taimi se o mai le so e ala tatu vai ni ai wan matou ia matou to ki uma lava vi o fu ta la me tele no matu nei e o el taimi le na pese fa ya onga e sta sina pese nga ese le matango fie na ia va nga tuai e o tano la fotu nei ate o ele le version fa ya onga la WhatsApp tano e ta ese le matango fie ese le mamalu o upula na le manino ale upula mo o le me sina o te te ai ale upule la matanga mantua tu lai masisi ai la Samoa tu lai masisi la fu o upuana na matai le sa wai le vi le la o sui la tu ta mo tu lai wangengia la fu ele ai o le mea e sisi mo le fu ngia le wangengia le o le upuana ta mo tu lai na sisi la fu a upuana le ta tu ke li longa sui le mena o pa upuana o le passenger le la o sui la tu sa mo tu lai wangengia la fu le ai o le upu ai na mata mai sa mo tu lai sisi la fu e ona tole tono upu ia ona winga ile ifa pena fa tanga tu tono i ma fu anga tau tu ela ma tu tono ina ia fa malo sia matangia le maliu Yesu mo tatu tu e ana tatu sa wo e tau sanga ia o mai le so o tele ba mala po pe ese agua o fili ai ia la fai pese ia fai au e toi fa fo ile vi ile mea tuai na sawa ma vese ai le e swinga ia leile na fatino pe lo e matou po la a mese ia po le a malea o le swafo Yesu ro tono le tatu vi o mata o fie ma le ele o atile ona mautu ma wama mata o fie le tatu vi fa lo Samoa ia fa vai le tu Samoa le la wa ia o lo langona o te whano o langona lo whano noa le mea na whai langa le ai se a whai wa uma na suia le fua le vi o le fua matato pese 5 sulta usanga tuana ea a le o te nofo la tau mo te whafoi i putu ai ia e langona lo whano noa langa le se vi o lo tamapo lo tina le whai o le vi o le atunu o Samoa
Mo ia ola una mana ti lo tanto nu sui mea nga te ona sui a sui fo mea le wo mana sui ma ye sui ngalle ia ai mo busu ia Yesu ala fai pese o fai fea ai mo busu ia Yesu ia o tu langa na o fate ia ko ia malau falong ia fatai Yeah. ai langa lewo o martato pokalame ai se de ta u lo sa nanga muri le hero o au e ono tausanga ele toi fai le HPP se ai ta laf ana sa to tongi le ta laf al vaenga dia o le fto a tonu la le fa tausanga o peia na la to kokongi era e ka laf an kokongi le ka laf le ka laf ai ono tausanga le na to tu la mai ai e di ko fai se ka laf ale ni kai o se di makausanga e vai pe o kama finga ngala kongi le ka laf le se tala fun tre fai a temi a tole a le bela le fi ma to loto pe fon ta fa mamla mo fa na fa fi ta te fai pea ole o togi nga ka lafu o mon fa tu la fo no ina ele temi le chapipi it's a statue o le mea e fa malo sia fa tu la fono ka malo sia fa tu la fono togi nga i tala Ringa e a fai le tongi al malo le nei mo soli tu la fono e fenga mo lia tu la fono fa pui so se malo e fa fetai e mai tonu o mon fa tu la fono ina el malo le chapipi o ita lafu is a statutory payment it's a tau fa malo sia fa tu la fono le tongina e pe la fonga le o mai tonu wa ala tanto nunga ana le fa malo sia le melea atu la fonina le chapipi ka lo fai e le kongi se me a le mea la le o foi anga le la fa torel ma total ana se o mai la tonu fa pe mai ia o le o ma total tonu la to suita to tu la fono ala fa te le tu pe anu to ngoi kala la fa popo ka ko repayment le pena e no ma to lo fa sila tonga lo ai le se mea o le repayment tala na fai male taimi o le chapipi ma le se mea ia la tu iloa pe am tatu tala noa na se fulu lua sene mai le tala e aru le togi ngoi kala e fa vasenga o me fa vasenga e tangata me tala no toi e fa vasenga tangata me na oina to ya onga e su sal fa le fai ngoi tala le tupea sa mongi usila uskaria matunu nei ia ngai se arkele ave tusa fatu la ngai na tupe le me pan se o sa mo le tele san tupe mo me ta ma inga la le tele san ta ma inga pi atu tele me la le ngai le lava o le lei mo le ta mai o fa so o le ta pi le tele o tausa le ngata ina ia mautino o la le tangata o la file mo manga fatia tau so fuanga ai fai matina e te mitas dia maua mai. Wali se nga ole ola le leo tangata. Ai o so tulo ta vale o so le omo te miuma. Ki ya kon pawa e pe ko le se TV, le se kio, ke fi vinil ke fongi le alo. Me ala na le ma fo i tangata me. Ele ngata ina maua tupe tongi e ta la fo sa mo. A le alo la tina e. Yo fa ta si sa mo mal la lang. Le ala mo yai. O fatas sa mama la un ai petu le pam tato e o fatasi awona I left behind awona tato try me o yesu ngana langi yalu yesa mo ia ako una ai o sila skalia e kokia apa kwa mai le me wa kele le manga kele le mala mai le fia pidio fai a tato e fa so ia toi mai le talaf tau fai toi le me fai ko ia me ia alu asa mo tau vanga tunu te le ala ai manu ia le ala walu fa mai ia fa la ia me fa me ngoi mo me ni ese me na ru ma tu pe I me ni le tina ino le tunu kata la e saulo na ma ko fa mo le tunu sto ngo tu le neda la ala tala sto ina tu fo ia o fa le ala mo lo fa no la no fa tau o te li palmia la pa wanga lo fa le ke ngo fo me o le so
lo fale la mo lo fanua la te ia ia al mele o mako vai ngi ia sole ala wa makan ka irua ka ko fale o kama ia le ia ko se ia fa ko foi ia ai ui le ai oi le va e sa tala to ele va le ko ni fa na ele ma ti do to ia mi ta to este mo ia e ta to ele se be lilo ai oi awa on me alen fale nga sto in el naten fai o fale i usila america per ka ngi ma fea fea ke unha kupe fea ma fea ala wa o fa o kupe la male ya me le mato va tini sol ele ya ko le fa ko fa ka usanga miska so le ma wa me la fa ale mo ke lo le ya kupe ma mo kupe la ye ini se ven ka ya ma ko e pi ya o le pika ka ya mato ya ai u idea ya ita to va vai tato matau oi awai ele ia se melilo ia se melilo e falia me uma le anga ele ia le lato mena faisto into le epa mato faala ngaina matua inga se mal pelo ia leo tato vai ia oka e mawai ia al nei po nei tula ia fa marulu foi pa istala wala vale fa fonga anga mai tatou atunuu mo moli atu fa tai tele la ofionga pasina mas foi le tamaita el Maota ia sionga tau sala male ata ia mas foi le tali a mai ia male pa ia o tatou au fa fonga le fiafi a malor so fo fa malor ta pai ia o mai ale sunga fono sa fa ia mai Samoa ia talo ia manuia fo ia ngalu ngol nei vai aso mal tatou alo atu fa ngol tau sanga ia lela o uma mea sa tatou ia nei ala tatou fa sanga hoi tatou tu oi mal tatou vai ngal fast ia la ka ko fo i fa ka ko inga ku ava po ai ola ia ku ava ia oi la ka ku ava ia oi fo ila isi ku oi ia ma uia kele ne ia file no ko la ngale tu aso walu ia ai foi singa malolonga ia ka ko felo i pele lo fa mala ngale tu ia to fa ia so fo ia lo fionga le fai pone solo male 2 minute ua te ai nei le tu la se fulu i sini au se talia ia o le tato por kalame na male a fionga i le fai pole o le tu malo faleata numero 3 ia ai o le tato hero fo i o le tato por kalame ia i le nei fo i fiafi ia ai mo laupola sao mai poli po mea le povi ia ma ise fare ku ngange ngi usida ke anu ke sulu ia ilo hukuma ma e anu ke malo lope ele ilo spa upa ua kaonga mai fuan mako por kalame o ele ala upola sao mai polu o wai ia ia la poloka oe mai mau fuan ke mi sa wai fua oe ia ai o te tatonu ia o le tato por kalame na moneia fiafi ia tauia ina ia whamanmia le atua i ne ia fiafi mwhai ngā marolonga le maro le atunu tala fai se me te fia sau no ia ia paftai lava le unsai foi le maro le atunu ia mane foi nei mta upo le a fionga foi fai le tusi le vang whawhai ia po le superhero for le tato pokalame lea lai kau mau atu tau le foi sau noanga le hero fōringa mai wale oe ai tā lafu mai fo i le atunu i whafo e pei ona whai e le fionga tai sili e wha le ai tatou. A leo koe ai ka lafu ai kupea sa boa lato. Wawhina e puri mena koe wako e whisi muri muri. Si toi saurana whamanga. Le ala tatou wa ai nei, lewa wa wala mai ato tau leia. Le ala whai mai nei, wala whamanino mai le fionga le hero nei. E ono tau sanga e le toi whaise i tā lafu e le chapipi. Le ala wa saurato. Ia le foi ai ta lafu ne no ele faina lato misi tongi na misi tongi mo lia o mana fatu lafu no ina le ala wa mai nei lato le ato se fa alo fa mai o lato tongi le ta lafu el palaf la sa ono tau sanga le to tongi se ta ale wo ai kala sa ono tau sanga anu ai ele to fai le chapi pise ta lafu ale me lato le to fa tau sanga tolu de fa tau sanga family fese ita lafu ale ka lafu ko kongo le tunu a ke rol me sina le ngai no o ai ka lafu kongo le kongo ke le tupe final le interest ko kongi nanga vinga
Mai nei le na fa ngon mea le lava le awa onga aino O le alofa. ia man le lava o le mo mai ngai faila ko e kalafu ko kongu ia fa fe ngai fe pisingisi fe me fe e kalafu me le la tato vai aso le te fisilia professor Afual ia me se foi le fiona te sit fa tai nu Malo whaatai ia. Manuia whaatai mata o te stusi lungo apio fōlinga, whaapia fōli tato YouTube. Tai a te o tauto tu stusi whaaloalo mai fōi. Ia, au le lolo o a fōi. Tele lama le whetatalia inga i le mta upu pe o na tala noa ina to le a fōa. Le a fōi lana o tusi atua i stasi whai whi au lele. I vai e mo mo le fai au ai o so mai me fa porkiki. Ai o so mai lai o so mai le kolu kumu. A wale alo fai kausanga ko sipalia. E pule na to pula fa punga. Sava vali fa vai. Por fa vai tu mom pule tu au mala tu ai na time va fonti. Ele ai se me so fa vai. E tolu pe fa pe lima pe ono ai nu. Na pa wale pule sau tu mom pule. Ava pe os fai au. Se ele fai lo tu spa ia e pot. E fa fena e kau suid fa vai le tunu. O to le fa me to lu tu mua. Me to no na o to mai suid fa vai le. O le fa vai le tunu o mana fai. Tu mua pule tu au mala tu ai ngai tai ma le va a fonti. O loanga fa winganga. Ai le fa winganga na le sa wai e mausa e maua o mar sa fa inga. E sa fa fai le no muenga ma le tu malo a anga atoa. E sa fa fai du fi ma le tu malo a toa a finale o Atua. E sa fa fai foi le tu masanga le tu au malato. E sa fa fai foi le la tau malato. E la sa nge fa me mongo mang le kodu. Ko e le falo alo ke le. Ava ia o le tu no man tofi. E ono le nei tu malo fa le tu na tofi ai. Ono foi sa vai, pule ono sa vai. Ta tau tu mua, lo man fa ingoa mai. So ia to te mai fai me na me ia la no me mawai. E mo so fa panangi. Se tato voi me fide mo le tu no, la se a to le mata upu. Ka do ko vale. Ia. Manuia fai nga malo longo nei po. Ia a fai te fina o mai e tolu tu mua. Ia ko ia lo ko sa ili ma ko su ma ko su. Ia a fai fo e lesi tu langa na sa wai. Ia a se lo to le anga ai fai ni me sa. Ia a fai la te fina mai tolu tu mua e le anga o por kalamele. Ele ngate na ai no, mania foi ai. O matou sa fata. O risi na tu mua ai no. O le mea tonu na. O matou sa fata ma sa tu ma fono. Se e tango ana e fa malama mai tangata ia le sa o fa. E fa pa le tunu. O le tui atua, tui a anga, tui ngā te tele mo le baitam soari. O taula le wha mai e tolu ia whina le ia tu mua. O ai e wha e a pāpāia, e wha e le whiluwhi pāpār tui atua, e wha e le umuenga pāpār tui a anga, e wha e whaka maulolo ia pāpā o le tui ngā te tele. E wha e le la ulu le taulau niu, ia pāpā o le baitam soari. Le tato te le tala noa tō vai tele mea te mana e whamana mai nanga mai linga tato tala noa. E ai tō e peto te vālea. O pāpā i e whao Samoa, e tofu pāpā mara tu mua. E umari lata whai lato e ngā whamatunanga me whapena. O tōla le whai mai e tōru tu mua. O ai e wha e alisi pāpā rea le tunu. A o se whai whiau, mito ai valea kere. Pe o le tūlanga nei ai nu e whamana mamatuai. Le na sa le tupo fonti, fa popo to le ainga le tai, ma le va o fonti. Le la votati e le tunu, il fa la minga le tunu le tu muam pule. E ti nanto fa longo mai o tu muam pule tu au mala tau ainga le tai ma le va o fonti. Ecco che fa mai e koru, e le o fa pe mai e fa vai o Samoa. E koru ku mua o so sa mo la lo fema. La sa sa tu mua mpule, e loa o mai tangata o tu mua o le mwenga mulu flufi. I tu au, o le si tu leo tu masanga, o le ala taua, o tō whinga nā mali e tō sāvea. O le mele wa tupu nei, wa vera whavalvalea lau whasalauia, ma me la se e whatu nganga o le whaavai le tunu. O le whaavai sao nā inu, ai whaamata la se tō vai e sa whawhai le tunu, e le sa whawhai le si tu malu. E tau te le pule tō whinga le tunu, o tau i tō te ai valea. Ko ki ai valea, e le tonu tu mua.
o polu, o tu mua o savai o pule, e ono foi tu mua i polu, e wha tu mua la to te wha, ia papa e ve oi matupu. Alo, ia o le tātou por kalame na mo nei po, a e loa e tolu tu mua tifina mai ai. Awane e to so mai lunga por kalame le au ngā o por kalame le. Ia ai manuia lava fai ngā malolonga nei po, e fu se upu le tautamali i Samoa i lau whaafonga anga. Ia, whale o le atua lo fina ngalo, ma ngalo ai le awonanga le Mount Samoa vi ingo le atua. Ia ai whaasoifua ia Samoa. Maria,